Kommunalbestyrelsip ullumikkut ataatsimiinnissaanut, tassa 22. maj 2024. Tikilluaritsi. Kommunalbestyrelsimi ilaasortat aammalu atorfilittat maaniipput. Taavalu isiginnaarutikkut malinnaasoq ataaseq Nanortalimminngaanniit Marius Nielsen. Kommunalbestyrelsimi ilaasortat ullumikkut pisinnaanngitsut tassa Anders Olsen peqqutigalugu Siumut, peqqutigalugu taartissaa Karla Egede Bisgaard, qinnuigissavara inissaminut ingeqqullugu. Aana tikilluarit, alianaateqaatit. Ja, amerlangaaratta kakkaak nuanneq. Ullumikkut oqaluuserisassat tassa immikkoortut 18-iupput, imaqarniliamik tamalaat aammalu imaqarniliamik akuersissutiginninnissaq ilanngullugit. Oqaluuserisassat apeqqutigissavara akuersissutigineqarnertik siullermik Inuit Ataqatigiinninngaanniit Akutitsiaq Isbosethsen, takanna. Qujanaq. Uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit oqaluuserisassat taama isikkoqartillugu akuerivarput. Qujanaq. Taava tullinnguulluni Masaana Petersen, Siumut, takanna. Aamma Siumuminngaanniit taama isikkoqartillugu akuerivarput. Qujanaq. Tullinnguuppoq Margrethe Thorup Andersen, Demokraatit, takanna. Qujanaq. Uagut aamma Demokraatini taama isikkoqartillugu akuerivarput. Qujanaq tamassinnut. Taamaalilluta ingerlaqqissinnaavugut immikkoortup aappaanut. Tassa aningaasaqarnikkut killiffik. Tassanilu aningaasaqarnermut direktøriupput Arne Andersen saqqummiussisorissavarput. Arne, takanna. Suli ittoornalaarpusi kisianni soorlu massakkut sungiutilerlusi. Ippassaq eqqartornikuuarput aningaasaqarnermut killiffipput qanoq atuarneqarsinnaanersut. Taava ullumikkut immaqa sukkanerulaartumik saqqummerumaarpakka kisianni taava apeqqutissaqarussi soorunami aperiinnassaasi. Aningaasaqarnermut killiffipput apriili 12-ianinngaanniit qulequtat sisamanik saqqummertarparput. Taakkua tulleriiaarlugit sukkasuumik saqqummilaassagukka. Pisimasut apriilimi taaginnartalernikuuakka aningaasaatigut nikeqattaarnerit, bloktilskud isertarneri, A-skattimi, acontoskattimi isertittarneri, taavalu akilertarnerigut, taavalu ataatsimiittarnerit, taavalu akissarsiat qaqugu udbetalerneqartarnersut. Taakkua nuisapput. Taavalu atuinerput 25 procent missaani missingersuutigut malillugit atornikuuarput, apriili 12-ianut killilerlugu. Taava kingusinnerpaamik aningaasanik killiliiffitsinni 34 procentiuvoq. Taava maaji ilanngullugu atuisinnaanerput normforbrugitut taassagutsigu atorsinnaasarput 42 procentiuvoq. Taakkua kisitsiseqqissaat malillugit atuinerut malinnaarpasipput. Atuisinnaanerput aamma tassani taassavarput fakturat, kreditorområdeni taasartagarput. Tassani fakturat 860-iupput. Apriili 12-ianinngaanniit taakkualu 13 million kroninik naleqarlutik. Aamma taakkua fakturat tamarmik akiligassaappata. Aamma taakkua atuinitsinnut ilanngukkutsigit procenti allanngorsinnaavoq. Taava taakkua taareerutsigit. Bankstatus. Kassekreditserput assorujussuaq eqqartornikuuarput. Apriili 12-ianinngaanniit tassani 21,2 million kroner atorsimavarput. Taavalu aningaasat tigusariaannaat likviditeterput 3,8 million kroniulluni. Bankerput ullut tamaasa nikittarpoq, taavalu taanna malinnaaffigilluarparput. Taava kingullerpaatut folkeregister. Dansk Banktal suliarigaangatsigit qaammatip siullerpaamik takutittarpagut Kommune Kujallermi taava Kalaallit Nunaanni qanoq isikkoqarnersoq. Økonomisk status taamatut sukkasuumik saqqummiuppaarnaluara apeqqutissaqarnersusi. Taamaappasinngilaq, apeqqutigissavara oqaaseqartoqarusunnerluni. Angutitsiaq Isbosethsen, Inuit Ataqatigiit, siulliussaaq. Qujanaq, uagut Inuit Ataqatigiinninngaanniit aningaasaqarnermut killiffik tusaatissatsigivarput. Qujanaq. Tullinnguulluni oqaaseqassaaq Masaana Petersen, Siumut, takanna. Siumuminngaanniit aamma aningaasaqarnerup pisortaata nassuiaataa tusaatissatsigivarput. Qujanaq. Qujanaq. Tullinnguussaaq Simon Simonsen, Demokraatit, takanna. Uagut taava Demokraatininngaanniit taama isikkoqartillugu tusaatissatsigivagut. Qujanaq. Qujanaq tamassinnut. Taamaalilluta immikkoortut aappaat tamatta tusaatissatsigivarput. Immikkoortut pingajunnut ingerlaqqissuugut, tassalu kommunip akileraarutinik aanut aammanullu akiitsut. Taanna aningaasaqarnermi ataatsimiititaliami tassa suliarineqareerluni massakkut kommunalbestyrelsimut ingerlateqqinneqarpoq. Taannalu ippassaq sammingaatsiarparput. Pisariaqarmat kommunalbestyrelsimi ilaasortat ersarissumik paasitinneqarnissaat. Suliaq imaannaanngitsuuvoq, imaannaanngissimaqaaq aamma paasineqarneraninngaanniit ullumikkumut killinnitsinni, kisianni misigisimavunga paaseqatigiiffigalugu tamatta sulisut aammalu uagut kommunalbestyrelsimi ilaasortat alloriaqqinniartugut. Suliap eqikkarnera atuassavara. 2023 ukiakkut paasineqarpoq Kommune Kujallermi akileraartarnermut aqutsisoqarfimmut akileraarutinik aanut aammalu qaammatit marlunnut pingasunulluunniit ilaatigut aammamut akiitsoqartoq. Akileraartarnermut aqutsisoqarfimmit kiisalu akileraartarnermut akileraarutip aat akilerneqarsimanngitsut ernialiussallu 3 million kronit missaaniissimapput. Assersuutigalugu marsimut 23 akileraarutit aat aatsaat juulip qaammataani 2023 nalunaarutigineqarput kiisalu aammamut akiitsut 2023 ingerlanerani ilaannakortumik akilerneqarsimallutik. Januaarip qaammataani 2024 akileraarutitut aanut akiitsut 43 million kroninik missaaniipput. Tamanna pillugu aningaasaqarnermut pisortaatamit ingerlaavartumik akileraarutinut aanut akilersuisoqassasoq kaammattuutigineqarpoq. Akileraarutit aat akilerneqarneri qaammatit tamaasa 13 million kroner missaaniipput. Naak pilersaarutigineqaraluarluni tamatuma saniatigut qaammammut 5 million kroninik akiliisoqartassasoq. Akiitsut akilerneqarnissaasa tungaanut januaarimi naatsorsuutigineqarnerani paasineqarpoq ukiup naatsorsuussiorfiup 24 naanissaanut taamaaliortoqarsimanngitsoq. Taamaaliortoqarsinnaasoq, utoqqatserpunga. 2024 marsip naanerani paasineqarpoq decembarimi 2023 akileraarutit aanut 60 million kronit missaani suli akiitsoqartoqartoq. Januaarimi 24 februarimilu 2023 nalunaarutigineqartut. Akileraarutinut aanut 17 million kronit missaanik akiliisoqarpoq akiitsunut annikillisusutaalluartunik. Aprilip qeqqani 2024 kontop assilinera misissorneqarpoq. Piffissami 1.1.24 aammalu 18.4.2024 Kommune Kujallermi akiliisitsiniartarfimmi 44 million kronit sinnerlugit pissarsivoq. Pingaarnertut akileraarutinut aanut aammamullu akiliutigineqartussatut. Aningaasat taakku akiitsunut pisoqaanerpaanut matussusiipput. Tamannalu atorluaaneruvoq pissutigalugu akileraartarnermut inatsit naapertorlugu ingerlaavartumik ernianik naatsorsuisoqartarmat aammattaaq akileraartarnermut aqutsisoqarfimmit aperisoqarpoq erniat naatsorsuutigineqarneranni oqilisaaneqarsinnaanersoq. Qaammatit tamaasa akiitsut erniaat 230-300.000 kroninik naatsorsorneqartarput. Taamaammat taakku akiitsut annikillisinnissaat kiisalu akiitsut nungunnissaat pingaaruteqarpoq. Naaffeqartumik akilersuinerit taakkulu ulluinnarni innuttaasunut suliffeqarfinnullu sullissinermut sunniuteqarteqqunagit. Aningaasat tigoriaannaat, tassa aningaasaqarnerput pillugu ima oqaaseqassuugut. Aningaasat tigoriaannaat akiitsut appariaataasussat, akiitsunut appariaataasussat ujartorniarlugit ataatsimiititaliat tamarmiullutik 2024 naatsorsuutiminnik misissuipput. Naatsorsuinerni akiligassat akilerneqanngitsut ilanngunneqarput, tassanilu paasineqarpoq kvartalimi siullermi, tassa januaariminngaanniit aprilimut missingersuutinut killiliussaq annertunerusumik ingerlatsinermi atuinerusoqalereersimasoq. Ilanngaatissat ilanngaatigereerlugit paasineqarpoq 7-8 million kronit 7-8 million kroninik atuinerusoqarsimasoq. Tamannalu isumaqarpoq ingerlatsinermut atuinerup saniatigut naaffeqartumik akilersuisoqarsinnaanngitsoq. Missingersuutinut atugassanngortinneqartunit aningaasanik annertunerusumik atuisoqartillugu. Maannakkut suliassaqarfimmi assigiinngitsunik misissuisoqarpoq, assersuutigalugu isumaginnittoqarfimmi misissuisoqarnerani paasineqarpoq kvartalimi siullermi 10 million kroninik atuisoqarpallaarsimasoq, nassuiaammillu utaqqisoqarpoq. Missingersuutinut killiliussap akuerineratut malillugu iliuuseqartoqarniassammat. Aningaasanik tigoriaannarnik atugassanngortitsisoqassaaq aningaasaliissutinut akileraartarnermik aqutsisoqarfimmut akiitsunik akiliisoqarsinnaaniassammat. Susassaqarfiit ataatsimiititaliat tamarmik missingersuutitigut sinaakkutitaliussanut malinnaassapput imaluunniit atuinikkut sukaterisoqassaaq. Taanna aallaavigalugu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami periarfissat assigiinngitsut saqqummiunneqarput qanoq ililluta uku aningaasat massakkuugallartumik karsiminngaanniit tigusilluta matussusersinnaanngisagut, matussusersinnaanerigut. Taannalu aningaasaqarnermi ataatsimiititaliami aalajangiiffigineqarpoq. Kassekreditserput kommunimi massakkut 25 million kroniusoq, taanna qaffanneqassasoq 100 million kroninut. Taanna peqquteqarpoq assigiinngitsunik. Massakkut aningaasaatitta imannak aallartissuunga, ippassaq kommunalbestyrelse tamarmiusoq ersarissumik ilisimatinneqarpoq pissutsit piviusut qanoq inneranik. Tassa qulaajaavigineqarpoq. Taavalu kassekreditsip qaffanneqartariaqarnerani pisariaqartitsinermik ilisimatinneqarluni. Ullumi kommunerput kassekreditseqarpoq 25 million kroninik. Taanna 2022 pinngortissimavarput, imaluunniit pilersissimavarput, Naalakkersuisoqarfik aammalu banki peqatigalugit. Siunertareqqissaarlugu qummumi illuutit immikkut aktieselskabiliarisimasaagaluatta matusariaqarneranik aalajangertariaqarsimagatta tassa ineqarnermut akiliutigineqartartussaq qaffasissorujussuusussaagaluarami. Taavalu ineqarfigineqarnissaa kajumimigineqarnatik imaluunniit akilerneqarsinnaanatik aningaasarsiortut suliffeqaraluaraanniluunniit. Taamaalilluta kommunimi aalajangertariaqarsimavugut qummumi kujallermi illuutinik taagikkagut selskabi matuniarlugu. Taakkulu aningaasat matussuserniarlugit, tassami aningaasaqartikkumallugit kassekreditsimik 25 million kroninik pilersitsisimavugut. Taava ullumikkut taanna kassekreditserput 25 million kroniusoq. Kujallermi illuutitsinni akiliutigisimasat qaavatigut ukiumut allat attartukkatta 8-9 million kroner missaanni nalillit akilertarnerini nunguttareerpoq. Taamaalilluni kassekreditsimik periarfissaqanngilagut tigeriaannarnik peqarnissatsinnut. Økonomiudvalgi aprilimi ilisimatinneqarpoq, skattimut akiligassaqalersimasugut 40 million tikillugit. Aamma skattimut akiitsoqarneq akisoorujussuusinnaavoq erniatigut. Erniat qaffasittuummata. Saaffiginnissutigigaluarparput isumakkeerfigineqarsinnaanerluta kisianni inatsit sanioqquneqarsinnaanngimmat taanna akuersissutigineqanngilaq. Taamaammat ernianut akiitsut ingerlaannarteqqunagit økonomiudvalgimut qaqinneqarpoq kassekreditsit qaffassinnaanerat imaluunniit bankimut attartorluta taakkua akiitsuut matisinnaagigut. Taannalu økonomiudvalgimit taperserneqarpoq. Ippassaq kommunalbestyrelse tamarmiusoq ilisimatinneqarneqarnerani aningaasaqarnermik ingerlatsisoqarfimmit ajuusaarutigalugu apuussiffigineqarpoq aammalu utoqqatserfigineqarluni aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq piffissaagallartillugu ukioq ilisimatinneqarsimanngimmat. Taamanikkut paasineqarmat skattimik akiligassaqartoqartoq. Taanna kissaatigineqarpoq taama aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamit aammalu kommunalbestyrelsiminngaanniit siunissami taamatut aningaasaqarnikkut arlaatigut equallattoqartillugu pinngitsoornani aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq minnerpaamik ilisimatinneqartassasoq. Taamaalilluta kukkunerit imaluunniit equsoornerit tamakkua piuartartussaammata aningaasanik taama annertutigisumik ingerlataqartilluta arlaatigut equsoornerit, equsuulaarnerit pisartussaapput qaquguluunniit. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq nakkutiginnittussaatitaasoq kommunip aningaasaanik malinnaatinneqanngippat periarfissaqanngilaq aaqqiissutissanik kissaateqarnissaminut. Taamaattumik neriorsorneqarnerput tamatta isumalluarfigaarput aammalu neriuppugut siunissami taanna tupannartoq taama annertutigisumik akiitsoqarnermik paasitinneqarneq peqqissanngitsoq. Soorunalimi kommuni tigeriaannarnik aningaasanik naammattunik peqarsimagaluarpat ullumikkut aammalu aningaasat ulluinnarni susassaqarfiit tassa ataatsimiititaliat tamarmik aningaasanik malinnaasimagaluarpat aqutsinermikkut ajornassanngikkaluarpoq. Uku akiitsorineqalersimasut akilersornissaat kisianni taanna massakkoqqissaaq periarfissaanngilaq. Aamma taassuma saniatigut tassa susassaqarfiit tamarmik misissuileruttorput aningaasanik nalunaarsuutit aammalu akiliisimanermik qularnaarinnissallutik akiliisimanerit 23-24-kkunni eqqortumik nalunaarsorfissaminnut inissitsernikuusimanersut. Taamaalilluta malinnaalluarnerisinnaassagatta ullumikkorninngaanniit pissutsinut piviusunut. Aamma nalunaarsuutit suunersut tassami. Ersarissumik ilisimaneqarpata ataatsimiititaliat aamma malinnaatinneqarsinnaanerit aamma ammanerusumik qulakkeerneqartussaammata. Kommunalbestyrelsip ippassaq ilisimatinneqarportaa aamma kukkusumik bogførerisarnerit, tassa nalunaarsuisarnerit, aammalu piffissami eqqortumi inississuinerit ilaatigut aamma pitsaanngitsortaqartut. Tassa isertut anisullu eqqortumik inissinneqartarnerit ilaatigut naligiissaarinerit ersarittarsimanngillat aamma ukiumut sorlermut aningaasanik nalunaarsuinissat, 23-24-mi nalunaarsuinissat assersuutigalugu taakkua aamma aaqqittariaqartortaqarsimapput. Taamaammat siuttut tassa aningaasaqarnermut sulisoqartukkormiut aaqqissuusseqqinnermik suliaqarput. Naatsorsuut 24-mut imaat tassami nalimmassarluarlugit eqqortumik nalunaarsuinerit piniassammata. Aamma nuannaarutissaavoq massakkut piffissami aggersumi qaninnermi aningaasanik suliaqartunik pikkorissaanerit ingerlanneqartussanngormat. Tassami paasinarsisimavoq ilaatigut aningaasaqarnermik una nutaamut aqutseriaatsimut ikaarsaarnitsinni 21-minngaanneeraluarpoq. Aningaasanik afstemmiinerit tassa ilaatigut afstemmiinerit pikkorlerliorfigisarsimavarput taamaalilluta ilaatigut immaqa sattapajaarluta allaat ingerlanitsinni oqassagutta immaqa kukkorujussuassanngilagut. Aamma aningaasat ila atortorissaarutit ullumikkut pappiliarsuinnarluni atortuunnginnamik, pappilissat imaluunniit kisitsisit ersinngitsut, nuisanngitsut aatsaat computerimi pulalluni nassaarineqarsinnaasut silarsuutaasumik atilernerani malinnaanerisimasariaqarnerput takusinnaavarput ilinniartitaanikkut. Massakkut økonomidirektøritaatta saqqummiuppaa konteringsplan, taavalu aamma neriorsuutigalugu siunissami ukiup affakkaarluta regnskabiigallartunik suliaqartalissasugut, tassa imaappoq ukiup naanerani tupatsitaasarnerit imaluunniit ersinngitsunik saqqumisoqariataarneranik pinngitsoorniarlugit siunissami. Toqqissisimanarnerusumik aningaasaatitta malinnaaffiginissaat taamaalilluni aamma ilaatigut qulakkeersinnaagatsigu. Kommunalbestyrelse tassa paasinnippoq ippassaq oqaloqatigiinnitsinni aaqqissuusseqqittariaqarneq aamma naatsorsuutinik nalimmassaasoqarnissaa 25-mut aningaasat killiliussassat inissereernikuugamik. Taamaattoq sinneqartoorutissanik annertunerulaartunik peqarnissarput 25-mi eqqarsaatigalugu nalimmassaaqqilaartariaqarnerput taanna kommunalbestyrelse aamma paaseqatigiiffigivaa ippassaq. Taamaalilluta tassa innersuussutigivarput aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaminngaanniit piffissami aggersumi uku akileraartarnermut akiitsut matussusernissaat piaarnerpaamik pinissaat siunertaralugu aningaasat tigeriaannaat kassekreditsimik taasagaat qaffanneqassasoq. Ullumikkut 25 million kroniusoq, 100 million kroninngortillugu. Taanna siornatigut 25 million kroninik kassekredititaarniaratta bankininngaanniit siunnersorneqaraluarpugut qaffasinneroqqullugu. Aamma Naalakkersuisut taanna akuersissutigereeraluarpaat tassami. Innersuussutigereeraluarpaat. Uagut taamanikkut immaqa uanga nassuerutigilluarnissara nalersalaarluta qunugilaarlugu angivallaarnissaa 25 million taggisimavarput. Kisianni ullumikkut takusinnaalerparput økonomeerput annertoorujorujussuuvoq aamma pisoqartuaannarpoq, susoqartuaannarpoq. Taamaammat tigeriaannarneq pissamaateqalaarnissaq annertunerusunik massakkut pisariaqartipparput. Imaanngitsoq taakkua 100 millionit atipallanniaratsigit taamatuunngitsoq. Kisianni aningaasat ernianut akiliutigisartakkavut unitsipallakkusukkatsigit taamatut kissaateqarpugut kommunalbestyrelsimut. Yes. Taamatut oqaaseqarlunga apeqqutigissavara oqaaseqartoqarusunnerluni, siulliulluni oqaaseqassooq Bibi Kielsen, Inuit Ataqatigiit, takanna. Ja, qujanaq. Siullermik Inuit Ataqatigiinninngaanniit oqaatigerusupparput. Akiitsut imaannaanngitsut amerlasoorpassuarnik aningaasat saqqummiunneqarmata. Aningaasat akiit taama amerlatigisut kommunip aningaasaqarneranut sakkortuumik sunniuteqartussaapput. Taamaattumik ajuusaarnaqaaq utoqqatserneqalunilu innuttaasut aningaasaataat taama amerlatigisut ullumikkut 22. maj 2024-mi nakkutigeqqissaarneqarsimannginnerat pissutigalugu maannakkut pissutsit saqqummiunneqartut ersersitsimmata. Taava ilaatigut taamatut akiitsoqalersimaneq tunngaveqarpoq akilersuinissat pisimanngillat. Aningaasat innuttaasut akileraarutaasigut isertut pissarsiarineqartut allamut atorneqarsimapput. Qulakkeerinnittussat qulakkeerinnissimanngillat. Pissutsit taama ittunik ajuusaarnartorujussuupput ilungersunarlutillu. Taavalu aamma oqaatigissavara aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaq akiligassat pillugit aatsaat aprilip 8-ani unnuk arfininngulersoq ataasiakkaarluta sianerfigineqarnittugut paasitinneqarpugut. Tamatumalu kingornatigut aatsaat qanoq iliuusissiorneq aallartilluni. Taava oqaatigissavarput aamma sipaarnissamut akissaqanngilagut. Maannakkut pilersinniakkat sorpassuarnik ingerlatsiniarnerit sanaartugassat meeqqeriviit atuarfiit akissaqarfigisariaqarparput. Aningaasatigut nakkutiginnilluarsimannginneq pissutigalugu suliassanik unitsitsineq immaqaluunniit inuiaqatigiit assakaasuinik kaavitsinnik unitsitsineq akissaqarfiginngilarput. Taamaattumik maannakkut saqqummiunneqartut 100 millioninik kassekreditseqarnissaq Inuit Ataqatigiinninngaanniit tamakkiisumik taperserparput. Akueralugulu. Kisianni tassa oqaatigisagut ukua sakkortuumik isornartorsiuivugut suleriaaseq taama itsoq suleriaatsip taamaattumik siunissami peqqinnginnissaa kissaatigigatsigu. Aamma oqaatigivarput. Taava immaqa ersarinnerusumik aningaasat siunertamut atortassappata aalajangersimasumik kontoliornissaq pisariaqassooq. Innuttaasut akileraarutaat akileraarutaapput taamaattumik kontomut aalajangersimasumik isertinneqartarnissaa pisariaqarpoq siunertamut eqqortumik akilersuutigineqarnissaat tunngavigalugu. Maannakkut ersermat siunertamut aalajangersimasumik akilersuutigineqarnatik allamut atorneqartarsimanerat taanna akuerineqarsinnaanngimmat. Taamaattumik Inuit Ataqatigiinninngaanniit kommuni maannakkut akiligassat eqqarsaatigalugit kassekredit 100 millioninik Kommune Kujalliimi kassekreditseqarnissaa akuerivarput. Qujanaq Inuit Ataqatigiinnut. Tullinnguulluni oqaaseqassooq Simon Simonsen, Demokraatit, takanna. Qujanaq. Uanga aamma tassa Demokraatininngaanniit assut ajuusaarutigaarput maannakkut kommunitsinni aningaasatigut inissinnerput ippassaq aningaasaqarnermut pisortatta saqqummiinermini ernumanartutut inissisimalersimanera assut ajuusaarutigaarput. Aamma aaqqiisoqartariaqarneranut suleqataarusussuseqarpugut soorunami aamma siuliani oqaaseqartut oqarneratut inissisimaneq taamaattoq akuerineqarsinnaanngimmat. Aamma innuttaasut akileraarutitigut akiliutigisimasaat oqaatigineqartutut tassa allanut atorneqarsimapput, taakkulu tassa soorunami matussuserneqartussaammata tapinngitsoornatik. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami aamma oqallinnguutigereerluta isumaqatigiissutigisarput taanna kassekreditsimik qaffaanissaq soorunami aamma uagut peqataaffigisariaqarparput. Tassami Ulluinnarni innuttaasunik sullissinermi imaannaanngitsorsiukkuloorlutik sulisugut ingerlatsivigullu ingerlasit, qaavatigut artikkeqqinnaveersaarneralugit ingerlanissaq kissaatiginartittukuluuarput aamma neriuqaagut, una aalajangigaq aallaavigalugu meeqqat ulluinnarni meeqqeriviit atuarfeqarfiit ingerlatsiviillu allat kommunip ataani ingerlasit imatut annerusumik artikkernagit aammalu ajornartorsiutissaannik qaavatigut tuniararpallaarnagit. Minnerunngitsumillu immaqa innuttaasunut kalluaavallaartumik ileqqaarnerit allallu immaqa pinaveersaarneriniarlugit kassekreditimik qaffaasariaqarneq taanna soorunami uagut assut aamma peqataaffigissallugu aalajangernikuuvugut. Tassa inissisimaneq imaannaanngittukuluuvoq aamma ajuusaarnarpoq ippassarlu isumaqatigiissutigisarput taanna malillugu uagut Demokraatininngaanniit kissaatigissavarput akisussaasut tassa kommunaldirektøri borgmesterilu misissuinissami ingerlatsinermi uani akisussaaffimminnik tigusillutik suliaqassasut aamma taamaasilluni pitsaasumik uagutsinnut aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortaasunut innuttaasunullu tamani Qaqortumi maani Kommune Kujallermilu tamani paasinartumik nassuiaaseqarnissaa taanna kissaatiginarmat. Assukulukuluusoq taanna kissaatigivarput uagut Demokraatininngaanniit aamma neriuppugut taanna aqqutigalugu maannakkut aaqqissuusseqqinneq aamma ingerlatassarput. Aammalu aningaasaqarnermut pisortartaata ippassaqqimmiinermini pitsanngorsaatissaanik suliaqarnissamini suliani sukumiisumik ingerlallugit ingerlatsivinni tamani atuinermi aqutsilluarneq ingerlatissagaat taamaasillutillu aamma tamatsinnut innuttaasunut toqqissimanertumik maani Kommune Kujallermi inissimaqqilernissarput taanna piaarnerpaamik piniassammat tassa isumalluaatissaqaqaagut piffissami aggersumi Kommune Kujallermi ineriartorneq ingerlaqqissooq aamma naatsorsuutigivarput tamatsinnut taanna alloriaqqinnissat pissanganartik ilikkagut iluaqutaanermi annertuumik aamma kinguneqarumaartut. Taakkulu ajunnginnerpaamik killiffigissagutsigit kissaatiginartoqarpugut Demokraatininngaanniit assut ingerlatsinerip aqunneqarluarluni aamma ingerlatsivinni ataasiakkaani aamma aningaasatigut aqutseqataasut tamarmik akisussaaffimmik pitsaasumik ilinniartinneqarlutillu aamma ingerlatsinissaat tikinniarneqassasoq piaartumik. Taamatut oqaaseqarluta neriuutigeqaarput una ippassaq isumaqatigiissutigisarput misissuinissaq, taakku aningaasat qanoq sumut pisimaneri nassuiaatigineqarumaartut tamatsinnut, Kommune Kujallermi innuttaasunut kommunalbestyrelsimullu akisussaasut taakku akisussaaffimminnik tigusillutik isumannaarinninnissaat neriuutigivarput. Taamatut oqaaseqarluta uaguttaaq innersuussutigineqartoq aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaminngaanniit ilalerparput tassa kassekreditsip taamatut 100 millioninut qaffanneqarnissaata suliarineqarluni naammassineqarnissaa akiitsut piaarnerpaamik akilerneqarnissaa taanna allaqqunneqarsinnaanngimmat. Kikkunnut tamanut akikinnerpaaq aqqutigalugu angissagutsigit. Taamatut oqaaseqarluta. Qujanaq Demokraatinut. Tullinnguulluni oqaaseqassaaq Mads Anders Petersen, Siumut, takanna. Uanga aamma Siumuminngaanniit oqaaseqalaassuugut imaattumik, tassa økonomiudvalgimi sammisimavarput sivisuumik oqallisigalugu ippassarlu aamma 2 timer missaa eqqartorparput maani inimi taanna pillugu. Taavalu aamma aaqqiissutissat aaqqitassallu Demokraatikkut aamma eqqaareeraat taakkua tikeqqikkallaanngikkaluarlugit kisianni aamma Siumuminngaanniit una aalajangiunneqartoq økonomiudvalgip siunniussimasaa kassekreditsi imaattorneqarnissaanut tassani aamma Siumut akuersaarpoq. Kisianni tassani aqutsinermi Siumup eqqaatserigaatut qanoq oqassuunga, taakkua tamarmik nassuiaatigineqarnissaat Siumuminngaanniit kissaatigilluinnarparput. Taamaasilluni taanna økonomiudvalgip suniittaa akuerlugu. Naluara allat oqaaseqassanersut. Kimmip nangissava? Takanna Kim Ezekiassen, Siumut. Ja, qujanaq. Tassa ippassaq kommunalbestyrelse maani uuma pisumi saqqummiiffigineqarnerani soorlu kiama aamma tamatta tusakkatsinni tigusilluanngilagut. Aamma tupannaqaaq taama aningaasat amerlatigisunik killiffigilersimagallatsinni taamatut isikkulimmik kisitsisoqarmat. Kisianni tassa paasivarputtaaq aamma ukiut marluk pingasut kingumut aamma suliassat taakkua misissorneqarneranni aatsaat kisitsisit taakku iluamik saqqummerumaartut, misissugassat iluarsigassallu misissorneqareerpata. Taava neriunnarpoq taama kisitsisit ippassaq saqqummiunneqartut 34,7 millioniummata kisitsisit apparsimanissaat. Imatut paasillugu minus appartinnagu kisianni plussimik aallartitsillugu. Taannartaa uagutsinnut pitsaanerpaasagaluarpoq. Annertungaatsiartumik appartissinnaasuugutsigit ajunnginnerpaasoq uagutsinnut kommunitut. Kisianni ilaatigut eqqarsarnarpoq massakkut killiffigiligarput aamma ukiut affanngulersumi ilaatigut sippuinermik aningaasanik immikkoortortaqarfinni millionilikkaanni aamma atuisoqalereersimanera. Taavalu Kommune Kujallermi aningaasaqarnikkut sukannersumik kommunalbestyrelsen tamarmi isumaqatiginnikkuusimassaani ingerlanneqartumik ingerlatsinigaluaq killiffigisarput sukatigeqqinnginnissaq anginerniarnerullugu kassekreditsimik attartornissamut taanna qanoruna ajunngitsup tungaanut ingerlanissarput aamma taanna isigivarput. Kisiannili soorlu aamma Kommune Kujallermi akileraarut ataatsimut apparnikuuarput, aammalu taanna procent ataaseq naleqangaatsiarpoq. Naluara tassannga immaqa qanoruna kinguneqartitsisinnaanersoq ukiup naanerani immaqa aatsaat aappaakinneq regnskab taakkua saqqummerpata imatut allannguuteqakuluarsimannginnissaa kissaatiginarpoq sunniuteqarsinnaanerani. Ja, neriussuunga ukiup sinnera naanissaata tungaanut taamatut aamma aningaasaqarnerput taamatut sukannersumik sukanniittaaqqinngitsumik ingerlanneqarnissaa, aamma tamatta immikkoortortaqarfiit aamma pisariaqartitsipput kisianni annerusumik eqqigaannginnissarput uagut akisussaasutut aamma tigusisussaagatta kassekreditsimut tunngatillugu taanna taperserparput. Taanna oqaatigilaarusukkakka anissilaarpakka uanga imminut Siumuminngaanniit. Qujanaq. Qujanaq tamassinnut. Tassa una tusarnaartut eqqarsaatigalugit Kimmi 34 million taasai ukioq manna, imaluunniit 2023, taakkua saqqummiutinngilagut pissutigalugu suli misissugassartaqaqimmata, taamaattumik aamma Kimmi oqartoq neriulluni kisitsisit allat saqqummerumaartut suliat naammasseriarpata. Taanna annertunerusumik massakkut iserfiginianngilara, naammassippata misissuinerit suliallu naammassippata, ersarissumik kisitsisit toqqammaveqarlutik eqqartorumaaratsigu. Kisianni oqaatigisinnaasakka, ilassutigalugu oqaatigisinnaavara tassa isumaginninnerup iluani aningaasartuutigut 2017-iminngaanniit massakkumut 100 millionit missaannik qaffannikuupput. Tassani aningaasanik annertoorujussuarmik atuinivut aamma ilaatigut peqquteqarput, angerlarsimaffiup avataani ilaatigut inissittakkat aamma suli ikiliartinngimmata. Taanna illuanut saatissagaanni, illuanut saatissagutsigit taanna annertuumik aningaasanik atuiffigisariaqarparput piffissaq taanna. Taanna sanioqqussinnaanngilarput. Kisianni tassa massakkut misissoqqissaarneqarput arlallit aamma oqaatigisaat, Aningaasat qanoruna atorneqarsimasut. Taakku skattimik akiliitigineqartussat qanoruna atorneqarsimagamik isaasalerlugu tammarsimasutut isikkoqartut. Soorunami, soorunalimi una erseqqissaatigissavara minnerpaamilluunniit pinerlunnernik sunilluunniit peqquserlunnernik pisoqarnikuunngilaq. Taanna isumaqarpunga pingaartoq innuttaasut tamarmik tusaanerini ersarissumik oqaatigissallugu. Ilisimatinneqartuartarpugut, ernumanarnanngitsumik inissisimasugut. Taamaattumik toqqissilluta naak regnskabit 21, 22, 23 suli matineqarsimanngikkaluartut toqqissisimalluta ingerlanikuuvugut. Taamaattumik tamatsinnut tupannarsimaqaaq aprili aallartisimalernerani ilisimatinneqarnerput taanna saqqummermat. Tamakkulu tassa ilaatigut peqquteqarput, avataaninngaanniit ikiortissarsiornikuuvugut aningaasaqarnitsinnik suliaqarnitsinnik regnskabinik matusinissatsinnik pingaartitsilluta suliami pimoorussinitsinni. Taassuma aamma kinguneranik tassa økonomidirektørimik aamma atorfinitsitsinikuuvugut. Taamaattumik immaqa kingumut qiviarluta eqqarsaatigisimasinnaasussaasariaqarsimagunaraluarparput aallartikkattali aningaasaqarneq annertunerusumik sammissallugu. Kisianni immikkoortortani assigiinngitsuni imaluunniit aaqqissuussaanermi allannguinitsinni suliassat annertusimaqaat, taamaattumik tulleriiaarinitsinni tassa aningaasaqarnermut pulajartornerput massakkut taanna killiffigivarput. Taava aamma una aamma arlallit oqaatigisaat sipaarniassanngitsugut, taanna tamaavitta isumaqatigiissutigivarput. Periarfissaq ilagigaluaramikkit kassekreditsimik qaffaanata ataatsimiititaliat susassaqartut assigiinngitsut sipaarfiffissaanik piumaffigissallugit. Kisianni qujanartumik tamatta isumaqatigiiffaarilluta oqarpugut, naagga ingerlatsiviit sipaarniarfigineqassanngillat, suliai imaannaanngitsunik suliaqarput, taakkulu aallerfigineqassanngillat. Taanna uanga tamanut qujassutigerusuppara, kommunalbestyrelsimi ilaasortat tamaqqeqqissaamik peqatigiillutik isumaqatigiissutigimmassuk. Taanna isumaqarpunga sulisunut aamma sullitanut isumalerujussuusoq. Aamma oqaatigineqartoq taanna tassa innuttaasunut ersarissumik nalunaarisiussuugut aamma maani naammassigutta piareersakannereernikuuarput nalunaarisiassarput, ersarissumik innuttaasunut paasissutissiissutigineqartariaqarmat. Yes, taamatut oqaaseqarlunga tamassinnut qujaqqikkusuppunga aamma tassa suliaq imaannaanngilaq, taamaattorli suliassatulli allatulli peqatigiilluta suliarissavarput aamma qujaffigerusuppassi aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami suliarigatsigit, paasinnillusi aamma sianerfigigassi paasinnillusi utaqqilaartariaqarsimagassi, pappiaqqat paasissutissiissutigineqartussat piareersarneqarnerini. Taamatullu aamma suliarigatsigit torersumik, oqaat ilai pikkunarsisaraluartut kisianni torersumik tamarmik ingerlanneqarmata. Tamassinnut qujanaq. Taamaalilluni immikkoortut pingajuat tamanit akuersissutigineqarpoq. Ilanngullugu oqaaseqaqqilaarniarpoq Peter. Ja, qujan. Lund, Inuit Ataqatigiit takanna. Imaattoq tusarnaartunut eqqarsaatigalugu Facebookikkut malunnarsereerami paatsoortoqalaartukuluusoq. Erseqqissaatigilaarusullugu, Kommune Kujalleq aningaasaqarnera ajulisuunngilaq. Kassekreditsikkut tassunga aaqqikkallassooq. Aningaasaqarnermullu pisortat ippassaq oqaatigivaat 2024 naanerani tamarmik aaqqittareersimanissaa isumalluarnartoq. Taava sipaarniarteqalinngilaq innuttaasunut una toqqaannartumik ima eqqivinavianngilaq, taava ima aaqqitsissatut oqaatigineqarpoq 2024 naanerani. Taanna tusarnaartunut erseqqissaatigerusullugu. Qujanaq, tassa uanga Facebookki malinnaaffiginnginnakku. Yes, Tamassinnut qujanaq, taamaalilluta immikkoortut sisamaanut ingerlaqqissinnaanngorpugut. Tassani pineqarpoq umimmaat piniarneqarsinnaaneranut aalajangiinissamut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami piginnaatitsissut. Tassa imaqarpoq, aalajangiiffigisassaavoq. 2014-imi Ivittuuniit Nanortallip kangianut umimmak 19-inik nuussuseqarpoq. Kisitsineq siulleq ingerlanneqarpoq 4. marts 2024, tassa ukiut qulit qaangiussimaneranni. Kisitsereernermi paasineqarpoq umimmaat Qeqertaasamiittut 149-usut. Pinngortitaleriffiup qanoq. Nå, ilisimatuuata uumasoqatigiit Okay. Pinngortitaleriffiup ilisimatuuata uumasoqatigiit suviaasussaat utoqqaasussaallu misissoqqissaarpai. Maannalu nalunaarusiaq qallunaatuummut kalaallisuumullu nutserneqarluni. Kingornalu naammassippat Kommune Kujallermi tunniunneqassaaq. Nalunaarusiami ersersinneqassapput ukiaru 2024 ima piniarneqartussat amerlassusissaat. Umimmanniarnissamut malittarisassat suliarineqarput aammalu juunimillu qiteqqunnerani inaarutaasumik naatsorsuutigineqarluni naammassinissaat. Tassa kingullermik kommunalbestyrelsimi akit akuerineqarput 2012-imi, malittarisassallu 2017-imi. Taamaammat innersuussutigineqarpoq kommunalbestyrelsimi aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliap pisinnaatissagaat umimmanniarnissamut malittarisassat suliarineqareerpata aalajangigassaat 26. juni 2024 aalajangiiffigineqassasoq. Taavalu kommunalbestyrelsip aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliaq pisinnaatissagaat umimmattassat amerlassusissaannut piffissaq 1. september, 30. september ilanngullugu piniarneqartussanngorlugit. Aammalu kommunalbestyrelsi 2025, kommunalbestyrelsi 25. september ataatsimiinnerani ilisimatitsineq pissasoq. Tassa eqikkarlugu naatsumik oqaatigalugu massakkut misissuinerit suli ingerlapput pinngortitaleriffimmi. Taakkuli utaqqiinnassagaluaritsigit septembarimi aatsaat kommunalbestyrelsi nalinginnaasumik ataatsimeeqqittussaammat. Taanna utaqqinagu massakkut kommunalbestyrelsimi qinnutigivarput aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliaq pisinnaatsinneqarumaartoq umimmaat qassit pisarineqarsinnaanissaat taamanikkissamut septembarikkunni aalajangiiffigisinnaasagaa. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap tamakkiisoq taanna tapersersornikuuaa, massakkut apeqqutigissavara oqaaseqartoqarusunnerluni. Moritz Karlsen ulluinnarni nukarujuk, takanna Inuit Ataqatigiit. Qujanaq, Inuit Ataqatigiinniit ingerlatsiviup innersuussutaa taperserparput, neriullutalu siunissami iluaqutaasumik aamma siunertaminut neqissaqarniarnikkut inuussutissarsiornikkullu Kujataani iluaqutaalluarlutik ingerlanneqarnissaat taperseratsigu aammalu nakkutigilluarlugit atorluarlugillu pinissaat taanna siunniunneqarsimasoq imaat atorluaanermut kinguneqarumaartoq. Taamaattumik innersuussutigineqartoq taperserparput. Qujan. Qujanaq. Tullinnguulluni nappaavoq Mannarsi Simonsen, Siumut, takanna. Qujanaq. Siumumi ilalernertillugu tassa aamma uagut akueruarput. Kisianni taamaakkaluartoq umimmaat illersorneqassappata piniarnermut nakkutilliisoqarnissaa pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Aamma taanna piaartumik pilersinneqarnissaa ungasippallaanngitsumik kinguarsarneqarnani piniarnermut nakkutilliisoqalernissaa Siumuminngaanniit kissaatigaarput. Tassami uumasoqatigiit aamma nerisareqatigiittaramik. Uagut isigisatsinni upernaat tamaasa uani kangitsiinnarmi ajoraluartumik umimmaararpaaluit tammartarput. Tassani uagut isigisatsitut immaqaluunniit nalaattakkatsitut nannunik nerisarineqarpoq. Taanna ajuusaarnaqaaq. Aammalu oqariartuutigiuaraluarlugu kisianni tusaaneqanngitsutut misigisimanartarami. Uagut nammitsinnut piumassusitsinni taakkua malinnaaffigaarput aammalu tasermiini. Ukiuni kingullerni ajoraluartumik tassa nanorpassuit Kujataanut maangalu avannarpasinnerusumik sikorsuarnik ilaallutik takkuttuarput. Ukiaq naavillugulu taqqani nanoqaannalernikuulluni taamaattumik illersussagutsigit tamakkua oqariartuutigut neriuppunga tusaalluarneqarlutit tigulluarnerasi. Taama Siumumi ilalernartipparput. Qujanaq. Isumaqatigeqaakka oqaatsinnut uku nakkutigineqarnissaannut tunngasoq. Tassa taanna pinngitsoornata aamma pilersittussassavarput maani Kujataani. Saaffiginnissitaareernikuuvoq kisianni tassa suliaq sukkavallaarneq ajorami taamaattoq ajoraluartumik. Aamma imaattoq. Qanormaanna. Nannunik kisitsinissaq. Nannunik amerlanerusunik pisassiisinnaaneq Kujataani. Taanna aamma eqqartugassaavoq imminut. Tassa ukioq manna ingasaavitsimik nanorpassuit ingerlaarput aqqutit maani Kujataani. Taanna aamma imaassinnaavoq takussutissaasoq tunumut taakku nannut immikkuullarissutut taaneqartut amerliartungaatsiarsimanerasi kingunerisinnaasaa. Ja, tullinnguuppoq Margrethe Thorup Andersen, Demokraatit, takanna. Qujanaq. Demokraatini oqariartuutigineqartoq Siumuminngaanniit uagut aamma ilalerparput borgmesterip oqaatigisaa tulliani. Piniarnermut nakkutilliisoq pisariaqavippoq. Kiisami aamma piniartortavut kommunerisatsinni nammineq umimmannik pisaqarsinnaanngussapput tamannalu neqinit annertuunik Inuit Ataqatigiit oqarneratulli pilersitsissaasumik isumalluarnarpoq. Qujanaq. Qujanaq. Qujanaq tamassinnut. Taamaalilluni taamani immikkoortut sisamaat tamanit taperserneqarput. Immikkoortut tallimaanni ingerlaqqissuugut, tassa isumaginninnikkut sullissinermi pissaanermik atuisarneq inatsimmik malitseqartitsisoqarnissaanik ombudsmandip noqqaassuteqarnera. Taannalu aalajangiiffigisassaavoq. Tassa ima oqaasertaqarpoq. Isumaginninnikkut sullissinermi pissaanermik atuinermik inatsimmik malitseqartitsisoqarnissaanik ombudsmandip noqqaassuteqarnera. Inatsisartut ombudsmandiat marts 2023 utoqqaat illuanni ajarsuasimmut takusassarsiornermini nalunaarusiaa Kommune Kujallermi tiguaa november 2023. Nalunaarusiami tiguneqartumi nalunaarsiorsimavoq tikkuussisoqarlunilu. Isumaginninnermi ingerlatsivik piaarnerpaamik isumannaarinneqqullugu kommunip ataani ulloq unnuarlu paaqqinnittarfiusuni pissaanermillu inatsimmik sullissinermi attuumassuteqartartunut ilisimaneqarnissaanik qanoq atorneqarnissaanik soorlutaaq inatsit atorneqartillugu periusissamik naammassinneqqullugu. Nalunaarusiaq tunniunneqarneraniit pingajussaa Inatsisartut Ombudsmandiat peqqussutigineqartoq qanoq iliuuseqarfigineqarsimannginneranik uparuaateqaqqippoq. Inassuteqarlunilu peqqussutaasoq piaartumik naammassineqassasoq. Paasisnarsivoq inatsit qanoq kivinniarneqarnera ilungersunartigisoq. Tamannalu ilaatigut akisussaaffiginiarlugu iliuusissaq siulleq suunersoq naammassineqartariaqartoq aamma paasinarlissilluni. Tassalu kommunalbestyrelsip isumaginninnermi ataatsimiititaliaq piginnaatitsissummik piffissamut aalajangersimasumut suliamut aalajangersimasunut tunniusseqaartariaqarnera Ombudsmandimit akineqassappat. Isumannaaqqusinerit pingaarnersiorlugit ilaatigut makkuupput. Pissaanermut inatsit sullissisunut sunik tassa utoqqaat illuini ataatsimoorluni najugaqartigiiffinni sulisuni ilisimaarinneqarnissaa. Aamma pissaanermik atuisoqarsimatillugu akuersissuteqarluni aamma akuersissuteqaqqaarani suleriusertiliortoqarnissaa. Kiisalu inatsit naapertorlugu nalunaarusiortussaatitaanermik sulisut susassaqarfinni ilitsersorneqarnissaat. Suleriaatsit erseqqissut suliarineqartarnissaat ilaat ilanngullugit. Tassa taanna inatsit uuma atuutilerneraninngaanniit assut nunatsinni aamma uagut kommunitsinni ilungersunartorsiortitseqattaarnikuuvoq. Taamaammat massakkut isumaginninnermi susassaqarfipput suliaqarnikuupput periusissiani. Taamaammat apeqqutigissavara oqaaseqartoqarusunnerluni tassa innersuussutigineqartut, suliarineqartut taakku pillugit. Siulliulluni oqaaseqassasoq Pipaluk Larsen Petersen, Inuit Ataqatigiit, takanna. Qujanaq. Inuit Ataqatigiinninngaanniit akuerivarput. Qujanaq. Karla Egede Bisgaard, Siumut, takanna. Qujanaq. Siumuminngaanniit innersuussutigineqartut akuerivarput. Uani tusarnaartuni immaqa paatsoortoqaqqunagu erseqqissaatigalugu una uani pineqarami utoqqarmiuni innarluutilillu najugaqatigiiffiit najugalinnut killilimmik piginnaanilinnut sullissinermut atatillugu una suliassaq attuumassuteqarmat. Taanna erseqqissaatigilaarusuinnarpara. Qujan. Qujanaq Karla. Erseqqissaanini aamma. Karen Marie Frederiksen, Siumut, aana utoqqatserpunga, Demokraatit. Ja, uagut taava Demokraatininngaanniit una innersuussaq akuerivarput. Qujanaq tamassinnut. Massakkut nalunaaqutaq imaasimmat pausilaasuugut 5 minutsit. Unillatsialaarpugut. Qanoq? Yes. Unillatsiareerluta aallarteqqissuugut. Tassa immikkoortut arfernganut ingerlaqqissuugut. Tassani pineqarpoq angerlarsimaffeqanngitsunut, inersimasut, sanngiitsunut tunngasut pitsanngorsaavigineqarnerat. Taannalu aamma aalajangiiffigisassaavoq. Tassani pineqarpoq angerlarsimaffeqanngitsunut ornittakkamik pilersitsineq. Taannalu isumaginninnermi pilersaarusiornermullu ataatsimiititaliami akuersissutigineqareernikuuvoq. Aammalu aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami aamma akuersissutigineqareernikuulluni. Suliap ikkarneqarnera imaappoq. Angerlarsimaffeqannginneq ajornartorsiutaavoq sorpassuarnut tunngasoq. Inissaaleqinerinnaanngilaq. Amerlasuutigullu inuttut ajornartorsiutit allallu atornerluinermut, tarnikkut nappaatinut, siusinnerusukkullu nalaatanut sakkortuunut attuumassuteqarpoq. Taamaammat angerlarsimaffeqannginneq inissamik tunisiinnarnikkut imaanngilaq aaqqinneqarsinnaasoq, siammasinnerusumilli suliniarfiusussaalluni. Taamaattumik angerlarsimaffeqanngitsut ajornartorsiutaat imatut aaqqinniaraanni ataqatigiissaarineq suliniutinillu piviusunngortitsineq pisariaqarput. Taakkulu qassiitigut oqartuseqarfinniit qassiinit kommunimi ingerlatsiviusuni peqqinnissaqarfimmi kiisalu naalagaaffiup oqartussaqarfiini soorlu pinerluuteqarsimasunik isumaginnittoqarfimmi akuuffigineqartariaqartarput. Ataqatigiissumik ataatsimullu isiginnittuuffiusumik suliniarnissaq qularnaarumallugu isumaginninnermik iliuuseqarsimanissaq iluaqutaasinnaasarpoq. Isumaginninnikkut iliuusissatut pilersaarutit allallu inuit sullissiveqarfiit ingerlatsiviillu attuumassuteqartut pisussaaffiinik erseqqinnerulersitseqataasarput. Pingaaruteqarporlu anguniakkat piviusorsiornissaat kiisalu angerlarsimaffeqanngitsut pitsaanerusumik inissisimalerniarluni nammineq iliuuseqarnissaanut annerusumik sammisuunnginnissaat. Pissutsit pineqartut utoqqatserpunga. Pissutsit pineqartut tassaasinnaapput angerlarsimaffeqanngitsup annertuumik inuttut ajornartorsiuteqarfigisai. Inuttaata nammineerluni isumagisinnaanagillu aaqqiissuteqarfigisinnaanngisai. Tamakkulu pissutsigalugit angerlarsimaffeqanngitsoq ikiorneqarnissaminut tapersersorneqarnissaminullu pisinnaatitaavoq. Tassa aningaasatigut sulisoqarnikkullu naatsorsuutigineqarpoq aningaasat akigititaasut missaanni 100.000 imaluunniit 100 millionit, 1,5 millionillu akornanniissasoq. Naalakkersuisoqarfimmullu tapiissutinik qinnuteqarneq pissaaq. Yes. Oqaaseqartussat tulleriiaalaassapput, siulliulluni oqaaseqassooq Sofia Olesen, Inuit Ataqatigiit, ulluinnarni ningiu. Qujanaq. Tassa nalineqanngitsut Kommune Kujallermi aamma ila angerlarsimaffeqanngitsoqarpoq soorunami aamma suliariniarsarivarput aamma Tamarmik angerlarsimaffeqalernissaat, kisianni soorunami aamma peqartuartissaagut angerlarsimaffeqanngitsut. Taakkulu aamma malinnaaffigissagutsigit, kialaartumik ornittartumik pilersitsinik aamma tassaniittumik malinnaaffigineqalernissaa aamma pitsaaqutigissagamikku, taamaammat inatsisitigineqartut suliassatut uagut Inuit Ataqatigiinni aamma tuperserluinnarparput. Qujanaq. Tullinnguulluni oqaaseqassaaq Karla Egede Bisgaard, Siumut, takanna. Qujanaq. Siumuminngaanniit oqaluuserisassat una tapersersorlugu akuerivarput. Kisianni aamma oqaatigerusullugu uani isumaginninnikkut sullissinermi inersimasunik sullissineq kaammattuinerlu aamma nukittorsaavigisariaqarpoq. Tassami angerlarsimaffeqanngilertarneq sorpassuarnik aamma uani allaaserineqartuni aallaaveqartarmat kissaatigisorujussuussavarput inersimasunik sullissinerup aamma allanillu sullissinertulli pitsanngorsaavigineqarnerinissaa. Qujanaq. Qujanaq. Tullinnguulluni oqaaseqassaaq Karen Marie Kyed Frederiksen, tassa Demokraatit, takanna. Qujanaq. Uaguttaaq una Demokraatininngaanniit tapersersorparput. Tassa nalunnginnatsigit oqarnittut peqartuaannartussaagami innuttaasunik taamatut inissaqanngitsunik taavalu ikiorsarneqarlutik taamatut værstedit taasartakkat. Taamaakkami uaguttaaq tapersersorparput. Qujanaq. Ilassuteqarluni oqaaseqarusuppoq Sofia Olsen, takanna. Qujanaq. Ja, tassa massakkut isumaginnittoqarfiup iluani soorunami aamma uku avataani ikiorserneqarnikkut aallaavigalugu sullinneqarput. Aamma soorunami pitsanngorsinnaavoq siornatigut sulisussaaleqineq aallaavigalugu sullinnissaat inernarsimavoq. Kisianni massakkut avataani ikiorteqarneq aallaavigalugu sulisullu peqatigalugit inuit taamatut ikorfartortarissat aamma angerlarsimaffeqalernissaat taavalu aamma soorunami allatigut ulluinnarni inuuniarnermini artorsartut aamma eqqumaariffigivarput ataatsimiititaliami aamma sullinneqarnerat aamma ingerlapput. Taanna naqqissuup apuutilaarniarlugu. Qujanaq. Qujanaq. Taamaalilluni immikkoortut arfernat tamanit akuersissutigineqarpoq. Immikkoortut arfineq-aappaanut ingerlaqqissuugut. Tassalu illumik pisinissamut qinnuteqaat Qassiarsummi atuarfik B 1351. Taanna aalajangiiffigisassaavoq. Suliaq eqikkarnera imaappoq. Ukiuni arlaqalersuni Qassiarsummi Kommune Kujalleq namminerisaminik atuarfeqanngilaq. Atuarfiup oqumut eqqugaasimanera illumik attartorluta atuarfeqarnerput ingerlapparput. Illumik attartortitsisut maani aalajangerput illuutertik akiginiarlugu. Kommune Kujallermi attartortut siullertut saaffigineqarput illumik pisinissamut neqeroorfigineqarlutik. Illu pisiarinngikkutsigu illu allanut tunineqarpat atuarfissaaruttussaavugut. Sukkasuumik niuernermik neqeroorfigineqarpugut apparsaaffigineqarluta. Taamaammat tassa Qassiarsuup oqaluttuassartaa imaappoq, Qassiarsummi illuliornissaq imaluunniit atuarfimmillu skuuliammitalimmik sananissaq siornaangaatsiarsuaq suliaq aallartikkaluarpoq, kisianni tassa ajoraluartumik unitsittariaqarnikuuvoq inissisimaffiata naammagittaalliutigineqarnera pissutigalugu. Taamaalilluni suliaq aallartereernikuugaluaq unitsittariaqarnikuuvoq aammalu taamaalilluni sanaartornermut atortussat Narsarsuarmi Illorsuarmi eqqussorneqaqqaartariaqarnikuullutik. Massakkut meeqqat atuarfiat attartorluta ingerlapparput. Taamaattumik una neqeroorut innersuussutigivarput akuersissutigineqarnissaa pissutigalugu sanaartornissaq taanna suli kinguarsarneqarpoq pissutigalugu sanaartortussaagaluaq aammalu Namminersornerullutik Oqartussat massakkut eqqartuussivikkut imminnut imaattorput. Akersuupput immaqa taama oqarsinnaagaanni. Suliarlu naluarput qaqugu naammassimaarnersoq. Aamma eqqarsaatigigatsigit una Qassiarsummi illu pigileritsigu siunissami atuarfissarpulluunniit suliarineqareeraluarpat illup taanna assigiinngitsutigut atorfissaqartitsissaavarput. UNESCO-qarfigivugut aammalu visitorcenterinik allatigut takornarialerinermut atorfissaqartittuaannartussaassagatsigu. Taamaammat apeqqutigissavara. Oqaaseqartoqarusunnerluni Angutitsiaq Isbosethsen, Inuit Ataqatigiit, takanna. Qujanaq. Uagut Qassiarsummi illumut pisinissamut qinnuteqaatigineqartoq akuerivarput Inuit Ataqatigiinninngaanniit. Qujanaq, tullinnguuppoq. Kim Ezekiassen, Siumut. Ja, qujanaq. Uanga Siumumi eqqartorsimavarput aamma pisinissamut tunngavigineqartoq paasivarput aamma pisariaqavippoq taamatut Qassiarsummi atuarfiit ingerlanneqarnera, nutaamik sanasoqarsinnaannginnera ilaatigut tunngavigalugu. Taavalu pisinissamut aammalu iluarsartuussinissamut alakkaapallassimanermut taakku takussutissat uanga ajorinngilarput aamma akueraarput. Qujanaq, tullinnguulluni oqaaseqarsoq Margrethe Thorup Andersen. Qujanaq. Demokraatit, takanna. Qujanaq. Qinigaaffiup siuliani Qassiarsummi atuarfiliornissaq pisussaagaluarpoq. Tamannalu ajoraluartumik ukiorpassuarni borgmesterip oqarnerata aporfeqarsimavoq. Atuartut ilinniartitsisut ullumi atuarfeqartut atuartitsisinnaanngimmat uagut inerisaanermut ingerlatsivimmiit pilertortumik suliaqapallassimavoq, qujanartumillu aamma atorfilittat taanna isumagisimavaa, akimorluta aamma ataatsimiititaliap taanna isumaginerani. Taava aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami akuerineqarnera uagutsinnut isumalerujussuuvoq aamma tillægsbevillingi akuersissutigineqarnera inerisaanermut ingerlatsivimminngaanniit aamma iluarisimaarparput. Uagut aamma nammineerluta ataatsimiititaliatsinni aningaasat allanut sanaartugassanik pisariaqartoqigatsigit. Meeqqeriviit nalunngilarput oqariartuutigineqaqattaartut ilaasortanit, atuarfeqarfiit meeqqeriviillu aamma suliassarigatsigit. Taamaammat tillægsbevillingi akuersissutigineqarmat aamma qujamasuutigivarput. Qujanaq. Aap, qujanaq tamassinnut, tassa taamaalilluni suliaq ingerlaqqissinnaanngussaaq aamma Qassiarsuup eqqaamiut meeqqat amerlapput, qujanartumik aamma suli tappavunga meeqqiorput. Taamaammat pinngitsoornata atuarfeqartariaqarpugut. Tamassinnut qujanaq. Immikkoortup arfineq-pingajuanut ingerlaqqissuugut. Tassalu aamma taanna ilisimatitsissutaavoq. Tassaavorlu 2022-23-mut ataatsimoorussamik pitsaassuseq pillugu nalunaarusiaq tassa meeqqat atuarfianni. Suliaq eqqarneqarnera imaappoq: Kommune Kujallermi 2022-23-mullu ataatsimoorussamik pitsaassuseq pillugu nalunaarusiaq ilisimatitsissutigineqarnissaanut maanna piareerpoq. Pitsaassuseq pillugu nalunaarusiaq atuarfimmi pisortat suliarereerlugu inernera maanna kommuninut saqqummiussinnaalerpaat. Taanna naatsorsuutigilluinnaqqissaarpara kikkulluunniit soqutiginnittut kommunip quppersaani nassaarisinnaajumaaraat. Taamaattumik apeqqutigissavara. Oqaaseqartoqarusunnerluni Mogens Carlsen, Inuit Ataqatigiit, takanna. Qujanaq, Inuit Ataqatigiinninngaanniit aamma tusaatissatsigivarput. Qujanaq. Qujanaq, tullinnguulluni oqaaseqarsoq Kim Ezekiassen, Siumut, takanna. Qujanaq, uanga aamma Siumumi tusaatissatsigivarput. Qujanaq, tullinnguulluni oqaaseqassaaq Margrethe Thorup Andersen, Demokraatit, takanna. Qujanaq, uanga Demokraatininngaanniit aamma tusaatissatsigivarput. Maannakkut maluginiakkatsitut ataatsimiititaliami inerisaanermut ingerlatsivimmi oqariartuutiginikuuarput pitsaassuseq pillugu nalunaarusioriaaseq tassami ukioq manna pitsaanerujussuusoq siulianinngaanniit, taamaattorli oqariartuutigisariaqarparput atorfilittat tungaatigut unammillernartumik pisoqarsimatillugu una aatsaat maannakkut akuerisariaqarnikuugatsigit kommunalbestyrelsimi. Taamaattorli maannakkut atorfilittat inuttaqalertut arlaqalermata siunissami qularutigineqassanngillat piffissaq eqqorlugu tunniunneqartarnissaa. Qujanaq, qujanarlu ersarissaaninnut. Taamaalilluni immikkoortut arfineq-pingajuat tamanit aamma akuersissutigineqarpoq. Immikkoortut arfineq-sisamanut ingerlaqqissuugut. Tassaavorlu qinnuteqaat, tassa inerisaanermut ingerlatsivimmi atorfik aasiit fuldmagtimik inittaliinissamik qinnuteqaat. Taanna atuarfeqarnermi ataatsimiititaliami, inerisaanermut ataatsimiititaliami akuersissutigineqarnikuusoq aamma aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami aamma akuersissutigineqarnikuuvoq. Tassalu pineqarpoq tassani aasiit fuldmægtig immikkoortortaqarfimmi tassani atorfeqalernissaa. Taanna nammineq iluminni aningaasartassai nassaaralugit pinikuuaat tassa atorfiit inittaqanngitsut aningaasartassai, aningaasaaninngaanniit taamaattumik immikkut aningaasanik qinnuteqarfiginngilaq. Peqqitigissavara oqaaseqartoqarusunnerluni. Siulliulluni oqaaseqassooq Angutitsiaq Isbosethsen, Inuit Ataqatigiit, takanna. Qujanaq. Uanga Inuit Ataqatigiinninngaanniit tamanna akuerivarput. Qujanaq. Tulliulluni oqaaseqassooq Karla Egede Bisgaard, Siumut, takanna. Qujanaq. Uanga aamma taanna Siumuminngaanniit qinnuteqaat akuerivarput. Qujanaq. Tulliulluni oqaaseqassooq Margrethe Thorup Andersen, Demokraatit, takanna. Qujanaq. Inerisaanermut ingerlatsivimmi taanna isumalerujussuuvoq immikkoortortaqarfiit allaffissornerup tungaatigut allanngortiterinikuunerat aallaavigalugit pisariaqarluinnarpoq taamatut inissisimasumik atorfeqalernissaa, taamaammat qujarunnartorujussuuvoq ingerlatsivimmut. Qujanaq. Qujanaq. Taamaalilluni tamanit akuersissutigineqarpoq immikkoortut arfineq-samaat. Immikkoortut qulinganut ingerlaqqissuugut, tassalu Qaqortumi meeqqeriviit sisamaasut ataatsimut pitileqalernissaannut qinnuteqaat. Tassa meeqqeriviit ullumikkut pitileqanngillat aamma taamaalillutik immikkoorlutik tamarmik assigiinngitsunik ingerlassukassanik niuerniagasanik allanillu aningaasartuuteqarfiupput. Taamaalilluni aaqqissuussaanerup tassa ineriartorusaarnerani taanna kissaatigineqarpoq. Aamma siuliatulli aningaasat immikkut ujorneqartussaanngillat, tassa atorfiit inittaqanngitsut ilaatigut piffinni immikkoortortat aningaasartorfigiunnaarsimasut aningaasartassaagaluaninngaanniit nuussuseqarnikkut taanna aningaasalersorneqartussaassooq. Taamaammat apeqqutigissavara oqaaseqartoqarusunnerluni. Siulliulluni oqaaseqassooq Bibi Kielsen, Inuit Ataqatigiit, takanna. Ja, qujanaq. Tassa meeqqat meeqqerivinni nakkutigineqarluarnissaat sulisuninngaanniit kissaatiginarpoq. Taamaattumik aamma meeqqerisut suliaminnik nakkutiginninnissaat pissappat. Suliassat allat meeqqerinermut tunnganngitsut aamma pinngitsoornatik pitsaasumik isumagineqarnissaat pisariaqarmat meeqqeriviit ataatsimoorlutik pitileqalernissaat Inuit Ataqatigiinninngaanniit akuerivarput. Qujanaq. Tullinnguulluni oqaaseqassooq Kim Ezekiassen, Siumut. Taava aamma Siumuminngaanniit taanna akuerarput. Qujanaq. Tullinnguulluni oqaaseqassooq Karen Marie Kyed Frederiksen, Demokraatit, takanna. Qujanaq. Uaguttaaq una innersuussaq akuerivarput aamma i længden qanoq oqassuunga, aamma akilersinnaanerisussagami, soorlu arlaannik elektricitetit sukujuillu ajorpata illoqarfimminngaanniit sulisuninngaanniit firmaminngaanniit aggersaanata atorluarsinnaagami taamaalilluta aamma aningaasat tassaniittuut sipaarneqarsinnaammata taamaakkami aamma saniatigut soorunami aamma meeqqat paarineqarluartussaammata pedeliisuusaarnata sulisut taanna tapersersorparput. Qujanaq tamassinnut. Taamaalilluni taanna inuttassarsiorneqarsinnaanngorlugu aallartinneqarsinnaanngussoq. Tamatta immikkoortut qulingat akuersissutigineqarpoq. Ingerlaqqissuugut immikkoortut aqqarnganut, tassalu Kommune Kujallermi eqqakkat angerlarsimaffiinneersut inuussutissarsiortuneersullu pillugit maleruagassat nutarterneqarnerat, tassalu aalajangiiffigisassaavoq. Taanna ima oqaasertaqarpoq: 2021-mi Kommune Kujalleq eqqagassalerinermut maleruagassat akuernerisa kingorna eqqagassalerinermut tunngasut tassa kommunip najukkami nunamilu tamarmi allannguuteqarsimapput. Allannguutit tassaapput Kommune Kujallermi Kommune Kujalleq isaanimut ilanngussimavoq. Najukkanilu ikuallaaviit matusimapput. Aamma avatangiisinut innarlitsaaliorneqarnissaanik Inatsisartut Inatsisaat nummer 9, 22. november 2011-meersoq nutarterneqarpoq ugguuna. Avatangiisit innarlitsaaliorneqarnissaanik pillugu inatsisissaq pillugu Namminersorlutik Oqartussat nalunaarutaat nummer 4, 17. februar 2022-meersoq. Aammalu anartarfilerinermi maleruagassaq Kommune Kujalleq 2021 ima nutarterneqarsimavoq: Anartarfilerinermi maleruagassaq Kommune Kujalleq 2022. Allannguutit taakku pissutigalugu Kommune Kujallermi eqqagassalerineq allannguuteqarsimavoq tamannalu taamaammallu massakkut maleruagassaasut allanngortittariaqalerput. Taakkua ataatsimiititaliani arlaanni suliarineqarnerminni tamanit akuersissutigineqarput. Massakkut kommunalbestyrelsimi apeqqutigissavara oqaaseqartoqarusunnerluni Pipaluk Jakobsen Larsen, Inuit Ataqatigiit takanna. Inuit Ataqatigiinninngaanniit akuerivarput. Qujanaq. Mannarsi Semsen, Siumut. Siumuminngaanniit ilaliarnartillugu aamma akuerivarput. Qujanaq. Simon Simonsen, Demokraatit takanna. Qujanaq, uittaaq Demokraatininngaanniit taamatut eqqakkat suliarineqartarneranut nutarterineq, maleruagassat nutarterineq nalimmassaanerlu aamma akuerivarput. Qujanaq tamassinnut, taamaalilluni tamanit immikkoortut aqqarngat akuersissutigineqarpoq. Immikkoortut aqqaneq-aappaanut ingerlaqqissuugut, tassalu pineqarpoq Prinsesse Benedikthesvejip qulaani sanaartorfigissaanissamut pilersaarusiap suliarineqarnera. Tassa taanna ataatsimiititaliani aamma marluusuni aamma suliarineqareerluni tamanna akuersissutigineqarnikuuvoq. Eqikkarneqarnera atualaassavara. Prinsesse Benedikthesvej qaarpiaani illuliorfissamik 2008-mi sumiiffimmi pilersaarusiortoqarpoq A5 3-miittumik. Sanaartorfigissaasoqarnikuunngimmat tamannali sumiiffik sanaartorfigissarneqarsimagani uninngalerpoq. Taamaammat aamma sumiiffimmi nunaminertaliisoqarsinnaanngilaq. Qaqortup illoqarfiata iluani nutaanik nunaminertanik sanaartorfissanik assut amigaateqartoqarpoq. Sumiiffinni pilersaarutit imarisaani nunaminertat illuliortitsiumasunut assut orniginassapput. Sumiiffimmi pilersaarusiami ilaqutariinnut illut ataasiakkaartunut, qanoruna, pigineqatigiilluni inissianut, akunnittarfinnut, meeqqerivinnut kiisalu pisiniarfinnut nunaminertaliisoqarsinnaavoq. Pilersaarusiornermut sanaartornermut suliassaqarfiup pisariaqartippaa sanaartorfigissaanernissamut pilersaarusiortoqassasoq. Tassungalu atatillugu sanaartorfigissaanermut aningaasartuutissanut missiliussamik naatsorsuusiortoqassasoq. Sanaartorfigissaasut ataasiakkaanut, anama. Sanaartorfissanut ataasiakkaanut aningaasartuutaasussanut misiliummik naatsorsuisoqarnissaanik amigaateqartoqarpoq nunaminertanullu orniginaqisunut qinnuteqartussanut taakku saqqummiunneqartariaqarsinnaassammata. Taamaammat apeqqutigissavara oqaaseqartoqarusunnerluni. Siulliulluni oqaaseqassaaq Peter Lund, Inuit Ataqatigiit takanna. Inuit Ataqatigiinninngaanniit tamanna uagut akuersissutigivarput. Qujanaq. Tullinnguulluni oqaaseqassaaq Simon Simonsen, Demokraatit, utoqqatserpunga. Qujanaq, uittaaq Demokraatininngaanniit una innersuussutigineqartoq akuersissutigivarput, tassa neriuppunga aamma piffissami qanitsimi sanaartorfigissarneqarnissaat piviusunngortinneqarnissaa, tassa oqaatigineqartutut illoqarfimmi maani sanaartorfissat nutaat amigaatigineqaqimmata. Qujanaq. Tullinnguulluni oqaaseqassooq Kim Ezekiassen, Siumut, takanna. Kikkunnguunerpoq siunissami isikkivigittorsuarmi illutaalersoq, qujanaqaat. Uanga Siumuminngaanniit akueraarput. Ila, kikkunnguunerpoq siunissami Canadami isikkivilerlutit inissittalerumaarput. Tamassinnut qujanaq, immikkoortoq sorlu tassa tamanit akuersissutigineqarpoq. Immikkoortoq 13-imik ingerlaqqissuugut. Tassalu tassani pineqarpoq kommunip pilersaarutit ilassutip nummer 36 Iterlaap Kujataani illuaqqat takornarialeriffissallu. Taanna aamma ataatsimiititaliani susassaqartuni suli tamanit akuersissutigineqareerluni massakkut kommunalbestyrelsimi qaqinneqarpoq. Innersuussutigalugu akuersissutigineqassasoq. Imaqarporlu imanna: Illoqarfiup qanittuani illuaqqanik, una angisuunngortilaariarlugu. Illoqarfiup qanittuani illuaqqanik immikkuullarissunik sanaartortoqarnissaanut tunngasumik ingerlatsiviup saaffiginnissummik tigusaqarpoq. Kommune Kujallermut, kommunimut pilersaarummi 2027-28-mut siunertamut taamaattumut atugassiisoqareerpoq. Nunaminertaq Iterlaap Kujataata tungaaniippoq. Ingerlatsivik nutaamik pilersaarusiornermik tunngaviliorpoq kissaatigisat piviusunngortissinnaaniassammata. Pilersaarut ilanngunneqartoq akuerisassanngorlugu nassiunneqarluni. Taamaammat apeqqutigissavara oqaaseqartoqarusunnerluni, siulliulluni oqaaseqassooq Moritz Carlsen. Tassa, Inuit Ataqatigiit. Inuit Ataqatigiinninngaanniit nunaminertaq tamakku pisariaqartinneqartut, oqartarnitsitut siuarterluta, inissinneqartarnissaat taavalu pilersaarusiorfigineqartut aallartittarnissaat pingaaruteqarpoq kinguarsaannginnissamik, sanaartorniartunut allanullu tunngavissaqaqqullugit. Taamaattumik Inuit Ataqatigiinninngaanniit taperserparput. Qujanaq. Tullinnguulluni oqaaseqassooq Masaana Petersen, Siumut, takanna. Siumuminngaanniit tusaatissatut tiguarput. Qujanaq. Tullinnguulluni oqaaseqassooq Simon Simonsen, Demokraatit, takanna. Ja, tassa aamma uanga siuliani oqarnitsitut tassa sanaartorfigissaaneq pisariaqavippoq. Aamma illoqarfitta kangimut ineriartoqqinnissaata ingerlanneqarnissaanut soorunami taanna qujamasuutigineqarpoq maannakkut alloriarnerit ingerlanneqartaqattaartut maani kommunimi. Tassa neriuutigeqaarput soorunami aamma taamatut sanaartorfigissaanermut ilaasumik aamma Sarfat imeq allallu aamma tamaani sanaartorfigissarneqartumik apuutinneqartarnissaat piaartumik periarfissarsiorneqarlutik aamma kommunip tassani peqataanissaa kissaatiginartussaqarpoq uagut aamma soorunami periarfissaatillugu tapersersortuassavarput taamatut inerisaanerup ingerlanneqarnissaa. Illoqarfipput, Kommune Kujalleq tamarmi alloriartussanngorpoq timmisartoqarfissaq. Ukiuni tulliuttuni atuutilertussaq naammasseriarpat. Taamaammat uaguttaaq una inuussuteqaatigineqartoq Demokraatininngaanniit taperserparput. Qujanaq. Qujanaq tamassinnut. Kim Ezekiassen, Siumut, ilaassutissaqarpoq. Immaqa arsarissaatigeqqulaarusullugu una, ukua arlariit pissutsit atuuttunut tunngatillugu tusarnaartartut eqqarsaatigalugit suut pineqarnersut immaqa borgmesterip atualaarsinnaasuugunagit paasilluarneqarniassaaq aamma. Soorlu Kommune Kujallermi takornariaqarnikkut immikkuullarissumik tunniussaqarsinnaaneq politikkikkut anguniakkat ilagaat. Taava mittarfiit aamma uani mittarfiit ammarpat ilaatinneqarput unnuisarfiit amerlinissaat aamma soorlu taakku ilaatinneqaramik. Paasillualaarneqarniassaaq aamma saniatigut tusarnaartartut eqqarsaatigalugit. Ajorineqassanngippat. Suliaq saqqummiunneqarnera piviuvoq. Ja. Taamaasiorsinnaavunga tassa uku qulequtai saqqummiussassat immikkoortaramik kisianni itisilerneri ataatsimiititaliani sulinermut atorneqartartut tassa taakku kissaatigineqarpoq, atuarsinnaavara. Angisuunngortilaariarlugu. Tassa Kommune Kujallermi takornariaqarnikkut immikkuullarissumik tunniussaqarsinnaaneq politikkikkut anguniakkat ilagaat. Takornariaqarneq ineriartortinneqarnissaanut tunngaviliisoqarnissaa pisariaqarpoq. Taamaasilluni nunaminertat unnuisarfinnut assigiinngitsunut neqeroorutitaasinnaavoq. Mittarfissaq ammarpat unnuisarfissat amerlissaqaat. Ima unnuisartussat amerlissaqaat illoqarfiullu tamarmik inissaqartinngilai. Taamaammat ingerlatsivik unnuiffiliornissanik kissaatinut suliniutinullu nutaanut pilersaarusiornermut tunngaviliinissamut qitiutitsivoq. Taava aamma ingerlatsiviup nalilerpaa siunissami angalasut assigiinngitsunit unnuisarfiit assigiinngitsunik akillit pilersinnissaat siunertaralugit nunaminertanik akuerisat piumaneqaleraluttuinnartut. Pilersaarusiornermut tunngavimmi illuaqqat attartortakkat akisunerit silami sammisassaqartitsiviit soorlu qajartorneq, immamut ikineq, sissami aalisarneq inissaqartinneqarput. Aammalu ingerlatsiviit pilersaarusiornermut tunngavik suliarissavaa, taamaammat kommuninut aningaasartuutaanavianngilaq. Qinnuteqartut sanaartorfigissaanerup ingerlaqqinnissaa nammineq akisussaaffigissavaa. Pilersaarusiorneq sanaartornerlu ilanngullugit. Qinnuteqartup aammattaaq najukkami toqqammavissiulluarnissaq kiisalu najukkami suliffeqarfinnik suleqateqarnissaq maanna suliffeqarfiup pilersinneqarnissaa kiisalu nunaqavissunik sulisoqarnissaq nammineerluni takutissiussavaa sanaartornerup akuerineqarnissaa aallartinneqarnissaalu sioqqullugit. Ja. Taamaalilluni immikkoortoq 13 tamanit akuersissutigineqarpoq. Immikkoortup 14-ianut ingerlaqqissuugut tassalu ilisimatitsissut. Ilisimatitsissut taanna 2023-24 pilersaarusiornikkut suliassat ilisimatitsissutigineqarnerat. Tassa ilanngussaavoq taanna suliat assigiinngitsut kommuni ineriartoqqullugu pilersaarusiornikkut tunngaviit ingerlaavartumik suliarineqartussaasut pillugit pilersaarusiornermut immikkoortortaq takussutissorsimavoq. Takussutissiaq ulluinnarni sulinermi najoqqutassaassatut aammalu sulinermi toqqammavissatut kiisalu pilersaarusiorfimmi sulisut piffissamik pilersaarutaannut atorneqartussaq. Tassa taanna ilanngussami takuneqarsinnaavoq, ilisimatitsissutigineqarnikuuvoq aamma aningaasaqarnermut ataatsimiititaliamut. Suliarpaalussuupput taanna ataasiakkaarlugu taagussanngilakka kisianni soqutiginarsinnaammat uanga innersuussutiginerusuppara quppernitsinnut ilineqarsinnaasoq innuttaasunut takussutissianngortillugu. Apeqqutigissavara uanga Inuit Ataqatigiinninngaanniit tusaatissatut taanna tiguarput. Qujallutalu taamaattumik suliaqartoqarsimanerani. Ukiut ingerlaneranni suliarisartakkavut niaqqutsinnut tamaasa eqqaamasinnaassanngilagut, kisianni ima ittumik takussutissaateqarluni assut iluarpoq. Masana Petersen, Siumut, takanna. Ataatsimik siualaartorsimavoq maani siulleq una 14-imut tunngasoq, 13-imut tunngasoq akuerivarput. Tusaatissatut tigunagu. Unaana maannakkut tusaatissatut tiguniarlugu. Ja, ajunngilaq. Taava uagut tusaatissatut. Ajorinialeqigassinnaavoq. Qujanaq. Demokraatit. Margrethe Thorup Andersen, Demokraatit, takanna. Qujan, aamma Demokraatit iluarparput. Qujanaq. Taamaalilluta aalajangiiffigisassat aammalu ilisimatitsissutissat naammassivarput. Taamaalilluta ataatsimiititaliap siulittaasuinut ikaarsaarsinnaanngorpugut ilisimatitsissutinut. Tulleriiaarnerilu imaassapput Nukarujuk Moritz Carlsen siulleriaarini tullinnguukkumaarpoq Sofia Olsen, kingulliumaarpoq Margrethe Thorup Andersen. Siulliullu Nukarujuk takanna. Qujanaq. Tassa teknikkimik avatangiisimik ataatsimiititaliami suliat nalinginnaasumik allat suliat ingerlapput taavalu pilersaarutit assigiinngitsut aamma siunniunneqarsimasut ingerlanneqarlutik. Kingullermiit maannamut pingaarnersiorlugit taasinnaavakka tassa ataatsimiititaliaq siulittaasutut atorfilitta peqatigalugit angalanikuugatta. Tassa Narsamiinnikuuvugut taavalu Nanortalimmi angalaneq tassa 22. april 26 tungaanut Nanortalimmi angalasimallutta. Tassani kommunip illuutaanik alakkarterinerit ingerlassimavugut, suliarineqartut allallu. Taavalu aamma aqquserngit alakkartersimavagut. Aammalu eqqaavissuaq sulisuilu naapissimallutigit. Silami sulisut aamma naapissimavagut. Taavalu aamma innuttaasunik qujanartumik illuanut ataatsimiititsisimavagut. Aammalu aalisartut piniartullu ataatsimeeqatigisimallugit. Angalanermi sanaartornermi pisortap saniatigut naapippai innuttaasut illuutiminnik nutarterinissamut qinnuteqarusullutik siunnersorneqarusuttut aamma naapissimallugit taavalu aamma suliffeqarfinnik naapitsitsimallutik. Imatut annerusumik maannamut killiffimmi taasassaqanngilanga kisianni angalanerput pissarsinarluarpoq aamma oqartarnitsitut isitsinnut takullugit inuit naapillugit assut pissarsinarpoq, taamatut angalanerput naatsorsuutigivarpullu. Ungasinngitsoq Qaqortumi taanna illoqarfimmi angalanissarput ingerlatissallutigu. Taakkuugallarput uanga saqqummiussinnaasakka maannamut. Qujanaq. Qujanaq. Nappaasoqarpoq arlariinnik. Siulliulluni Pipi Kielsen. Ja, uagut apeqqutigerusulluta. Taava Inuit Ataqatigiinninngaanniit siunnersuutiginikuuarput asfaltimik suliaqarneq, aqqusinernik asfalterinerit ullumikkorninngaanniit pitsaanerusumik suliarineqalernissaanut. Taava aamma asfaltiliorfeeqqanik illoqarfiit pilersorneqarnissaanut. Imaanngitsoq ataaserujussuarmik maannakkut. Paaserusukkiga maannakkut taanna suliaq sumut killippa? Tassa oqaluuseriassanngortinnikuuara, allamut periarfissamik nikinnissarput. Multiisinnaavoq asfaltiliorfeeqqat, imaluunniit periarfissanik allanik misissuisoqarnissaa. Maannalu suli killinngilarput, kisianni oqaluuseriassanngortinnikuuara, nalilersorneqarpoq maannakkut. Neriussuunga ungasippallaanngitsumik immaqa ukiamut taanna oqallisigisinnaasakka kommunalbestyrelsimillu aalajangiiffigalugu. Qujanaq, tullinnguulluni apererusuppoq Sofia Olsen, takanna. Ja, uku angalasimanissinni eqqaagassi imaat. Utoqqarnut nammineq angerlarsimaffilinnik atorfilittat naapititsisimanera. Ila. Atorluarneqarsimanerpa? Massakkut ila nalunngilarput illoqarfinni taakkua nunaqarfinnilu nammineq illuutillit aamma aserfallakkiartorput isertut aallaavigalugit aporfeqartarami suliaritinnissaanut taavalu taanna qassit koruuniinnarpoq, 100.000 sinneqannguatsiarpoq qinnuteqarfigisinnaasoq. Taanna pivoq, taanna pineqartoq una. Qanormi ippa, atorluarneqarnerpa? Tassa atorluarneqarpoq qujanartumik aamma paasilluarneqarluni. Illoqarfiit tamarmik tassa taakku angalaffigisagut saaffiginniortarput. Paasinnillutik qujanavissumik. Taavalu innersuuteqattaarlugit imaat. Ilaasa oqartarami immaqa sukkarusunnermik borgmesteri utaqqivarput ataatsimiititsiarnissaa taama qinteqassalluta. Kisianni oqarfigisarparput atorfilittavut aajuku sulisut piareerput tassaaffigisariaannaavoq. Taamaalillutik suliaq ingerlapallannerujussuuvoq. Taama qujaniartut inuinnaat angalanitsinni kingorna qujaniartut tusaratsigu nuannerpoq. Qujan. Tassa ilaa nalineqanngitsutut amerlasuukkuluuvoq utoqqaat aamma nalisaramik taanna periarfissaq. Taamaammat angalanissinni taanna periarfissiineq ajornani kisianni aamma immaqa paasitsiniaalaarneq taanna, ukiut kaajallallugu piaseeqamininni arlaatigut ilaa. Aamma uagut aperineqariataarsinnaasaratta amerlasuullu aamma nalisarlugu taanna periarfissaq. Kisianni qujanaq. Tassa qaamarsaanerunissaq una pisariaqarpoq kisianni aamma atorfilittat peqqunikuuakka ukissiornali malunnarsimmat immersoriaaseq imaluunniit immersueriaaseq utoqqaat pikkoriffiginngimmassi siunnersortassagaat. Qanoq ittuut immersornissaat naammassassuup piumasaqaatit allallu paaseqatigiiffigilluarlugit suliaq sukkasuumik ingerlaqqullugit. Taanna ingerlannikuuaa, isumaqarpunga iluaqutaajartortoq taamaattumik paasissutissiinerunissaq aamma eqqartorparput. Periarfissaq aamma nammineq soorlu illuliortarneq paasissutissat. Aamma siammarternerunissaat taakku eqqartornikuuvarput. Qujan. Qujanaq, tullinnguulluni apererusupput Kim, isigisassaq siumut takanna. Tassa Sofiup apeqqutaani taanna tunnganerullugu aamma apeqquteqassamaarlunga. Tassami Nanortalimmi takusinnaavarput massakkut illit arlaqangaatsiarput, inigineqarnatik ilaa matoortarnikut. Ilaatigut immaqa sivitsortumik najugaqarnatik igalaavi seqitserneqarnikuusut. Kisianni qujanarpoq. Taamatut saaffiginnittoqarsimammat innuttaasunik, aamma periarfissamik aamma atorluaanissaq tassani aqqutissaq aamma imaallaat atorniarnera paasivarput. Apeqqutiginiaraluarakku una qassiinersoq kisianni arlaqartut oqaatigineqarpoq. Taanna pilaariarlugu aamma oqaravit, aalisartut piniartullu aamma annaapisimaarsimallugit, piniartut aalisartullu oqariartuutaat immaqaluunniit apuussaa tusarusunnalaaraluarpoq. Tassa qujanavissumik aalisartorpaalussuit naapipparput. Aamma tassani oqariartuutit assigiinngitsut apuuserpaat. Taakkulu aamma suliassatut tiguagut. Tassa puttaseqarnikkut atugassarissutaasut taakku oqallisigivagut aammalu allamik puttasiliisinnaanerit taavalu aamma illuaqqat piniariartarfiit. Assigiinngitsut eqqartorparput imaqarniliamik pisariaqartinneqarpoq aamma taakku imaqarniliat pisinnaassavassi. Kisianni oqallinnerput nuannersorujussuarmik ingerlavoq aamma, tassami ataatsimiititaliaminngaanniit pisariaqartitagut apuukkusunneqartut eqquliuisaarnermut tunngasut, imeqarniarnermut tunngasut, piniartut atugarisaat taavalu nunniigassanik umiatsiaqanik isumannaalissaaffiginerinnissamut tunngasut tamakku aamma eqqartorpaat. Tassa eqqartueqatigiippugut assigiinngitsorpagaalu kisianni. Aamma soorlu aamma Narsami taamatut aamma pisariaqartitsineq pillugu eqqartueqatigiiqassimallata. Tassani assigiinngitsut suliat ilaatigut uninngalersoorsimasut imaallaat aamma aallaqqillutik pitsanngorsaatissatsitut suliniutit ilaatigut siuarneralita imaat suliaq ingerlanneqarpoq atorfilittaninngaanniit. Taamaattumik pissarsinarpoq aamma taakkununnga maluginiarpara pissarsissutaasut. Assigiinngitsut soorlu oqaatigineqartut ilai kilisaatit avatitsinni imaat malinnarsilersoq, qalorsuakoorujussuit Nanortalik eqqaani tippussortaleriartuinnarneri tamakku aamma eqqartorneqartariaqartutut, apuuserneqartariaqartutut aamma tiguagut. Assigiinngitsorpagaalu kisianni tassa eqqartuipput. Qujanavissumik. Qujan. Aap. Kimmi taamaaseriarlugu taava tullinnguup Pipi. Ja, taava asuli sumut tamanna eqqaaneq. Kultureqalertariaqarpugut kalaallit pitsaanerusumik pinngortitami atuinissamut aamma avatangiisinut mingutsitsinnginnissaq eqqarsaatigalugu tamatta pisussaaffeqarpugut avatangiisitsinnut paasilluarnissamik. Kisianni maannakkut tamavitta nalunngilarput aamma naammagittaalliutigisarparput tamavitta immaqa. Illoqarfinni, nunaqarfinni, eqqakka sumut tamanna ittarput, tujorminartorujussuupput, pingaartumik upernalerluni aasariartornerani, aasaagaluartumiliinni aamma tamanna tassami nalaatarparput. Taamaattumik inuiaqatigiittut kulturitsinnut allanngortitsinissaq tassani pingaaruteqartorujussuuvoq. Kisianni taassuma saniatigut una apeqqutigerusukkiga Kommune Kujallermi. Suliffeqarfiit qiviaannarlugit eqqaat takusinnaasarparput. Taava aamma suliffeqarfiit ilaatigut eqqaanni tukattorujussuusarput eqqagassanik, saviminikut, biilikut asuli ingitsikkanik, atortuut asuli uninngaannersut. Immaqa ukiut ilivitsoq taamaasinnaasarput. Taava apeqqutigerusukkiga. Tamakku pissutsit pitsanngortinneqassappata illoqarfiit nunaqarfiillu najoriminassappata tikikkuminartigisappatalu minguitsigisappatalu. Qanoq pilersaaruteqarfigivisigit teknikkeqarfimminngaanniit? Tassa pilersaarutit ukiut ingerlaneranni sananikuuvugut tassa qallunaatut taasoorussivugut. Piffissaq imaaligaangat tassa suliaq ingerlaqqittassapput apeqqutaatinnagu tukalerneq utaqqinagu. Kisianni aamma maannakkut avatangiisilerisorput paasititsiniaanissamik ingerlatsinissamik suliaqarpoq. Taamaattumik neriulluarfigaara taanna avatangiisilerisutta illoqarfiit nunaqarfiillu eqqarsaatigalugit paasititsiniaanissamik. Ingattammik ullumikkut aaqqiiffigisarput aamma eqqarsaatigalugu eqqagassalerinermut allannguinitsigut aaqqissueqqinnissatsinnut tunngatillugu ilanngullugu taakku suliat ingerlatsissaassavaat. Qujan. Yes, tullinnguulluni apererusuppoq Karla Egede Bisgaard, takanna. Qujanaq. Tupinnaqaaq ippassaq maanga Qaqortumut tikikkiartorluni eqqaavissuarsi kusanassisia, torerpasissisia, peqqutigalugu taanna eqqaariaaseq, eqqakkanik suliaqariaaseq allanngormalli. Narsami annerusumik maluginngilarput, eqqaavissuarput Nivikanillu Tukamillu allaanngilarluunniit suli annertusiartuinnartoq. Qaquguuna Narsami eqqagassanik aaqqissuussineq iluamik aaqqinneqassasoq. Taavalu aamma saniatigut ulluinnarni eqqagassatsinnik eqqaaviiaasarneq kipiluttunartorujorujussuuvoq, ilaanni ullut 14-inngortarput nanaat eqqaaviiaasussat. Taavalu imaartakkanik aamma pilinnut nanaat imaarsiartortussat. Aaqqittariaqartukuluupput taakku eqqaarusulaarikka, ippassaq assukulooq qanoq taasarpaat, Qaqortoq tikikkiartorlugu malinnaramik qanoq eqqaavissuarsi maani torertigisoq, usornaqaasi. Aap. Tassa illoqarfiit tamarmik pilersaarusiorfigineqarnikuupput qanoq ittut torernerilernissamik, malinnaajartornissamik ingerlatitsiartuaarnissatsinnut aamma nunaqarfiit. Aammalu imaat. Avatangiisinut aningaasaateqarfik qinnuteqarfigisarnera ingerlavoq. Narsami tunngatillugu atortut akornutillit taava iluarsineqarnissaat taakku ingerlapput. Aamma qinnutiginninnerit avatangiisinut aningaasaateqarfinni ingerlasut arlariipput. Qisunnik aserorteritit nutartigassat. Soorlu Nanortalimmi aamma assersuutigalugu qisunnik aserorteriteq annertereq taqqavaniittoq Sarfamut illoqarfimmut sunniinnerluttarnera pillugu aaqqiiniarsarigatsigu aamma taqqavani. Narsami tunngatillugu aamma atortunik assaasseeqqanik pissarsinikuuvugut taavalu ukiamut kommunit tamaat kommunitsinni eqqagassalerinermut sulisut pikkorissassappat septembarimi. Taamaalilluta mianernartut allallu atortut ilisimasaqarfigilerlugit suliarisinnaasariaqassagamikkit. Malinnarami sulisut ataaseq peerpat imaluunniit niuiarsimappat soorlu Narsami tusakkavut angalanitsinni. Niuiarsimappat taassuma ingerlakkunnaarpagit allat ingerlassinnaajunnaartaramikkit. Taanna eqarpallaarujussuarami. Taamaattumik tamarmik piginnaaneqarlutik arlaat peqanngikkaluarpat piginnaani taanna ingerlaannarnissaq, siunertaralugu pikkorissaanerit aamma ingerlanneqartussaapput. Neriuutigeqaarput malinnaajartilernissarput, malinnarsivoq Qaqortumut malinnaajartorteqartoq kisianni aamma oqallisigisassavarput eqqaavissuaqarnermi qanoruna aaqqissuussariaqartugut. Sisimiormiit takusinnaavakka torersumik ungalorsuaasalersorlugit aaqqissuussinnikuusimasut avatangiisinut aningaasaateqarfimmi aningaasaliiffigineqarnikkut. Tamakku aamma uagut tikittariaqarparput, siunnerfigaagut, Qaqortumi ikuallatseqareernera aamma eqqarsartitsilereerigami. Pissanganarporlu Narsami taamaateqannginnissaanut eqqarsaatigalugu aamma aaqqissuussinerput ingerlaqqittariaqartoq Nanortalimmilu. Kisianni taamaakkaluartoq takusinnaavarsi Qaqortumi maannakkut immaqa eqqagassat 3000 koruunit pallippaat. Tassa isaani ukiut qaammatit tamaasa angalasartissaaniarluni maannamut sikorsuoqarnera kingullermik pissutigalugu uterami taava aalleqqittussaajumaassapput. Qujan. Tullinnguuppoq Sofia. Qujanaq. Ippassaq una mittarfissamiikkatta ila. Una taava aamma kujataarmeeqatikka eqqarsaatigalugit naa inuttaa apuutereeraluarlugu. Uagut iluatungaarmi mittarfiit tungaanut aqqusinissaq taanna. Eqqartoreernikuuarput. Oqarnikuuvoq mittarfik ammassanngitsoq aqqusineqartinnata uagut. Kisianni taanna aqqusernup tungaanut takaninnga qanillisaat Narsarmiinit Qassiarsummiinit nukarujoqarfikkunni taakkunani. Qeqqatugooq una tulattarfissaq tungaanut aqqusinerniarnissaq taanna qanoq ingerlava? Tassunga tunngatillugu aqqusiliornissamut suleqatigiissitami aallartitseqalerpoq taanna, uagut ingerlatsivitsinninngaanniit tassa peqataasoqassooq aammalu Namminersornerullutik Oqartussaninngaanniit peqataasoqassalluni. Tassa suliaq aallartereernikuuvoq, tassa maannakkut suleqatigiissitami sulilernissaa taanna tullinnguutiinnarpoq. Immaqa uanga nangilaarsinnaavara taanna. Tassa siornali qanoq oqassuunga. Oqallisiginera annertusereernikuuvoq aamma massakkut tassa eqqartorneqartoq unaavoq. Ila utaqqimaakanneraluaratsigu mittarfiit tallineqarsinnaaneranut suliaq. Kisianni suli ersarissumik akissuteqarfiginnginnatsigu taanna. Taamaattumik aqquserngip mittarfiffik avannaqqutissaneraa imaluunniit kujaqqutissaneraa taavunga. Apeqqutaasorujussuugami imaluunniit akissaa. Avannaqqutissaguni tanneriangaatsiartortorujussuusussaagami kujaqqutissaguni aamma vandspærrezone tassani aamma eqqorneqartussaagami. Taamaakkami pimoorupparput aamma Naalakkersuisut peqataaleriartuaarput, aqiliartuaarpasipput taamaammat piviusunngussooq apeqqutaaginnarpoq, qaqugu. Tullinnguulluni taava apeqquteqarusuppoq. Pipaluk Jakobsen Larsen. Qujanaq. Uanga una apeqqutigerusuppara innuttaasut Nanortalimmi ima nassuiaateqarnissaa kissaatigamikku aqqusinermik ila assaaseqarnikuuvoq. Qaqugumiittut ingerlaqqissappat, qaqugu asfalterisoqassava, suli ilaatigut siooraannaavoq piffissaq sivisoorujussuaq. Neriuppunga taakku nassuiaatitigineqalaassasoq, qaqugu susoqassava, susoqalerpa? Tassa Nukissiorfiit suliaqarput siornaalli. Taava suli naatsorsuutigivaat ukiut pingasut aamma suliaqassallutik. Aamma saaffiginnissaq arlariit tigusarparput qaqugu torersaassaqassava. Kisianni tassa suliaqartussat ingerlaqqilertussaapput, suliarlu torersaatiinnarusunngilaat pissutigalugu suliasseqaqqikkami ukiarami, ukiarluni matigallartariaqarnikuugamikku. Taava maannakkut aallarteqqittussaassapput. Taavalu aamma illoqarfiit qeqqani, kaassertarfiit qulaanngaanniit qummut taanna pineqarnerpasinngaatsiarami tassani aamma meeqqeriviliortissaavugut tassanngaanniillu aamma aqqusineq pillugu kuuffilerneqartussaalluni. Taamaattumik suliassaqangaatsiarpoq suli Nanortalimmi, taamaattumik naamigittalaarnissaq pisariaqarpoq aamma mateqattaarlugu, kusassaqattaarlugu, assaqattaarlugu pisoqassanngippat. Paasinarpoq suliffeqarfiit taamatut suliaqaqqississat aallartikkunik naammassiniartussaammassuk. Kisianni naamigittartariaavugut tukakkallalaassagami. Qujan. Ja, uanga aamma taanna nangeqqilaarusuppara. Tassa Nanortalimmi paasinartorujussuupput Nanortalimmi aqqusinermut naamagittaalliornerat paasisinnaasorujussuuarput. Kisianni uanga aamma tassa Nanortalimmi ataatsimiititsigama oqaatigivara nukarujuttuulli naamagittalaaqaartariaqarpugut ukiorpassuarni Nanortalimmi kuuffilersuineq pisariaqartinneqarnikuusoq kiisami aallartippoq. Taannalu peqatigalugu aamma kommunitut nukissiorfiit assaanerat iluatsillugu suleqatigalugit periarfissat peqataaffigivarput. Aamma taakku suli ukiut marluk tikillugit ingerlagallartussaapput assaasaqattaarnerat Nanortalimmi. Kiisami Nanortalik Kommune Kujallermi illoqarfiit allat naligalugit kuuffinnik periarfissinneqalerput anartarfilersuinissanut imilersuinissanullu. Taamaammat ukiut uku tulleriit piffinni assigiinngitsuni Nanortalimmi taamatut assaasaqattaarnissaq pisussaavoq. Neriuppunga innuttaasut paasinnilluarumaartut. Aamma asfalterinerit taakkua pilersaarutigisagut malillugit tassa qinigaaffik aappaagu naasissaavoq, naatsorsuutigilluinnaqqissaarpara ukioq manna maani Qaqortumi asfalterinerit pisissaammata aappaagu Nanortalimmi aallarteqqitsissaapput. Taamaammat neriuppunga taanna paaseqatigiiffigalugu naamagittarfigissagipput. Nukarujuup nangeqqilaassavaagooq taanna. Tassa aqqusinermut tunngatillugu ukiup manna qaqortuussaagut, tassa politikkikkut inissiinikuunerput illoqarfikkaartumik ingerlavoq. Taava Qaqortumi ukiup manna ingerlanneqartussaq taavalu Nanortalimmi putut eqqarsaatigalugit Qaqortumi angallassinikkut assartuinikkut atugassaagaluagut atornaviannginnatsigit, taava putunik aaqqiigallarnissarput Nanortalimmi ukiup manna ingerlaqqaalaassooq piniarneqareerput, taavalu aamma Qaqortumi atortussat piniarneqareerlutik. Taava taakku suliarineqariarlutik. Taava aappaagu Nanortalingoqqitsissaavoq. Kisianni taamaakkaluartoq ataatsimiititaliami eqqartornerani nukissiorfiit suliaqarnerat apeqquserneqaraluarami. Nukissiorfiit suliaqaqattaartussat Nanortalik aappaaguavimmut nuutiinnarsinnaannginneripput. Kisianni takusinnaavarput nukissiorfiit suliassaat allamiitit, taavalu allat aamma pisariaqartinneqartut naammassisinnaagigut aappaagu. Taamaattumik allannguuteqanngitsumik aappaagu Nanortalingoqqitsissaasoq. Qujan. Qujanaq. Tullinnguulluni apererusuppoq Karen Marie Høegh Frederiksen. Takanna. Qujanaq. Una kommuneplantillæggi takillugu Qummumi erhvervsområde peqartussaq. Ima ikkamiuna ila nalunngilarput Qaqortumi soorlu suliffeqarfiit qanoq inissaaleqitigisut. Iluamilluunniit ilaneqarsinnaanngillalluunniit suliffeqarfiit nutaanik inissaqannginnamik sumiiffissaminnik. Taamaakkami una eqqarsaatigineqarnikuunersoq arlaatigut una byggemodning tamakkununnga, ila ineriartorsinnaanngilagut aamma suliffeqarfiit inissaqanngikkunik. Tassa maani Qaqortumi taanna ajornartorsiuterujussuuvoq. Ila maanga aamma nuukkusukkataraluarpoq immaqa aamma suliffeqarfiit kisiannillu inissaqarnatik aallaqqittariaqartarlutillu pisarami ila sumiiffissaqannginnamik. Taamaakkami una byggemodning arlaatigut eqqartorneqarnikuunersoq ilissi una teknikkeqarfimmi paaserusulaariga. Ja, Nukarujuk akissavaa. Ja, ja, tassa sammereernikuuarput aamma taakku periarfissat iterlaat tungaanut tassa imaattoq. Aningaasat tungaatigut nalilersorneqaqqissaarluta maannakkut ingerlapput taava. Saqqummiunneqaqqikkumaassaaq Taassuma periarfissap qanoq inissisimanissaanut ataatsimiititaliap aalajangiinissaa eqqarsaatigalugu. Kisianni tassa tamakku eqqumaffigineqarput. Aamma taanna siullermeerlugu sammereernikuuarput. Taava atuutilivinnissaanut maani periarfissanik aningaasanillu allanut ujarlerteqarluni. Ingerlateqarluni, nalilersuisoqarluni. Massakkut una ukiut marlussuit matuma pingasuunngikkunik siornatigut aalajangiiffigineqarnikuuvoq qummut qaavat ammukariaanut uani talerpiata tungaani inuussutissarsiortunut immikkoortortaq eqqaamanerlunngikkukku immikkoortut arfinillit inuussutissarsiortunut innersuussineqarnikuuvoq. Massakkut aqqusiniliortut ippassaq paasitinneqarnera malillugu mittarfiliortuninngaanniit suliarineqarpoq aqqusiniliassap piareersarnissaa illugiilluni sukkanerusumik suliarineqarnissaa pilersaarusiorneqartoq. Taava illoqarfimminngaanniit Nukissiorfiit aamma peqataaffigisussaavaat imaat, innaallagissamik allanullu aqqusiliorneq. Taamaammat neriulluinnaqqissaarpunga uanga taanna, aamma kommunalbestyrelsimi siorna aalajangiiffigisarput, imaluunniit ukioq manna aalajangiiffigisarput kanani naqqani akillerni, aamma nunaminertami inuussutissarsiortunut piffik 18-inik sanaartorfissalik taanna akuersissutigereerparput. Tassa taakkua Nukissiorfiit peqataaffiginiagaat bekymrinernissaanut. Taamaattumik suliaq ingerlapput neriuppugullu tassa ukiut taakku mittarfiit atilernissaata tungaanut tamakkua piareersimalereersimassasut. Aasaq manna asfalterineq aallartitsissaavaat, aqqusineq piareertissaavoq ukioq manna. Tassa ilassutigisinnaavara, oqarnittut Narsameerpugut Nanortalimmilu taavalu Qaqortumiitissaagut. Tassani naatsorsuutigivara aamma illoqarfiup pilersaarusiornerani suunuku periarfissat akuersissutiginikuuagut suunuku aamma siunissami pilersaarutigigaat saqqummiup ikimaartissaanissaat naatsorsuutigivara. Tassa tunngatillugu. Ja, vist. Uangattaaq peqqutigilaarniarlugu taanna, tassunga tassa tunngavoq. Una planstrategi, tassa ineriartornissamut pilersaarusiaq taanna mittarfeqarfissap tungaanut. Ukiut 2019-iminngaanniit 24-mut, 23-muunngikkunik akuerinikuugatsigit naanikoq taanna. Tullissaa qaqugumita piareersava? Taassuma ingerlaqqinnera. Ukiut tulliuttut. Taanna akilaartariaqassava? Pisariaqaavikkami aamma amigaatigineqartut malunnarami aamma inuussutissarsiortuni Karen Marie Ujartugaanut ilaasimi. Yes, taanna pilersaarusiornermik ingerlatsivimmi planafdelingitsinni suliaq ingerlanneqarpoq, maannakkut nutsertinniarneq ingerlavoq. Tassa neriuutiginikuugaluartut una kommunalbestyrelse ataatsimiinnissaanut tamarmik piareereersimassasut. Planstrategi taanna. Kisianni tassa naammattoorneqanngitsoornikuuvoq naammassinissaanut nutsertinnerit aamma tassani peqqutaallutik. Yes, tullinnguulluni apererusuppoq Kim Ezekiassen, oqanngajoppunga Nanortalik. Qujanaq. Tassa Nanortalimmi aamma tunngassuteqarpoq. Nanortalimmi tunngassuteqarpoq. Asfaltiuna eqqaaneqariarmat imaat. Taakku assaaffigineqarnikuusut illoqarfiit qeqqaniit nalunngilarput aamma qaqilernеqaqattaartarpoq. Aamma nassuiaatigivaa teknikkimi avatangiisinut ataatsimiititaliami siulittaasup. Qanoq massakkut ingerlanneqarnera aamma qaqugu ukiuni taakkunani pisissaasut. Kisianni taamanikkussamut naammassineqalerpat, naammassineqarpallu. Asfaltilerinermi uku Nukissiorfiit suliaqartitsinera imatut paasissavarput, qanoq naalakkersuisoqarfiit isumagissagaat asfaltilerneqarnissaa immaqaluunniit Kommune Kujalliup nammineq asfaltilernera isumagissagaa aningaasartuutigissavaa Kommune Kujalliup? Tassa naamassippat tassa Nukissiorfiit taanna naamassininneq isumagissagaa. Kisianni maannakkut qinigaaffik naalivippoq tassami nutaamik qinigaasissat ingerlariaaserput taanna ingerlariaaserusunneraat pissanganarumaasoq. Sumiiffikkaarlugit aningaasat ukiumi illoqarfikkaarlugit taamatut ingerlatitsinarusukkumaarnersut. Taava imaluunniit illoqarfiit tamaasa ukiut tamaasa aningaasat pingasut qiisannik agguartarlugit ingerlaqqikkumaarumaarnersut. Taanna pissanganarumaasoq. Qujan. Aatsaat nalunngilara taanna kommuni nammineerisaminut taamatut aningaasanut illukartitsisartut. Unaana apeqqutigiga taamanikkussumik kia akilerumaarneraa asfalterneqarpat. Una illoqarfiup qeqqaniittoq takungaatsiarpoq. Aammalu meeqqeriviliarnissamut tunngatillugu aamma Nukissiorfiit qularnanngilaq ilaasissaasut aamma taakkua Naalakkersuisoqarfimmi immaqa Nukissiorfimmi pigisarigamik taakku akilertussaasagunarpaat. Tassa kommuni suliaqartarpoq, kommuni suliani naamassippat Nukissiorfimmi akiligassat ingerlanneqartussaapput. Suleriutit taamaappoq maannakkut. Aap, naammagivaa. Tullinnguuppoq Bibi Kielsen. Qaqortoq. Imma, qujanaq. Ippassaq mittarfissap tungaanukaratta, tassa nuannertorujussuuvoq nalunagu paasillugu aappaagivagiinnakkit tassa mittarfittaassasugut. Taava aamma nuannersumik tusarlerneqarpugut aasamut, aasaru Qaqortuminngaanniit tassa mittarfissap tungaanut aqqusineq asfalterlugu aallartinneqassasoq. Taava aamma paasitinneqarpugut tasamani aamma ujaqqeriveqartoq. Taava kisianni aamma aqqutaani aamma oqarfigineq takuarput tassami ujaqqanik sullivik. Ujaqqerivigeeq. Taava tassa taanna ila aqqusineq soorlu takaninnga Tarajuussuvikkut tungaanut krydsisami, mittarfissap tungaanut taava Tarajuussuvikkut tungaanut aqqusineq krydsisami uani issiaveqarpoq, inuit alianaarsariarlutik takaninnga issiajartortarput. Taava taassuma eqqaakasianiikkami taanna ujaqqerivissaq. Tassa ujaqqeriviuvoq taassuma biilerissisutta taama oqarfigivaatigut. Taava aperigatsigu aqqusiniliornissamut atugassaanersoq. Naaggageeq, nalivaageeq taanna sumut attuumassuteqarnersoq. Taava paaserusunnerami taanna ujaqqerivissaq sunaana. Aamma soorlu eqqarsarnarluni kakkaak aaqqissuussineq tukakkami. Inuit tassami aqquserneq sinaakasiani nalivarput tassami sunaanersoq kisianni tassa ujaqqerivissaanerarmat kisianni qulakkeerlugu paaserusukkiga. Taanna suliaq ujaqqanik aserorteriviup sunaava? Tassa Qaqortumi suliffeqarfiit ilaa qinnuteqarnikuuvoq nunaminertamik aammalu Namminersorlutik Oqartussanut, qanoq, nunaminertamik taama atuisinnaatisaanermut qinnuteqarnikuulluni ujaqqerivimmik pilersitsinikuuvoq. Piffissaq aalajangersimasoq taamaaliorsinnaavoq. Aammalu taakkua avammut tuniniagassaminnik. Tassa kommuni pisisinnaalluni immaqaluunniit imaattumik mittarfiliortunut attuumassuteqanngilaq. Tassa kisianni qanoq illoqarfitsinni piorsaarusullutik aamma taamatut, aammalu illoqarfik kommunitta iluani ujaqqanik tunisassiorsinnaanissartik kissaatigalugu taamatut pilersitsinikuupput. Tassa qinnuteqaataat kommunimit aamma Namminersorlutik Oqartussanit akuerineqarnikuupput. Tassa taanna ima, minnerpaamilluunniit isornartoqartinngilara tunisassiorniarlutik arlaatigut nunaminertamik atuviniarneq aamma tapersersornarpoq. Kisianni una uani eqqarsaatiginarami inuup soorunami aamma qorsuttaqartussaasoq, taava ila inuup ingerlaarfissaq taama qanitsigisaanik pilersitsineq taanna eqqumiitilaarmat. Kisianni tassa allamik nuunneqartussaaneq paasinarpoq. Ja, qujanaq. Yes, tullinnguulluni apeqquteqarusupput Karen Marie Kyed Frederiksen, takanna. Qujanaq. Nalunngilara ippassaq aamma taanna eqqaaneqareernikuusoq kisianni Ukuanukua inatsisit paasilluarusukkikka soorlu suliffeqarfinnut tunngasuunerupput. Ila eqqartittukattangaarmat. Kusanaatsisarnermi ilaalu aamma makku suliffeqarfiit illoqarfiit iluanni suliffeqarfiillit silatertit ila takussunangaarami ilumoortumik tupannarporluunniit saneqqussallugu. Tamakkua ila inatsisit malinnissaat assut kissaatiginaqaluarpoq. Aamma aasalerpoq turisterpassuasiit tikiliivipput makku illoqarfiit iluaniittut taavalu aamma tasersuut eqqaatuut ila aneertartut pillugillu. Aatsaat taama takussunartigisumik takunissaa ila kajiminnannginnami taamaakkami ukiut qassissaat taanna eqqartussagatsigit iliuuseqartoqassananilu taakku suliffeqarfiit ila eqqartut kusanartumik ila imaatertussaavaat. Pisissaavai. Tassa suliat annertupput aamma imaattoq. Immaqa suliffeqarfiit ataasiakkaat taaginngikkaluarlutik kisianni avatangiisilerisugut aammalu planafdelingi, planarealafdelingi suliaqarput aammalu taakkua aasap ingerlanerani naammassigassaat arlaqarput. Ilaatigut inatsisitigut maleruagassat aallaavigalugit aamma unnerluussinerit ingerlanneqartussaallutik suliffeqarfinnut. Taakkua sakkortulaartussaapput suliat aammalu, ja, kinguneqarumaarput naammassiumaarlutillu aasap ingerlanerani. Tassa ilassutigilaarsinnaavoq soorlu aamma Nanortalimmiikkatta suliffeqarfik anaamiittaallugitigineqartartoq sivitsilersumi. Allaffigineqartaraluarput qanoq iliuuseqaqqullugit pisussaaffigimmassuk. Kisianni tassa taamaateqanngimmat sakkortussamik iliuuseqarnissaq pisariaqalersimavoq. Yes, taamaasilluta qujaffigisinnaanngorparput Moritz Carlsen. Tullinnguulluni saqqummiussissooq isumaginninnermi ataatsimiititaliap siulittaasua Sofia Olesen, takanna. Qujanarsuaq. Uanga aamma kingullerminngaanniit annertunerusumik saqqummiussassaqarnata taamaattorli una Narsamiinnikuuneq, ataatsimiititaliaq Narsamiippoq sapaatip akunnerani 19. Tassa illoqarfiit pingasut qinigaaffimmi uani tamarmik isumasioqarfittut atortarparput tamarmik tikittarniassagatsigu. Narsamiippugut kingullermi, aamma nuannerpoq aasiit eqqartugassaqangaatsiaratta. Taqqamaniinnitsinni, uagutsinniinnitsinni Narsami, taava utoqqaat aamma naapipparput, taavalu aamma innarluutillit. Juunimi pisissami Narsami ataatsimiiqqisnissattunnut innuttaasunut taanna naapisitsinni ingerlajumaarpoq. Tassa utoqqaat tassa innarluutillit naapipparput. Uku utoqqaat oqariartuutigisaat ilaat apeqqut amerlasuut Inatsisartunut tunnganerusarput. Kisianni tassa suli tassa suliassaqartugut, angerlarsimaffimmi ikiorteqarnermi taanna annertuumik taakkarterpagut utoqqartartut. Massakkut ingerlatsivugut suliaqarpugut, angerlarsimaffimmi ikiorteqarneq 2024 nalimmassassallugu. Utoqqaat pisariaqarfiit aallaavigalugit taakku aamma ingerlapput. Taava aamma innarluutilittagut uku aamma naapikkatsigu taakku annertunerusumik nuannaarpoq soorunami aamma naapinneqarami. Tassa ukiut manna pimoorussilluta Narsami najugaqarfinni blokkini najugaqartikkunnaarlugit immikkuulernissaa taanna suliaq ingerlavoq. Uggornaqaaq upernaaq iluatsinngitsooratigut illusinissaq kisianni neriuutit suli pigaarput, aamma massakkut suliaqartoqarpoq, immikkut angerlarsimaffeqaluniassagami ataatsimoorlutik. Nanortalimmi taamani peqareerput, aamma Qaqortumi peqareerput, tassa taava Narsami aamma taakku aaqqitsissaassavarput. Qimarnguinnut tunngasut tigunikuuarput. Taakku aamma inissikkiartuaarput illoqarfinni pingasuni. Aamma atorfeqalertitsinikuuvugut aamma Narsami, ilinniarnikumik. Taava aamma tigigatsigili suliassat annertunikuugamik, kisianni tassa naammassipput taakku qimarnguinnut tunngasut. Aamma atorluarneqarput. Taava uku angerlarsimaffii eqqaalaalaaginnarsinnaavakka massakkut qilanaartuutigut pajaasarlugit qanittuunarpoq. Soorlu nalunngilarput ila eqqartortarparput aamma angerlarsimaffiit uani inissisarnerit annertusiartuinnavissut. Taava siorna ataatsimiititaliami sulisimagukkit ukiup mannalu 5 millioninik immikkoortitsissalluta angerlarsimaffiit uani inissinnikut angerlaqqinnissaat. Suliaq aamma taanna massakkut aallartisarpoq. Massakkut tassa inissitsitilissapput kikkut suna qaqugu suliaqartussamik. Aamma taakku aallartipput, aamma neriuppunga siunissami qinigaaffik qaqorujuttuuvoq, qinigaaffik naalerpoq, tullissatta uagut aallartitavut ingerlatiinnarsinnaassagaanni neriunaqaaq pissanganaqimmat. Angerlartitsinissaq. Taanna angerusunnaqigami angerlarsimaffiit avataani inissiinerit annertuallaaqimmat Kommune Kujallermi. Tassa ukiami angalasissaagimaasuugut nunaqarfiit aamma tikikkumaassavarput. Illoqarfiillu allat. Annertunerusumik soqarpallaanngilanga kingullermik. Naluara ilassuteqarnersoq. Ilassuteqarpisi? No? Ajunngilaq. Naa. Apeqqutissaqartoqarnerluni. Karla Egede. Aana ilassuteqarsiuk? Ipaani ilassutissalu. Qimarnguit Nanortalimmiut qaquguinnaq ammarniarterpai. Innuttaasut aamma tusartussammi. Aa. Taannartaa paasivinnginnakku Nielsen, nana. Kommune Kujallermi tassa sulissutigivarput illoqarfiit tamarmik qimarngueqalernissaat. Taava Nanortalimmi inissiatiginikuuarput. Kisianni tassa paasivarput suliassartaqartoq. Neriuppugut piffissaq qanittumik taanna pisortatigoortumik ammarneqarumaartoq. Matuersaatiginikuuarput kisianni tassa suliassartaqarmat kingusinnerusukkut nalunaarutigiumaarparput. Qujanaq. Apeqqutissaqartoqarpoq Karla Egede Bisgaard, takanna. Qujanaq. Tassa inunnik isumaginninneq uanga soqutigiuaannavissavara aamma. Taamaammat malinnaarusaartarpunga sanianinngaanniit. Maluginiakkakka arlariitarput ulluinnarni. Suleqatigiinnissamut isumaqatigiissutissatsinni anguniarparsi angerlartitsinissaq. Kisianni aamma oqalullusi aningaasartuut qaffakkaluttuinnarput, sippulerput, angerlarsimaffiit avataani inissitassat amerligaluttuinnaramik. Ila ataqatigiippalinnginnami taamaammat paaserusunnarpoq aamma oqartarpusi sulisugut ima amerlatigisunik amerlisarnikuuagut. Paaserusunnarsisarpoq qanoq suliniarfigineqarpat angajoqqaat angerlartitsisussat taavalu aamma inissiinaveersaarnermi qanoq suleriaaseqartoqarnersoq. Taava aamma qimarnguinnut tunngatillugu eqqumiigiuaannarpara inatsisit suli taamaasaginik, Namminersorlutik Oqartussat ulluinnarni ingerlatsinernut tapiissutinik annertoorujussuarnik kommuninut tunisisussatut periarfissaqarput. Qimarngueqarfiit aqutsisui imaluunniit peqatigiiffiusimapput peqatigiiffii kommunimut suleqatigiinnissamut isumaqatigiissuteqarpata. Sooruna aningaasartuut tikillisaarusunnartigisoq ila kommunitut. Sooruna taava kommunip tiguinnarnikuugaa isaasalerlugu qimarnguinnik Qaqortumik Narsamilu aamma erniinnaq Nanortalimmi ingerlatsineq. Tassa apeqqutigerusutakka. Ja, tassa soorunami immaqa ataqatigiittut isikkoqassapput. Kisianni tassa ataatsimiititaliap pilersimmalli angerlarsimaffiit avataani inissittartut annertusinerani una ataqatigiinnginnerit uaniissimassaaq imatut. Suliat annertuut suliarisimavarput, meeqqat inuusuttullu angerlarsimaffik ornittagaqalerpoq, ulloq unnuarlu ornittagaqalerluni taakku illoqarfinni taakkunani. Taakku aamma aqqutigalugit ulluinnarni isigineqarsinnaanngitsut, takuneqarsinnaanngitsut aamma tassa sinaatigut ersittarami. Taamaasillutik soorunami aamma asuli arsaaginnavillugit arsaarneqarniarneqanngillat soorunami, sapinngisamik tamaviisa angerlarsimatikkusukkaluartarparput. Kisianni aamma soorunami angajoqqaaqarpoq. Nammineq nukissaqanngitsutut misigisimasut aamma soorunami taakku kuffertussaguni ikiorneqassaguni aamma inissinni pisariaqarluni. Kisianni tassa annertuumik aap aningaasaliigugut, familie ilaqutariinni illut pilersinneqarput, assigiinngitsunik suliniutinik aningaasaliissuterparujussuit aningaasaliissutigivarput suliniutillu. Samani siunissaq eqqarsaatigalugu iluaqutaalertussatut ila. Pilersikkutsigit massakkut ataatsimiititaliami imaanngilaq aqaguani naammassissasoq. Suli ukiut immaajorsinnaavoq generationiliinit qanittut. Aatsaat malinnarsilerumaartussaassappat uatsi, immaqa ukiut qulit iluanni. Taakku aningaasaleeqqinnigut suliat ingerlatagut massakkut. Sunniuteqalerumaarpoq aatsaat uatsi ingerlaannaq massakkut takunnissinnaanngillat. Kisianni tassa angerlarsimaffiit avataani amerliartornerani aamma peqqutaavoq. Ilaqutariit illoqalernerani weekendini aningaasarsiffimmi ullorlu unnuarlu ornittagaqalernermi. Tassaniittoq aamma ajoraluartumik ersersitsivoq arlalinnik aamma meeqqanik angerlarsimaffiit avataani inissiisariaqarneq. Una qimarngueqarnermut tunngatillugu tassa nammineerluni ingerlanikuuvoq. Kisianni tassa pitsaanngitsumik ingerlasimammat, ingerlammat taamaasilluni kommuni tigunikuuaa. Immaqa una ilassutigilaarsinnaavara tassa sulisut amerliartortillugit ilinniarsimasut isumaginninnerup iluani. Suliat angummaffigineqariartuaarnerit aallaavigalugit. Tassani meeqqat pisariaqartitsisut ikiorneqartarissat aamma amerliartorput. Assaat amerliartornerani ikiorneqartariaqartut massakkorluinnaq allatullu ajornartumik ilai angerlarsimaffiit avataani inissittariaqartakkat iliuuseqarfigisariaqarnikuupput. Taamaammat qaffapiloorneri ilaatigut tamakkuninnga tunngaveqarput. Aamma unnuamut ammatitsisalernerput illoqarfinni tamani aallaqqaammut meeqqat ersigalita qimarrattarnikuullutik massakkut illuanni saanikuupput paasivaat meeqqat ukioq ataaseq massakkut sinnerlugu ingerlareernerani ikiorniarlugit meeqqat taamatut ammatitsisaqartalersoq. Taamaammat meeqqat nammineerlutik saaffiginnittalerput allaat ersigiunnaarlugu inersimasunut ilisarisimanngisaminnut saaffiginnissinnaaneq saperunnaariartorpaat. Nammineerlutik isaasalerlugu ikioqqullutik ajornartorsiuvimminnerminnik saaffiginnittalerput. Taamaattumik ullumi oqaatigivara aningaasartuutigut qaffakkiartuinnaavit isumaginninnerup iluani. Tassa sulisut pikkorissiartortillugit imaluunniit ilinniarsimasut sulisut amerliartortillugit suliassat qaleriiaaginnarnagit tiguneqartalernerisa kingunerisaanik. Suliassat amerlasuut taamaalillutik suliarineqalerput piffissaagallartillugu qisuariarfigineqartartik. Taamaammat tassa illuanut taanna saatikkiartussagutsigu qummut ingerlaqqaartariaqarpasippugut ajoraluartumik. Taanna kissaatiginanngikkaluaqaara kisianni tassa pissutsit piviusut taamaappasipput massakkut. Taannalu amerlanerpaaffissaq piffissaq neriuppunga qinersiviup tullissaa imaat qiterpaarpallaartinnagu ammut aallarumaartut taakkua suliniutit kinguneri. Taanna taamatut ilassutigilaarlugu. Naluara Nielsinap nassuiarnerulaarsinnaaneraa qimarnguinnut tunngasut pissutigalugu qimarnguinnut tunngasut Sofia oqarneratigut tigusariaqarsimavagut kommuniminngaanniit patsiseqarluta. Pitsaanerusumik ingerlassappata naliliisimavugut taamaaliortoqartariaqartoq. Nielsen nassuiaatigillualaarniaruk illit taanna. Ukiut kingulleq kommunalbestyrelsimut suliamut saqqummiinikuuvugut Inatsisartut peqqussutaa malillugu paasissutissanik tunniussisussaapput aningaasat sumut atorneqarnersut taavalu aamma arnat persuttarneqarsimasut meerartallit qanoq annertutiginersoq nalunaarusiorneq tunniussisussaallutik. Ajoraluartumik taanna suliaq naammassineqarsinnaanngimmat aammalu takusinnaallugu nalunaarutit iluani meeqqat imaluunniit ilaqutariit akunnerminni persuttaaneq qanoq annertutigisoq, ataqatigiiffeqannginnami arnat persuttagaasartut qimarnguit atuinera qanoq annertutigivaa, illuatungaanilu aamma nalunaarutinik tigusartakkagut angerlarsimaffimmi eqqissiviilliortut annertullutik. Taamaattumik nalilersuinermi suliamut saqqummiinikuuvugut qimarnguit kommunit akisussaaffigilissagaat. Aammalu tassani takusinnaavarput akisussaaffik kommuni ataaniilermat arnat persuttagaasartut meerartallu qanoq amerlatigisut aammalu ajornartorsiut qanoq angitigisut. Taamaattumik massakkut siusinaartumik iliuuseqarnerit aamma nassatarivaa arnat persuttagaasartut meerartallit akisussaaffiit tiguneramik. Taamaattumik ukua inatsimmi atuuttumik pisussaaffimmi naammassinnissinnaannginneq peqqutaalluni aalajangertariaqarsimavugut kommunitut tigussallutigit. Ja, immaqa ilassutigilaarlugu, aamma ila una nalunngilarput tamatta kommunerujussuanngoratta, illoqarfiit tamarmik qimarngueqarnikuunngillat. Taava massakkut familiehuseqalernerput aallaavigalugu illoqarfinni tamani. Taakku ataqatigiissut isigigatsigit familiehusit taavalu qimarnguit tamarmik, illoqarfiit tamarmik qimarngueqarnissaat aamma massakkut taamaalilluni angineqalerpoq. Suliaq imaannaanngilaarnikooqaaq aporfissanik imaannaanngitsunik ima aqqusaagaqarnikuuvoq, kisianni tassa massakkut piviusunngulivipput. Aamma assigiinnerusumik tamarmik periarfissaqarnissaat taamaalilluni angissagatsigit. Ila Nanortalik Kujataata tungaaninngaanneersunnguasiit maanngartittariaqartarparput, tarnikuuarput. Taanna massakkut unissooq Nanortalimmi periarfissaqalissapput taamaalillutik. Imaat, tassa imaannaanngittukuluugami ilaa socialit iluani nalunngilara tamatta uumateqarfigivipput innuttaqatigut ajunnginnerpaamik ingammik meerartagut ilaa. Taamaammat isumasioortarninni tassani anguniakkatsinnut uagut politikkikkut atorfilitta peqatigalugit, paasineqartutut pilluta siunnersuisarneq ilusilersuineq massakkut killiffitsinni assukuluup uanga tulluusimaarutigu ilaa sakkussaq amerliartorput, assat amerliartorput, takunnissinnaaneq ikiugassaq ikiorsinnaanerani periarfissaqalerpoq. Aningaasaliiniarta samani uterimaarput. Tassa taanna atorparput. Yes. Qujanaq, Sofia, aamma Nielsine. Taava tullinnguulluni aperisussaaq Kim Ezekiassen, takanna. Ja. Apeqqummi ataatsimik imaqartilaarpakka arlariinni, ilaatinniagakku siullermik, angerlartitsisarnermut aammalu inissiisarnermut tunngasoq. Inunnut isumaginnittoqarfiimmi, meeqqanut inuusuttut ilaqutariinnillu isumaginnittoqarfiit ataani. Danmarkiminngaanniit tikittarput ikiuukkiartorlutik. Saniatigut sulisoruneqartut aamma soorlu kingorna sulisoralugit illoqarfikkaartumik. Taavalu saniatigut isumaginninnermut aqutsisoqarfimminngaanniit massakkut qaammatit tamaasa uagut Nanortalimmi tikittarput, naluara illoqarfinni allani tikittarnersi, pikkorissaajartortarlutik qularuttanik assigiinngitsunik. Taakku pisortat suliffeqarfiinninngaanneersut meeqqeriviit atuarfiit assigisaat tassanngaanniit pikkorissaaqataasarput. Taava imartuukuluusarput qulakkeerlutik aallaavigalugit. Una siunertarineqannguatsiarami sullissisut aamma ilaqutariit aamma sullitarigamik suliffeqarfimminni soorlu meeqqerivimmi suleqatigiittarput angajoqqaalu. Taava inunnut isumaginnittoqarfimmi sullissisut aamma taamatut ilaqutariinnut sullissisuullutik. Malinniuteqarnikuua, immaqaluunniit takussutissaqarpa angerlartitsisarnermut tunngasumik immaqaluunniit inissiisarnermi amerlassutit allanngoriarsimanera. Nikitseqarnikuunerpa? Angerlartitat amerlatsinnikuuppat immaqaluunniit inissitat amerleriarnikuuppat? Taanna paaserusulaarpara, ukuninnga iluaqutitaqarsuarami taakku soorlu qallunaat taamatut utoqqatserpunga taagakku kisianni taakku tikittarmata, annertuumik aamma iluaqutaasarmata. Taavalu aqqutissiueqarfimminngaanniit taamatut pikkorissaanerit aamma sulisutut aamma timitaliisarmata sullitassanut. Paaserusulaarigalugu taannartaa immaqa sumut killeqqanersugut massakkut. Kisitsisitaqarani ajunngilara kisianni tassa paaserusuppara nikitseqqikkuloorsimanersoq immaqaluunniit aalariarteqarpiarsimannginnersoq. Qujanaq. Nielsen, kilaassaviuk? Immaqa uanga akissutigisinnaavara, meeqqat inuusuttunullu tunngatillugu, meeqqat inuusuttut inatsisaanni pisussaaffitsinni allaffissornikkut naammassisai annertusinikuupput. Kommune Kujallermi isumaginninnikkut misissueqqissaarnerit massakkut una sullissinermi ulluinnarni system atortagarput, tassa sagsbehandlingssystem CAT Organized atuutilersoq ukioq kingulleq. Tassani takusinnaagatsigu meeqqat inuusuttullu 500 sinnerlugit sullitaralugit. Taassuma 500 iluani takusinnaanngoriartorparput inatsimmi naammassinnissinnaanerput qanoq annertutigisoq. Taamaattumik ukua allaffissornikkut malinnaaniarnerput siumut ingerlavoq. Kinguussaanngilagut siumut taanna ingerlammat. Tassa avataaniit taanna ikiorneqartariaqarsimavugut, inatsimmi naapertuuttumik kiffartuussinissarput pitsanngorsarniarlugu. Taavalu aamma siulittaasorput oqarneratsitut aammalu Karla apeqqutigisaani ikiorsiissutit allaffissornikkullu ingerlatsineq massakkut nukittorsarlugu ingerlakkatsigu neriulluta tassa siunissami angerlarsimaffiup avataani inissiisarneq minnerpaaffimmiissasoq. Taavalu aamma aningaasartuutinik taas apeqquteqaateqarmat annertusinerani ilaatigut peqqutaavoq ulluunnuarlu paaqqinniffinni akigititaat meeraq pisariaqartitaat ima annertutigimmat qaffaasarlutik. Taavalu aamma nunatsinni inissiiviit inissaaruttut ilaatigut uani allatut ajornartumik qallunaat nunaannut tassa nunatta avataani inissiinerit aamma tassuuna kisitsisitigut annertusiartortut takusinnaagatsigit. Ilaatigut meeqqat imatut amerlariarujussuanngillat kisianni akigititat qaammammut taakkua qaffannerat ilaatigut peqqutaapput aningaasanik atuinitsinni. Taamaattumik massakkut Kimmi apeqqutaanut neriuppugut tassa siunissami takusinnaalissagipput ilaqutariit meeqqallu pisariaqartitai pitsanngoriartissasut. Aammalu sapinngisamik massakkut sulissutigillutigit ilaqutariit avissaartuutsinnagit ikiorserneqarnerat annertuserneqassasoq. Tassa tassuuna nukittorsaaneq killippoq. Ataqatigiissaarineq, suleqatigiinneq, taanna massakkut ingerlammat. Ila suna tamarmi atagami tassani tunngappata ingerlavipparujussuugami angerlarsimaffiup avataani inissiineqarpat. Sunarparparujussuaq avatangiisit allallu aamma sunniuteqarami, taamaammat soorunami qujanarpoq taakkua angerlarsimaffiup avataani inissiisarfinni massakkut kiisami sulisoqalerpoq ila. Taava neriuppugut massakkut soorlu oqarnittut 5 millionimik immikkoortitigut angerlartitsinissamut imaat pilersaariseertissaq suliaqalertissaq taakku pisalerniassammata neriuppugut tassa siunissami angerlarsimaffiit avataani inissiinata aammalu piffissaagallartillugu inuussutikkaluttuinnarpoq aamma meeqqertartut ila. Piareersimappat arlaatigut ikorfartortariaqarsarpata angajoqqaanngortut ilaqutariittut meeqqaminik angerlarsimaffiit avataani inissinngikkaluarlugit ilaqutariittut katsorsarlugit suliaralugit aamma sunarpassuaq periarfissaq tamarmi atorparput tassani. Ja. Una isumaginninnermut aqutsisoqarfimmi oqariaravit tikittartoqartoq Nanortalimmi. Aa, taava. Illoqarfiit tamarmik tassa sapinngisamik qinnutigisarpagut, taava isumaginninnermut aqutsisoqarfik aalajangertarpaa, tassa nuna tamakkerlugu taanna akisussaaffigimmassuk. Nanortalik meeqqanut katsorsaaneq tassa kinguaassiuutimik atornerlunneqarsimasoq taanna naammassineqarnikuuvoq, massakkut inersimasut ingerlapput. Neriuppugut aamma illoqarfiit Qaqortoq, Narsarlu aamma namminersortunik suleqateqarlutik katsorsaaneq ingerlanikuuvoq. Katsorsaaneq suli annertuumik pisariaqartipparput. Taamaattumik iluatsillugu katsorsaanerit ilisimasassanik, sakkussanik, inulerisut aamma pikkorissartinneqarput saniatigut. Taanna sakkussanik ilisimasassanillu immersorluarumallugit. Ja. Nassuiaatissinnut qujanaq, aamma naammagisimaqaaq, aamma isumaqarpunga, qanoruna tassami nangartaanianngilanga uanga kisianni tusarluaqaanga taamatut aamma suliniut taamatut ingerlanera aamma nuannareqaara aamma pissagivara. Qujanarlu. Una una aamma eqqaalaarusullugu, pinaveersaartitsinermut aamma aalajangiinikuuvugut aamma kommunalbestyrelsimi taanna eqqaamassavarput soorlu, qanormaa taasarpaat, forebyggelseskonsulentit ilanikuupput Kommune Kujallermi. Taavalu aamma saniatigut una familierådslagning, aamma taanna pilersinnikuuarput. Neriunnerpaarpaarpaaffunga aamma taanna familierådslagning iluatsissasoq. Tassa aamma taanna ilaqutariinnut ila, qanoq oqassuunga. Angerlarsimaffiit avataatigut inissiinissaq pinaveersaartillugu taakkua familierådslagning pilersinnikuuarput. Taamaakkami pilersinnikuugaluarput. Taamaallaat tassa sulisussat taakkua ila amigaataaginnaramik. Tassa taanna siunissami neriunnarnerpaat ilagivaat tassa iluatsinnissaa. Naamik uku oqallinnerit killiffiat ila taava aallaavigalugu, immaqa apeqqusersortariaanngikkaluarpoq, aap sulisorparujorujussuaqarpoq. Taava taakkartukkatit suliassarparujussuit meeqqanut tunngasut allarpassuarnullu tunngasut. Apeqqutaalerpoq taava piffinni Narsami, Qaqortumi, Nanortalimmi ulluinnarni aqutsineq, sulisunik aqutsineq, suliaqartitsineq ila, imaanngikkaluarpoq ajoriniarsarigikkit nerseqaakka inunnut isumaginninnermut sullissisut. Kisianni misiginartarluni kaa allaffimmi iseraanni inipparujorujorujussuit ila allaffimmiit. Uanga eqqarsartariaasinni angerlarsimaffinniissapput, illoqarfimmi ila sapinngisamik sulissapput. Maluginiassavaat susoqarnersoq, pitsaaliuisoq ilannguttariaqarnersoq, hjemmesygepleje ila tamakkorpassuarnik tunngasut aqutsineq taanna qanoq kvalitetssikrineqartarpa ulluinnarni soorlu maanngaanniit qullersaminngaanniit taakkunani piffinni illoqarfinni aammami nunaqarfinni sulineq qulakkeerneqassappat qanoq ingerlava? Qujan. Ja, taanna sulisunut tunngasut pisortat akissavaa. Tassa sapinngisannguaq tamaat ulluinnarni ingerlatsivugut aamma isumasioqatigiittarnermi ataatsimiititalia peqatigalugu suleriuseq periuseq taanna aamma eqqartortarparput. Qanoq ililluta pitsaanerusumik innuttaasunik kiffartuussissaagut. Taamaattumik Massakkut oqaatigisinnaasara immaqa uani pitsanngorsaajuarpugut ineriartortitsiuarluta. Neriuppunga aamma taanna siunissami aamma taanna oqariartuutigineqarpoq inunnut sullissineq, angerlarsimaffimmik ornigunneq annertusarneqarpoq. Aamma taanna eqqartortuarparput, taamaattumik ukua inulerisut ataatsimuulernikuupput, suli Narsami taanna kommunip allaffiani meeqqat inuusuttut familiehusit allaffeqarput, naak Narsaq, Nanortalik, Qaqortoq immikkuulersut, aamma taakkua malugisinnaavarput qanoq angerlarsimaffimmik ornigunneq annertuseriarsimatigisoq. Taamaattumik neriuppunga taanna siunissami aamma pitsanngoriartuaarumaartoq. Tassa immaqa oqaatigineqaqqassooq, Nanortalimmi ilaqutariit illuanni pisinikuuvugut. Taamaalilluta ataatsimoorsinnaanngorluta taakani. Aamma Qaqortumi aamma illumut attartornikuuvugut Tele illuutaani, taamaalilluni taakku inulerisukkormiut ataatsimoorsinnaanngorluta. Narsami pilersaarutit tassa aamma taamaapput, taama kommunip allaffiata akianiit piareeriarpat, ataatsimoorfissaat aamma taanna piareertussanngussaaq. Tassa taakku tulleriiaarparput. Karla Akitsusiaq ingila. Taava tullinnguulluni nappaavup Piipi. Aa. Uanga takusinnaannginnakku nappaasoq. Aqqalu siulliuniarit. Aluu, taanna. Nipeqanngilatit? Marius. Nippannerpoq. Ja, nippappoq. Ja, una inunnik isumaginninnermut tunngatillugu apeqqutigilaarusullugu nunaqarfinnut tunngatillugu utoqqarnut hjemmehjælperi ornigullutik sulisartik eqqarsaatigineqarsinnaanersut silami sulisutulli qaammammusialerlutik immaqa sulisortaarsinnaannginnersut. Uku 2 tiimi ullormut immaqaluunniit 3 tiimi pisariaqartitsineq aallaavigalugu killigitittaasut annikinnermik taava suliffittut taaneqarsinnaarpiarnani qanittuuneq saniatigut orniginnakuloorneq pasineq ajorami suliniarluni. Taamaattumik nunaqarfimmut utoqqarnut tunngatillugu qaammammusialerlugu suliffittut taallugu orniginarsarneqarsinnaannginnersoq. Pisariaqartitsisut avinngarusimanerulaartumilluunniit ajornakusoortarnermik inuit nikerakuluunnginnissaat qanoq pinaveersaartissinnaasagaluarami immaqaluunniit suliffissatut orniginartutut pissagaanni iluamik aamma inissinneqartariaqarsorigakku. Taava aappaattut illuutinut tunngatillugu immaqa taanna aamma assersuutigiinnassavara Alluitsup Paani kommunip illuutigisaa Pandbogimi taaneqartoq, inissiat arfinillit. Taava ataaseq illusinikuusimavoq inissiaq ataaseq pisiaralugu taama taallugu akiginniarneqarnikuunerini atatillugu taava kommuni meeqqerivittulli aternikuugaluarlugu maannakkut atorunnaarmat kommunip inissiaataa tallimat taassuma innarluutillit immaqa taama taallugu kisimi kommunip illuutaa tallimat ilanngullugit, orsersorlugu solaarimi napatikkamiuk. Taava inuttut ilaqutariittullu artornartorujussuarmik inisseqqagami ukioq siornali. Kiinnaallugu taamaateqarami. Tamakku politikkikkut aaqqittariaqartutut oqariartuutigineqartut taava maannakkut qanoq iliorsinnaasoqarnissaanut kissaatiginartukuluugaluarpoq ataasiakkaanut tunngagaluarlutik nunaqarfimmiuulluni saaffissat, saaffigigaluarlugit imaattortarneq nuutaqattaartarnermik. Taamaattumik aaqqinneqarnissaa taakku annermik eqqarsaatigisariaqarput. Qujanaq. Ja, apeqqut siulleq Sofie akissavaa, tullia, ja, Moritz akissavaa. Ja, Aqqalu qujanaq apeqqutinnut. Tassa siorna nunaqarfinni angalagatta tamarmik tikitatta oqariartuutigivaa qanoq kipiluttunartartigisoq ima angerlarsimaffimmik ikiorteqarniarneq. Taava taanna aamma ataatsimiititaliami samminikuuarput. Taavalu qanoq aaqqissinnaavarput nunaqarfittatsinniittoq utoqqaat angerlarsimaannartut ajunnginnerusumik ima kiffartuunneqarnissaa. Tassa tiimit tallillugit, immaqa ulloq naallugu arlaqarpata arlaanni taavalu aamma soorlu utoqqaat qanoq pisariaqartitsineq aallaavigalugu tiimilersortarlugit. Ila. Immaqa oqarsinnaavugut immaqa atuarfeqarfilluunniit immaqa teknikkeqarfiit arlaalu, qanittuunerput suleqatigiilluta aamma ulloq naatissinnaassagatsigit immernissaanut taamaasilluni inunnut, sulisinnaasunut akilersinnaasunngorlugu imaanngitsoq 2 tiimi. Taannami orniginartunik ajoramik amerlasuut nunaqarfinni angerlarsimaffimmik ikiortit. Taanna aporfiunerpaapaasarluni suliunnaartarnerani. Tassa eqqarsaatersorfiuvarput aamma suliaq samminikuuarput. Angerlarsimaffeqarnermik ikiorteqarnermik nunaqarfinni suliassaqarluta aamma. Aamma qanoq aaqqissinnaavarput immikkoortoqarfiit ingerlatsivik allat peqatigalugit. Ulloq naasinnaanngortinniarlugu, ikiortunik. Naamappa? Qujanaq, tassa periarfissaq misissorneqartoq paasivara. Qujanaq. Una aappaa Nukarujuk akissavaa. Taanna pandebogimut tunngasoq. Tassa suliarineqarpoq misissorneqarlunilu maannakkut atorfilittat ingerlappai, sivitsilaalersimik ilisimaneqarami taamaateqartoq. Taanna suliaq ingerlanneqarpoq maannakkut. Neriussuuvoq piaartumik naammassineqassasoq taamatut inissisimaneq pillugu. Erseqqinnerpoq. Tassa suliaq aallartissimagami qujanarpoq. Qujanaq. Godt, tullinnguuppoq Pipi. Pipi Kielsen, takanna. Ja, qujanaq. Ima pinaveersaartitsineq pingaaruteqartorujussuusoq tamatta nalunngilarput. Aamma inuiaqatigiit peqqissumik ingerlassagutta pinaveersaartitsineq ullut tamaasa ingerlasissaasoq uanga isumaqarpunga. Pinaveersaartitsineq ilissi atissinniippoq. Taava una paaserusullugu, maannakkut eqqartorneqarpoq illoqarfinni nunaqarfinnilu inuusuttuaqqat akornanni imigassarterneq ukiukkut tassami 14, 15, 16 ukiullit ilaa imigassarterneq taava nakkutinnguatsiarluni pisarneq. Taava aamma ikiaroornartunik aamma atuineq ukioqqortunerulaani aamma ukiukinnerusuni. Taavalu aamma ADHD-rtut iisartagaannik soorlu Ritalininik aamma imerneq tassa akullugu festertarneq eqqartorneqarput. Isumaqarpunga oqallisigisut taakkua saqqummiunneqartut imaannaanngitsorujussuusut aamma pinaveersaartinnissaat pingaaruteqartut. Inuiaqatigiit peqqissut angissagutsigit aamma peqqinnerusut angissagutsigit pinaveersaartitsineq pingaaruteqarmat. Taava una eqqarsaatigiga pilersaaruteqareerpisi tamakku pillugit pinaveersaartitsinermut tunngatillugu qanoq iliuuseqartoqarnissaa immaqaluunniit siunnersuuteqaqqaartariaqarpugut. Taakku ingerlanneqassappata. Una pinaveersaartitsinivimmukartaa pilersaarutaanut uanga annertunerusumik akisinnaagivara kisianni isumaqarpunga uagut inuiaqatigiit Kujataani tamattaalluta. Taanna nammattariaqaripput aamma. Imaanngitsoq pisortat kisimi ilaa. Ajornartorsiut annertoqisut nalunngilarput imigassarlu ikiaroornartorlu iisartakkalu ilaa atornerluinerit assigiinngitsut. Amigaaterujorujussuugamik aamma una illoqarfitsinni uagut nunaqqatigiinnitsinni ikioqatigiinneq. Pinaveersaartitsinermut suleqatigiilluta qanoq pinaveersaartitsinnaavugut. Imaanngitsoq pisortat kisimi. Uku qanoq pilersaaruteqarpiavinnersut namminneq taakku ilisimanngilakka qularnanngilaq peqassooq. Aamma ilisimaarineqarsimassooq tamakku ulluinnarni uagut aqqusaakkagut. Nielsen ilassuteqalaalerpit? Nielsen ilassuteqalaalerpit? Pinaveersaartitsisut Kommune Kujallermi, tassa Karl Mariap eqqaavaa aamma politikkikkut aalajangiiffigineqarpoq amerlinissaat. Aamma taakkua atorfinitsitsineq tamakkeqqammerput piffissaq qanittumi. Taava pilersaarusiornikuupput Kommune Kujallermi qanoq aaqqissuussissanerlutik, paasititsiniaallutik taavalu aamma sammisassaqartitsillutik. Kisianni taanna una ajornartorsiut meeqqat inuusuttullu ikiaroornartumik imigassamik imaluunniit iisartakkamik atuineq ernumalluta aamma saaffiginnissuteqarnikuuvugut, taamaattumik aamma inerisaanermut ingerlatsivik suleqatigalugu, suleqatigiissitamik pilersitsinissamik eqqartueqatigiippugut, taanna akuerisinnaannginnatsigu meeqqat inuusuttullu akornanni ikiaroornartumik imigassamik imaluunniit iisartakkamik atuisimaneq. Taanna neriuppugut aamma naammassiumaarlutigit, suleqatigiissitaq suliassartaa. Taava tassa imaappoq. Suliaq ingerlavoq, uagut siunnersuuteqartariaqanngilagut. Ja. Utaqqiinassuugut. Ja. Suleqataanissattut arlaatigut. Ja. Saaffigineqassapput, ja, qujanaq. Ja. Soorunami pitsaasumik arlaannik torratsimik siunnersuutissaqarigut takannarujussuaq. Ja. Soorunami atuarfiit ilanngunneqassapput, angajoqqaat peqataatinneqassapput, atuarfiit peqataatinneqassapput, peqataasissaq tamarmi peqataatinneqarnissaa pingaaruteqarpoq. Aamma oqallisigisariaqarparput nipitimmik kikkut tamarmik tusaasinnaasaannik, oqalliseqataaffigisinnaasaannik, taavalu aamma susassaqartitsinerit amerlanerusut aamma pilersaarutiginissaat aamma pisariaqarluni. Inuiaqatigiit ajornartorsiutigigatsigit oqaannarsinnaanngilagut, susassaqarfiginngilarput uagut pisortat, takusimasut susassaqarfiginngilagut. Pisortat aamma susassaqarfigivaat, kisianni aamma inuiaqatigiit soorunami aamma pisussaaffigivaat. Imaannaannginnami tassami tusakka pissutsit inneri aamma kissaatiginanngeqigami ilinniarluarsimassuseq anguneqassappat, ilinniakkanik nakkutiginninneq anguneqassappat, angajoqqaalluarnissaq anguneqassappat, inuunerissaarnissaq ilaa qanoq ilillugu anguneqarsinnaasoq taanna eqqartortariaqarami. Taanna pingaartillugu taamaattumik apeqqutigivara. Qujanaq Piip apeqqutaanut. Taamaalilluta akineqareermat tullinnguulluni nappaavoq Kim Eskiassen. Ja. Sulisussanik amigaateqartuaannarpugut immaqa sineriak tamaat nalunngilarput. Ingammik socialrådgiverini Inunnut Isumaginninnertut eqqarsaatigalugu taava ilaqutariit illuanni ungerådgiverini aamma amigaateqartuaassaanangajattarpoq taavalu saniatigut Inunnut Isumaginninnertut ataani qallunaatutaasartagaa samordner ataqatigiissaarisoq taavalu qallunaatutaasarpaat initiativtager, suliniartussaq taanna familierådslagningimik taakku tunnganerup atorfii. Uvangaana inuttut nammineq maluginiartariga, suliffiit nittartakkatsinni suliffii amigaatigineqartut pissarsiortoqaraangani, akuttusoorujussuarnik saqqummerteqartartoq pissarsiortunik. Uffa immaqa ullut tamaasa amigaatigigippat ilaanni saqqummillatsiarlutilli tammarinik immaqa qaammat ataaseq qaangiuppat saqqummeqqissaartoq suli atorfinitsitseqarnikuunani. Immaqa HR-imut tunngapajaarnerigaluarpoq kisianni inunnut isumaginnittoqarfiup iluaniikkaanni taannartaa. Normativ ilaareerami ilaa. Kia ataavartinngortissinnaava atorfiit inittulerneqarnissaata tungaanut. Tassami nalunngilara oqaloqatigiinneq ingerlanneqartartoq jobsamtale. Taava kisianni killissaqartarpoq. Taanna killiffissaq qaangereeraangat peerneqartarpoq. Taava atorfimmi nassaarsimanngikkaanni aamma uteqqittarpoq immaqa naanerani saqqummeeqqillutik. Kisianni ataavarnerusumik pisinnaanngillat, arlaatigut aaqqinneqarsinnaanngillat taamatut atorfinitsitsinniarnermi saqqummiisarnermi immaqa nittartakkatsigu. Ilaanni isumalialertarsinnaasaratta ila aappaarsimavaa tassa immaqa atorfinitsitseqalerami. Kisianni taamaateqarneq ajorami. Amerlanertigut. Immaqa Dan Nielsen akileraaruni sulisussanik tunngasunik. Atorfiit amerlassusaat akuersissutigineqarnikuusut inuttaqanngitsut tassa saqqummerneqartarput. Taavalu aamma tassani atorfinitsitsinissamut inuttalersorneqarnikut. Taakkua aalajangertarpaat qinnuteqaat malillugit, qinnuteqaat malillugit atorfimut piukkunnarnersoq taava ilaatigut atorfinitsitsisoqartarpoq, ilaatigut atorfinitsitsisoqarneq ajorpoq. Taava uaniittarpoq una atorfik saqqummeqqittariaqarpoq. Ajoraluartumik taanna ingammik Nanortalimmi annertuumik maluginiarparput atorfiit saqqummeraluarlugu, qinnuteqaatinik ilaanni susaartarpugut, ilaanni peqartarpoq immaqa misilittagaqanngitsoq. Taamaattumik taanna aamma atorfinitsitsinermi piginnaasat aamma nalilersorlugit isummersortoqartarpoq. Ataasiakkaanut tunngatillugu immaqa taamatut oqaaseqarsinnaavugut. Atorfiit inuttaqanngitsut eqqumaffigivagut saqqummersitassat saqqummersittarlugit. Aamma taanna siulittaasumik ilisimatitsissutigivarput, ukiut naajartornerani 25 aalajangertoqariarpat sulisoqarnikkut inissisimaneq ersarinnerusumik saqqummiisoqarumaartoq. Qujanaq. Taamaalilluta apeqqusisuusoq kingulleq Peter Lund. Ja, qujanaq. Eqqarsaatigalugu ukiut kingulliit 2017-iminngaanniit siornamut 23-mut taakku eqqaaneqartut inunnik isumaginninnermut aningaasartuutit 100 millioninik qaffannikuusimasut. Taanna paasinartukuluuvoq meeqqanik ukkataqarnerulernermi tamanna patsisaa annerpaartaa ilagigaa. Kisianni akueriit qanoruna. Taassuma isumaginninnerup iluata tungaatigut qanoq allatut sipaarnialaarteqarsinnaanersoq eqqarsaatigalugu maannakkut soorlu assersuutigerpiaannavillugu toqoraanerup iluani savani. Ilaa, savani. Ima sulisussaaleqineq annertuukuluusarpoq Narsami. Naak suliffissaaleqisoqaraluartoq. Ippassaq mittarfissamik angalaarnitsinni oqaatigineqarpoq kalaaleqarpianngitsoq pissutigalugu kalaallinngooq ullormut 12 timer sulerusunnginnami. Taava saniatigut uagut suliffissaqaraluartut immaqa. Tassami taama isikkinikkama. Apeqqusiivinnagit oorinik tuneerartaqattaartarlugit. Taanna isumaqarpunga eqqartorneqartariaqartoq sukateriffigineqarnissaat tamassuma tungaa ingammik inuusuttut ajoquteqaavinngitsut taamannak aalliinartartutut tassami taamaappoq aalliinartarsinnaasimappata. Tassani aamma inuussutissarsiornikkut siuariartornissamut aporfiit annertoorujussuugamik soorlu namminersortut alliartorusukkaluarlutik alliartornissamut nukissartik atorsinnaanngilaat pissutigalugu sulisortik takkutissanersut takkutissannginnersoq naliuaanaramik maannakkut. Maannakkut ajornaatinermik suliffimmik immaqa naammaginngisaqalaaruarluni pigaani 12 timer sulerusunngikkaanni soraalaaginnarluni nalinagu sulialernersiartilaaginnarsinnaallutik. Taanna isumaqarpunga allaqqunneqarsinnaajunnaartoq taanna sukateriffigineqarnissaa aningaasartuutit Kommune Kujallermi pusiat tamaat affaa isumaginninnermut atorparput. 100 millioner peerneqartuuppat sunarujorujussuaq sanaartornermut aallartissinnaavarput suliffissarparujussuit eqqillugit. Taanna tassaniittuaannarteqarsinnaanngilaq maannakkut killiffimmi. Taava 2017-iminngaanniit 23-mut ukiut arfinillit. Ukiut arfinillit qaangiuppata taamaaginnassuugut. Isumaqarpunga taanna eqqartorluartariaqaripput tassani aamma politikeritut innuttaasunut qanoq uagut taamatut ineriaaseqarneq isigineripput paasitittariaqaratsigit. Paasitittariaqaratsigit akuersaaginnarneqarsinnaanngitsoq taamatut ineriaaseqarneq. Qujan. Piit, qujan qaqitannut, imaannaanngitsorujussuuvoq. Isumaqarpunga taanna inatsit pillugit Nielsen saqqummiussaqalaassasoq. Aamma nalunngilara inatsit massakkut allannguallanneratigut Majoriami aamma suleriaaseq aamma allanngortinneqarpoq taamaalilluni karantænertakkagut amerlatsinnerulernikuupput, piumasaqaatit sakkortusiallanneqarnikuugamik. Nielsen taanna nangilaarlugit. Nielsen immaqa nanginnginnerani una isumaqatigivakkit ila. Taamaammat aamma suliatta suliniutitta iluaniippoq ila, ilaqutariittut inuusuttuuppata kikkuuppata. Ilaqutariittut nukittorsarnissaat, maqinnga katsorsagassaappata katsorsarnissaat. Sakkussanik tuniararlugu ulluinnarni sulisalernissaanut allaat ila. Sunarparparujussuuvoq aamma tassani aallartiffigivarput ila tamatta perorsariaasigut assigiinnginnamik ineriaasigut assigiinnani. Taamaammat aamma pisariaqarpoq ila. Uku massakkut pigisagut ikani sulissalissappat 12 timer uani suliarisariaqarparput. Isumaqatigiikkulooqakkit, eqqarsaat takusinnaaqqaara. Kisianni una inatsisartaqariarmat aamma Nielsenimut aamma akitsilaarusullugu. Siullermik Piita apeqqutinneq qujanaq. Isumaginninnermi inatsit suliffissaaleqisut qiviarutsigu, Kommune Kujalleq kingumut qiviassagutta, suliffissarsiortut nalunaarsortittartut sullinneqarneri ima kipiluttunartigivoq inatsimmi atuuttumik naammassinnissinnaanata takusinnaanatsigu suna siunertaanersoq suliffissarsiortut nalunaarsortittarsimanersut. Taamaattumik aamma uani avataaninngaanniit ikiorneqarnitsinni ilaatigut suliai annertuut uaniipput inatsimmi atuuttumi suliffissarsiortut nalunaarsortittartut suna peqqutaava, qanoq ikiorsissavarput, qanoq alloriaqqissava. Tassani suleqatigiinneq aamma Majoriataaneqarpoq, taavalu aamma ukua suliffeqarfiit qanoq suleqatiginissaannut qanoq nukittorsaassaagut. Uku aningaasat taakkartorneqartut isumaginnittoqarfimmi annertusiartortillugu eqqaamassavarput meeqqaninngaanniit inersimasunut utoqqarnut innarluutilinnut inatsimmi piginnaatitaaffii ilaatigut utoqqaat, utoqqaat illuaqarput angerlarsimaffissaat, innarluutillit angerlarsimaffeqartinneqarput, ikiorsiissutit annertusarneqarput, taamaattumik aningaasartuutit annertoorujussuupput, taavalu aamma ukua normativit qaammammusiallit, tiimimmusiallit tassani iluaniimmata. Suliffissarsiortunut tunngatillugu, ukiut kingulleq, ukioq mannaliit tassa inatsimmi atuuttumi naammassisai annertupput, taavalu ilinnialeqqittut arlaqalernikuupput, taavalu aamma sulilertut. Appariaallannikuupput, naak suli annertusinnaanerusoq. Aamma una malugisinnaavarput, aamma takeqqipparput siutsiup pilersinneqarnerani inuusuttut alloriaqqinnissaminnut taanna annertuumik iluaqutigigaat. Taamaattumik kaammattorneqarnissaq, tapersersorneqarnissaq, aamma uagut takusinnaavarput suliffissarsiortuni pisariaqartinneqartoq. Aammalu ukuupput ullaatsiaq akuersissutissinni ornittakkamik pilersitsinissaq angerlarsimaffeqanngitsut ornittagassaat ilaatigut taakkuummata suliffissaaleqisut taakkua qanoq siunnersorlugit aqqutissiuussinnaavagut, inuttut immaqa alloriaqqinnissaannut taava nammineq pilersornissamik nukissamik tuniorarnissaa. Taamaattumik neriuutigeqaarput aamma tassuuna suliffissaaleqisut imaluunniit suliffissarsiortut ikiorserneqartartut aamma pitsaanerusumik aqqutissiuuttalernissaat. Taamaattumik una massakkut avataaniit ikiuuttut aamma suleqatigalugit suliffeqarfiit qanoq taakkua suleqatigisinnaavagut, una inatsisit atuutilersoq ukioq manna malillugu. Ja. Ja, tassa paasinartukuluupput taakku, immaqa suliniutigineqartut, ingerlanneqartut, aamma tapersersugassaapput taamatut inippalaartumik siuarsaaneq immaqaluunniit taama oqarluaannaraanni. Kisianni una paasilernikuunnguatsiarpara inuit taamatut oqaluffiginarlugit sulilersinneqarsinnaanngitsut. Kisianni sulinavitsiilluni ila kamannartarami. Taamatut inuiaqatigiinni killiffeqarnerput immaqa. Taanna imaaterusullugu. Innuttaasunut apuutilaarusullugu taamannak isumaqartoqarnera aamma. Taamannak sulerusunngitsut pillugit. Qujanaq. Qujanaq. Tassa ilaqarpugut immaqa iluaniinnerminngaanniit, meeraanerminngaanniit ima innarlersimatigisut, inersimasunngornermini ilaatigut nukissaalatsisarlutik. Kisianni aamma allaqarpoq, inersimasunngorlutik assigiinngitsutigut peqquteqarlutik, sulisinnaanermini killiliiffigineqarneq. Kisianni amerlavallaarujussuarput suli peqqikkaluarlutik timiktarnikkut sulinermik sungiussinngitsoorsimasut. Taamaattumik una kommunitsinni aamma uagut pingaartorujussuusoq siusissukut iliuuseqarneq taanna massakkut annertoorujussuarmik suliarineqartoq, annertuumik sammissallugu. Taamaammat siunissami neriuutigiinnarsinnaavarput suliniut annertuut massakkut ukiuni aggersuni malinniikkiartulerumaartut. Massakkut meeqqeriveqarnermi immikkut fagchefiliivugut. Meeqqeriveqarneruna annertunerujussuarmik sammisariaqaripput meeraaqqat meeqqeriviillu. Tassani pitsaasumik ingerlatsigutta meeqqat atuarfianni isertissat piareersimanerusut meeqqat pilersissagatsigit. Imaanngitsoq aatsaat meeqqat atuarfianni pippata tupattutut ililluta ikiorsertariaqartigisut qanoq ilungersunartigisumik inissisimasut paasisassagigut. Taamaammat una siusissukut iliuuseqarneq annertoorujussuarmik qangarsuarlu oqallisigineqartoq uagut kommunitsinni annertuumik taanna iliuuseqarfiginiarsarigipput. Neriuppunga generationit tullii massakkut ikiortarialinninngaanniit ikinnerujorujussuarnik ikiortariallit ingerlajumaartut uagut ernittagut. Aamma suut tamarmik ajortuinnaanngimmat sulisut amerlatsikkiartornerit aallaavigalugit makku konsulentit ikiortigut ilaatigut suleriaatsinik nutaanik eqqussuipput uagut sungiusimanngisatsinnik inuit malinnaaffigeqqissaarlugu tapersersorlugu allaat ila massakkut oqaluttuaq tusartalerpagut ukiorpassuit suliffeqarsimanngitsut angerlarsimaffeqarsimanngitsut, atuiunnaarlutik suliffeqalerlutik alloriartalersimasut. Tamakku nuannaarutissagut aamma eqqaamalaartassavarput oqaluttuarisassagatsigit. Taamaammat 6000-iinnannguuvugut Kommune Kujallermi, 6000 sinneqalernikuuvugut massakkut. Kisianni meeqqat socialiminngaanniit malinnaaffigineqartut 500-juupput. Ila amerlasoorujorujorujussuupput. Meerartatta affai immaqa affangajai malinnaaffigineqartariaqarput pisortaninngaanniit. Taanna ernumanarpoq. Taamaammat una ila aningaasartuutitta qaffakkiartuinnarneri suli piusoq. Kisianni taanna illuanut saatikkumaarparput, pinngitsoornani saattariaqarpoq piffissap ilaatigut. Kisianni taanna illuanut saatissagutsigit aamma aningaasanik atuvingaatsiartariaqartussaavugut. Ja, nappaasoqaqqikkami, Karla Bisgaard, Egede Bisgaard. Qujanaq. Taanna oqallinneq aamma soqutiginaqimmat ilassitigilara, tassami oqaatigerusutara uanga unaagooq. Kujataani Majoriaqarfii illoqarfinni taakkunani pingasuni ingerlariaasii assigiinngippallaarujussuarpasipput. Soorlu inuusuttuuppata 18-iliiginnarlunga aqagu naqitsittartunngoriartissaqaanga, ila angajoqqaakka taamaammata ningiukkukkalu. Taanna kingornuttakkap kipitinnissaanut sakkissaq ilagiginarpaat, Majoriaqarfinni assigiinnerusumik aamma kommunitsinni periusissanik peqalernissaq. Ilumoorsinnaanngilaq 18-iliigamali nalunaarsortittartunngorama, 55 missaani ukioqarama sulisalerpiarsimananga assersuutigiinnarlugu. Taava tassani siusinaartuni pensioninik qinnuteqassaqaanga, ila misileqattaaraluarluni, sulisinniaqattaaraluarluni sugaluarluni ila iluatsiffeqanngitsoq. Taanna periuseq, ineeriaaseq allanngortariaqavippoq. Taamaammat aamma siusinnerusukkut eqqaavara inersimasunik inuusuttunillu sullissineq, tigusineq, isumaginnittoqarfiit Majoriallu ataatsimoorullugu kivitassaat taanna aamma inatsisit allanngornerisugut sanioqqunneqarsinnaanngilaq. Pinngitsuuinnagu suliassaavoq. Qujanaq. Taamaappoq, ilumoorluinnarpoq. Tamatta isumaqatigerujussuarparput taanna. Karen Marie Kyed Frederiksen. Qujanaq. Imaat, unajuna aamma eqqaalaarusullugu kingullermiigunarpoq kommunalbestyrelsimi aalajangernikuuarput tassa folkeskolemi fagit, ila erhvervsfagitut taanna aalajangernera aamma uku kingulliit 8. klasse imaluunniit 10. klasse eqqaamanngikkiajunatta taakkua ila erhvervimut sangillutik, hvad hedder det, fagligt ingerlaannarnagu aamma tassaniittoq immaqa iluatsiffeqarnerusinnaassuup siunissami ila taakkua inuusuttut. Ja. Assatit atorlugit ilinniaqqinnissaa aamma pissutigalugu aamma taanna imaassinnaavoq malinnaalluarumaartoq siunissami. Taamaakkami pissanganaqaaq taanna aamma aallartinnissaa. Tag mod nordvest ad Runesvej, og derefter drej til venstre, og så til Vesensvej. Tupaqaat Pipaluk qallunaat oqalillikuloorsorasu. Margrethe? Ilumut uanga Peter Lundip oqariartuutaa isumaqatigilluinnarpara. Sulisartut sulisinnaassapput, ila oqariartuutigineqartarput. Taava aamma suliffeqarfiit inuttassarsiuusut arlaqartorujussuusarput. Ilumoorsinnaanngilarmi maannakkut allaat uagut asaasinnaannginnatta, kangianinngaanniit asaasussat tikittarput asaajartorlutik. Aamma taakku ineqartinneqartarput, sumiitissagaluaratsigit ila arlaatigut iliuuseqartariaqarpugut, taakkuluunniit ineqartinneqarsinnaassappata tikisitagut asaajartorlutik. Killormut uanga paasilluarsinnaasorujussuuakkit ila. Tamatta akisussaasoqarluta sulisartussaagaluarpugut aamma piffissaq eqqorlugu aamma takkuttarnissaq, tatiginarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Aamma ila 100 million aningaasat ikitsivinnaanngillat. Taanna aamma mumisittariaqarpoq, aningaasat assigiinngisitaartunik atortariaqarpagut, meerartagut meeqqerivissaaleqipput, atuarfimmi oquk ila eqqugaavoq, aningaasassaalaatsigut tulleriiaarluta inissisimanitsinni aningaasat allanut atorneqarluarsinnaagaluartut. Siuliani uanga EU-mut oqarfigivaanga, tassa utoqqartoq oqarfigivaanga, qanga suliffissaaleqisoq qanoq ajorpoq. Perlissanngikkuni sulisariaqartarpoq, inuk nammineq iliuuseqartariaqartarpoq. Taamaammat uanga ilungersunartutut isigivara uunga killissinnaagatta inissaqartitsilluta kangianinngaanniit tikisitanik asaasussanik. Kisianni tassa taakku sulerusupput, suliuarput sumi tamanna takusinnaasarparput, sulerusussuseqartussaq aamma taakku maligassiuilluartuupput, tassami ajoraluartumik taamatut oqartariaqarpunga. Taava aamma sumiginnaanerujussuarput qitornatsinnut eqqartorneqartoq ilanngutilaassavara uani aap, inunnut isumaginnittoqarfimmut saagit 500 inissisimapput. Kisianni aamma Meeqqat atuarfiini imatut inissisimasoqarpoq, sumi innarluuteqarnata inunngortitut sumiginnagaanertut aallaavigalugu specialklassinut inissitsitertut. Kisitsisillu taakku qaffakkiartorput. Atuarfeqarfinni unammillernartinni taamatut inissisimasoqartillugu ila ilinniartitsisut ilinniartitsissagaluarput qitornatsinnut. Taamaattorli kisianni aamma perorsaanerujussuaq inissisimavoq, ataqqinninnginnerujussuaq aamma takussaasarami. Ajornartorsiut arlaqarput, taamaammat ilalerpakkit uani eqqarsartariaaseq iliuuseqarnissarlu aamma pisariaqarluinnarpoq, aamma eqqartortariaqarpaat tamakkua pisariaqarmata. Qujanaq. Qujanaq. Naammassiliivittuuvoq Peter oqallinneq ammaqqikkamigit, tullinnguuppoq. Bibi Kielsen. Nå, oqaatigereerpara immaqa, tassa oqaatigereerpara nalunngilara. Pissutsit imaannaanngitsut qeqqanut inuuvugut maannakkut. Taamaattumik sorpassuarnik eqqartornainnaattuaraksimik ima oqassuunga. Kulturip allanngortittariaqarparput. Kulturip allannguutissagut siunnersuutigisariaqarparput. Qinikkat inissisimavugut siunnersuuteqartartussaavugut. Aatsaat siunnersuuteqarnikkut suliassanngortitsisarpugut, inuiaqatigiinni pattern, mønstre, qanoq, ilutsit immaqaluunniit ilusilersukkat qanoq aaqqissornissaat eqqarsaatigalugit. Taamaattumik oqaluginnassanngilagut, qinigaavugut, taava oqallisissarput taanna immaqaluunniit pingaartarput siunnersuutiginiartigu allallugu. Taava apuuffissanik eqqortumik apuuteriarlugu tassani eqqartorneqassooq. Maannakkut ajoraluartumik pissutsit imaapput siunnersuuteqartarpugut, qinigaallutik aallartiffik 2021-minngaanniit taamanikkulli siunnersuutit ila akuerineqartartut ingerlatsivinni uninngasarput apeqqutigeqattaaraluarlugit ajoraluartumik ulloq manna tikillugu, suli tassami suliat ingerlasarlutik. Pissutsit taamaatissaanngillat. Taamaattumik imminut isornartorsiorsinnaasariaqarpugut aamma uagut qinikkatut oqarluta. Nå, uanga qinigaavunga, taava uanga sunaana qanoruna ilillunga sulissasunga, siunnersuuteqartariaqarpunga, allattariaqarpunga, una pingaartaaq pillugu. Silaannarmik erfatsinnik oqalukkaluarutta siumukarneq ingerlanavianngilagut. Tassa kulturip allanngortittariaqarparput, aamma uagut imminut isornartorsiorsinnaanissarput taanna pingaaruteqarpoq. Kommunalbestyrelsimi allannguissagutta, inuiaqatigiinni allannguissagutta, siunnersuuteqarniarta, siunnersuuteqarnikkut suliassanngortitsineq pisarpoq. Qujanaq. Oqallinneq nuanneq. Uanga oqaatigeqqissavara, oqaatigisartagara aamma amerlasuunit paatsoorneqartartoq allaat illaruaatigineqartarluni. Tassaavorlu tamatta aamma qinikkatut inissisimagutta pisussaaffeqarpugut meeraq peqqinnanngitsumik inuuneqarpat nalunaarutigissallugu pisortanut. Ullumikkut amerlavallaarujussuaqaagut isiginngitsuusaarinnittartut aatsaat meeraq 12, 8, 9, 10, 11, 12 ukioqalerluni ajornarsilluinnaqqissaaraangat imaluunniit ajortorujussuarmik iliuuseqaraangat pisortaninngaanniit qisuariarfigineqartartoq. Taanna nunatsinni tamani aamma uagut qinikkani paasilluarneqartuugaluarpat aamma ullumikkut ajornanngimmat atormik taasinani tassa anonymiulluni suliakki imaluunniit ernumassuteqarnermik nalunaarsinnaaneq. Taanna tamatta peqataaffigisuugaluarutsigit, meeqqat siusinnerusukkut iliuuseqarfigineqarnissaanik periarfissittassagaluarparput. Ajoraluartumik ullumikkut oqartarpugut, aa, uanga ilaqutarinnginnakka, aa, uanga susassarinngilakkit, uanga eqqaamiirinngilakka, ilaalu ilanngullugu. Uffa nalunagu meeraq ilungersunartumik inissisimasoq. Taanna uanga oqaatigeqqikkusuppara uani, qanorluunniit illaruaritigineqarlungalu uparuartorneqaatigissagaluarukku. Uanga immini taanna tunuarsimaarfigiunnaarnikuuara ukiorpassuarni. Pissutigalugu ikiussagutsigu meeraq uanga imminut inunnik isumaginninnermik sullissisuunngilanga kisianni meeraq pisariaqartitsippat suliassara inatsisit malillugit suliarisarpara. Taanna neriuppunga amerlanerpaat inuiaqatitta aamma paasilluarnerujumaaraat. Taama oqaatsinut naggasiillunga ulloqeqqarallassuugut, takanani nerisassaqarpoq. Ataatinut aallarteqqissuugut. Pauserallarpugut. Yes, kommunalbestyrelsip ataatsimiinnera ulloqeqqasiulaartareeriarluta nangeqqilerparput. Tullinnguulluni saqqummiussissaavoq inerisaavimmi ataatsimiititaliami siulittaasup Margrethe Thørup Andersen, takanna. Qujanaq. Inerisaanermut ingerlatsivimmi ukioq manna pikkorissaanerit aalluppagut. Siuliani kommunalbestyrelsimi oqareernitsitut qinigaaffimmi matumani vækst 2 procentiisa atornissaa taamak aalajangiiffiginikuugatsigit. Tassa pikkorissaanerit atussallugit. Meeqqerivinni pikkorissaanerit ilaatigut ADHD, autisme, taamatuttaarlu meeqqat immikkut pisariaqartitsisut tapersersortaannut pikkorissaasoqarpoq. Illoqarfinni tamaginni peqataaffigineqartumi. Taanna ullumi eqqartukkatsinni tulluartorujussuuvoq meeqqerivinni tunngatillugu. Assigiinngisitaartunik suliassaqarpugut annertuunik, taamaammat meeqqerivinni sulisut tamakkununnga pisariaqartitsiffinnut aamma pikkorissartarnissaa aamma pisariaqarpoq. Taamatuttaarlu assinganik ikiueqqaarnermut Hjertestarterillu atornissaanut aamma pikkorissaasoqarpoq. Meeqqeriviit tilsynerlugu aallartinneqarput, Qaqortumi naammassilerpoq. Meeqqeriviit allat aamma tikinneqarumaarput. Pikkorissaanerittaaq inerisaanermut ingerlatsivimmut allattoqarfimmi ingerlanneqarput, ilaatigut Pikiala atorlugu ingerlanneqarpoq. Taamatuttaarlu ingerlatsivimmi aqutsisut aningaasatigullu ingerlatsisut ERP-mut pikkorissarnikuupput. Inerisaanermut ingerlatsivimmi atorfiit arlallit inuttassarsiuunneqarput. Atuarfeqarfimmi ilinniartitsisut, ilinniartitsisup pisortaa Narsami, socialrådgiverit, meeqqerivinnittaaq kulturilerisunillu aamma atorfissarsiuussoqarpoq. Inerisaanermut ingerlatsiviup allaffeqarfia B5-imut iserternikuupput, taamaasilluni Qaqortumi Majoriaq oqummik eqqugaareerluni suliareqqinneqareerluni sumiiffimminut uterpoq. Nanortalimmittaaq atuarfiup oquiarnera naammassiartuaarpoq, inuit init oquiagassat amerlajunnaarmata. Ajoraluartumik kommunitsinni illuutigut oqummik eqqugaa qanerujussuaq ilungersunartorujussuuvoq. Sualummik uagut aamma ataatsimiititaliatsinni imaluunniit ingerlatsivimmi. Taamaattorli tulleriiaarneq ingerlanneqarput. Ullumi inunnut isumaginnittoqarfimmut tunngatillugu ataatsimiinnerit akimorluta ataatsimiinnikuuneq pinikuuvoq kommunalbestyrelseqareernitta kingorna. Ilaatigut samminikuuvagut meeqqanut inuusuttunullu timikkut tarnikkullu persuttaaneq, siorasaarineq imaluunniit pasitsaasaqarneq pillugit upalungaarsimanermut pilersaarut. Pilersaarullu tamanit akuersissutigineqarpoq. Tamannalu maluginiarneqarsimammat kommunitsinni pilersaarusiortoqarsimasoq kalaallit meerartaat saaffiginnissuteqarnikuupput suleqatiginnikkumallutik. Tamannalu saaffiginnissut maanna pilersaarusiorparput ingerlatsivimmiit pisariaqarluinnarmammi iliuuseqarfiginissaa. Ajornartorsiulli qinikkat kisimiillutik iliuuseqarfigissanngimmassuk kaammattuutigerusunnarpoq peqatigiilluta tamavitta timikkut tarnikkullu inoqatigut annersitassanngikkigut inersimasuusugut qitornavut oqaaqqissaartigit inoqativut ajunngitsumik pisarnissaannut, taamatuttaarlu aamma uagut inersimasuusugut tamanna aamma pinaveersaartittariaqarparput. Taanna ajoraluartumik ajornartorsiut taamak annertooq aamma iliuuseqarfigisariaqarparput. Pilersaarutit ilaatigut meeqqat ulluannut pisussat, taamatuttaarlu inuiattut nalliuttorsiornissatsinnut pisussat paasissutissiissutigineqarumaarput saqqummiunneqarlutik, taannalu suliarineqarpoq. Suliallu taakku tamakkiisut saqqummeriarpata ilissinnut ingerlateqqinneqarumaarput, taamatuttaarlu aamma innuttaasunut. Taassuma sinaatigut aamma oqaatigerusunnarpoq kulturilerisut ataatsimiititaliatsinninngaanniit årsjuleeqqunikuugatsigit aningaasartuutissat assigiinngisitaartut timersoqatigiiffinnut ingerlasissat aamma eqqartuviffiginikuuagut. GM-it ingerlannikuupput marlussuit maannamut, suli aamma aasamut Qaqortumi pisoqartussaavoq Qaanami unammersuarteqartussaasammat. Taakkuupput ilisimatitsissutigerusutakka. Yes, qujanaq. Siulliulluni nappaavoq Pipi Kielsen, takanna Pipi. Ja. Nå, ajuusaarutigalugu oqaatigissavara, ukua ilisimatitsissut ilaatigut soorlu ADHD-mut tunngasut, Pikialamut tunngasut, aatsaat tusarpakka. Ataatsimiinnitsinni eqqaanikuunnginnatsigit eqqumiitigilaariit taanna. Aamma ukua ilakka apersilaarakka aamma taamaallutik. Kisianni taassuma saniatigut ataatsimiititami ataatsimiittarnitsinni aallartikkattali 2021-mili siunnersuuteqartarnikuuvugut arlariinnik. Taava siunnersuutigisarnikuuakka aamma soorlu assersuutigalugu pingaartumik meeqqat atuarfianni anitsiartarfiit. Pingaartumik Tasersuup Atuarfiani anitsiartarfik. Suliffigissaanissaq taavalu aamma meeqqanik pitsaasumik avatangiiseqartinnissaat atuarnerminni pingaaqimmat anitsiartarfiit pingaaruteqarnerat tunngavigalugu tassa siunnersuuteqarnikuuvugut. Kisianni tassa paaserusutakka arlariipput. Aamma siunnersuuteqarnikuuvugut tassami periusissiornissaq atuarfinni. Taavalu aamma meeqqerivinni aamma periusissiornissaq aamma taanna siunnersuutini ilaanikuuvoq. Taava aamma sommerskolen antimobningsstrategi pimmatiginnittarnerup pinaveersaartinneqarnissaa pillugu periusissiornissaq aamma siunnersuutiginikuuakka akuerineqartarnikuupput tamarmik ilaasortanik tamanit. Taamaattumik maannakkut innuttaasut aamma innuttaasut sinnerlugit maani issiagatta. Innuttaasut qinigarimmatigut aamma pinngitsuuinnaq soqutigissammassuk udvalginik assigiinngitsunik kommunalbestyrelsimilu sunik suliniuteqartarnersugut suliallu taakkua qanoq ingerlanerat, paaserusuppara suliat taakku taasakka maannakkut ingerlatsivimmi suliarineqarlutik sumut killinnersut. Nalunngilara aallartikkatta ukiut marluppajaat ingerlanerini pisortaqarnikkut ajornartorsiuteqarnikuuvugut aamma suliassat ingerlanniarneqarnerat kipiluttunarnikuupput, pisortatsigut inissisimaffik taarseraatsimik pisariaqarnikuugami. Taanna qanoq iliuuseqarfigivallaarsinnaanngilarput. Kisianni tassa maannakkut aalajaatsumik neriuppunga ingerlatsiviit pisortaqalernikuuvoq. Taamaattumik paaserusunnarpoq ukua taasakka atuarfiit anitsiartarfiit pimmatiginnittarnermut periusissiornerit, atuarfiit ineriartortinneqarnissaat pillugu, atuartitaaneq pillugu periusissiorneq. Taavalu aamma meeqqeriviit pillugu periusissiat. Taava aamma siunnersuutimik aamma ilaginikuuaat atuarfinni mennguernartunik suliaqarnerit inerisaavigineqarnissaat. Soorlu atuartut tamarmik atuakkersornermut, tassami pikkoriffeqarpugut tamatta immikkut assigiinngitsunik. Taava assassornermut pikkorinnerusut, taakkua piginnaaneqarfeqarnerusut, taakkua aamma inerisarnissaat pingaaruteqarmat, taakkua fagit mennguernartunik taasakka, mersorneruvoq, formningi, ilusilersuineq, sananeq, iganeq, taakkua pilersaarusiorlugu sumut qanorlu suliat ingerlanerat. Assut paaserusuppara. Ukiut ataasiinnanngorput qinigaaffiup naanissaanut taamaattumik paaserusunnartorujussuuvoq suut ingerlanissaat. Taava aamma una sommerskole, tassa tassani siunertaavoq, siornat aamma aallartinnikuugaluarpoq, taava kisianni aamma pisortaqarnikkut aamma sulisoqarnikkut kipiluttunartorsuarmik pissutigalugu pilersaarusiat maangaannartinneqarsimapput. Taava tassa eqqartorparput ukiaq mannamut sommerskolertitsinernissaq pitsaasumik aaqqissorneqassasoq. Aasamut atuanngiffeqarnermi meeqqat aamma pinaveersaartitsineq eqqarsaatigalugu meeqqat tamarmik angalaneq ajorput, aallarneq ajorput, maaniittut aamma ilinniartitaanikkut suli inerisaqqilaarnissaat, periarfissinneqarnissaat isumaqarami pingaaruteqartorujussuusoq. Maannakkut karakterit pingaartinneqartarput, taava GU-mi aamma ingerlaqqissaanni immaqaluunniit allamik ingerlaqqissagaanni. Aamma fagini angusarissaarnissaq pingaaruteqarmat ukua sommerskolit ikerfartuutaasammat angusanut. Taamaammat pingaartippara, taava pingaartillugit siunnersuutiginikuuakka. Tamanit akuerisaanikuupput, taamaattumik maannakkut qanoq pilersaarusiorneqarnerat qanorlu ingerlanneqarnerat pillugu killiffik paasisaqarfigerusuppara. Ja, qujanaq Pipi. Margrethe, takanna. Qujanaq apeqquteqarninnut, siulittaasut akisinnaasakka akissavakka, taamaattorli aperissavara borgmesterip, pisortarput aamma ilaatigut ilannguttarsinnaasanersoq pisariaqarfiini. Qujanaq. Siullertut oqaatigissavara ataatsimiititaliami ilaasortanut. Ataatsimiititaliami ilaasortani ilisimatitsissutini pikkorissaanermut tunngassuteqartuni maajip aappaani oqaluuserisassanik ilisimatitsissutini taakkunani bilagini tamaguni allaqqapput uaniipput. Takuneqarsinnaapput inerisaanermut ingerlatsivimmi iseraanni maajip aappaani punkt 16-imi taassuma iluani ilisimatitsissutit inissisimapput, taamatuttaarlu aamma ilisimatitsissutigineqarpoq bilage 2-mi kursusit tassunga iserfigalugit takuneqarsinnaapput taakku pikkorissarfiit, allaat aamma takuneqarsinnaapput sumiiffinni tamaginni meeqqerivinnit, taamatuttaarlu aamma Narsami Nanortalimmi Qaqortumilu pikkorissarsimasut qassiinersut aamma takuneqarsinnaapput, inulerisuuppata, igaffimmiuuppata imaluunniit tamarmik ersarissumik takuneqarsinnaapput. Taamaammat tassami ikimagunik takuneqarsinnaavoq. Taava, tassunga tunngatillugu aamma siuliani oktoberimi qinigaaffimmi matumani ilumoorpoq Piipi oqariartorneratut unammillernarteqarnikuuvoq atorfilittup tungaatigut. Atorfilittup tungaatigut tamakkiisumik pigisaqaleriaratta hotelimi ukiakkut pilersaarusiornikuuvugut qinigaaffimmi matumani oqaluuserisassat akuersissutigineqarnikuunerat tulleriiaarlugit suliarineqarnissaanut, tamannalu ilisimatitsissutigineqarnikuummat pilersaarutit killiffiinnut tunngatillugu pisortaq saqqummiussaqalaassaaq. Tassa uani apeqqutigineqartuni ilaatigut suliaq sumut killinnerani meeqqat atuarfianni anitsiartarfinnut tunngasut taavalu aamma atuarfinni nernuernartumik atuartitsinerup inerisarnissaanut tunngasut, atuarfiit siulersuisuisa ataatsimeeqatigiinnerani taakku saqqummiunneqarput. Tassanilu suliat atuarfiit siulersuisui avaqqullugit aalajangivigineqarsinnaanngimmata taakkununnga suleqatisiarinninneq ingerlateqqinneqarpoq. Taamaammallu uagut ingerlatsivimmi qulakkeegassarivarput atuarfiit siulersuisuini tamani illoqarfinni pingasunni naapitatsinni taamatut anitsiartarfinnik atoruminarsaaneq aammalu atoruminarsaanerup qanoq pilersaarusiorneqarneranik malittarinnittuassalluta. Taassuma saniatigut maannakkut atuarfiusumut tullermut, atuarfiusut 25-26-mut, atuartitsisut nernuernartut inerisarneqarnissaanik taanna kissaateqarneq aamma ingerlateqqinneqarpoq. Taamaammat aamma tassa taanna uagut allaffissornikkut qulakkeegassarivarput qanoq pilersaarusiorneqarnera tamannalu aamma ataatsimiititaliami ilisimatitsissutigineqarumaarpoq. Periusissianut tunngatillugu tassa meeqqeriveqarnermut periusissiaq, atuarfinnut periusissiaq taavalu kulturi sunngiffimminut periusissiaq. Maajimi udvalgimi saqqummiunneqartussaaq, galuartoq uanga saaffiginnissutiginikuuara pisortatut qaammammut ataatsimut piffissaqarnerulaarusulluta. Ulapputtorsuuvugut angummanniaasakujulluta kisianni utoqqatsissutaanngilaq taanna. Periusissiaq maannakkut juunimi ataatsimiinnermi tamani pingasuulluta tamarmik saqqummiunneqartussaapput. Taamaammat udkastiliorpugut, siunnersuusiorpugut, ataatsimiititaliami eqqartueqqeriarluta, naleqqussaaqqassappat aamma avatangiisit peqatigalugit ersarissumik atuutussanngortinnissaat taava kommunalbestyrelsikkoorlugu ingerlajumaarpoq. Antimobningsstrategimut tunngatillugu tassa taanna suliaq, uanga tassa siortullunga suliaavoq. Kisianni atuarfinni aamma atuutussanngortillugu suliaq ingerlaqqinnikuuvoq. Taamaammat atuarfinnut implementererpoq aamma taanna. Sommerskolimut tunngatillugu tassa nalunngilara, ilaatigut meeqqat aasaanerani atuartinneqartillu atuakkersornikkut periarfissaqartinnissaanut ujartuineq, misissorlugulu inittalernissaa aamma siuliiniutigineqarnikuusoq aasaq kingullermut iluatsinngitsumik. Taamaammat kingullertigut uagut eqqartugarput unaavoq kultureqarnerup sunngiffimmiut sammisassaqartitsineq peqatigalugu pinaveersaartitsinermut suleqatiginninnermik imalimmik aasaanerani atuakkersornermik neqerooruteqarsinnaaneq misissorparput. Taamaammat neriuppunga aasaq manna aasaanerani neqeroorutaasinnaajumaartoq. Kisianni udvalgimi aamma taanna qaqitassarivarput, saqqummiussissuugut siunnersuussiamik taassuminnga imaqartumik. Nå, tassa uanga iserfigisinnaannginnakku taakku Margrethe oqaatigisai, aamma oqaatigissavara kingullermik ataatsimiikkatta, ataatsiminnut tukakkami, ikerinnakku aamma unilluta periaratta, taava paasissutissiinerulluunniit ila taakku tikinneqanngitsut ataatsiminnut unittariaqarluni. Taavalu ataatsimiinneq nanginnissaanut uanga peqataasinnaananga skemaqarlunga pigama. Imaassinnaavoq tassani ularunneqarsimasoq, kisianni aamma maannakkut takusinnaanngilakka tassa allaqqaanuipput siden er ikke tilgængelig. Taamaakkami naluara susoqarnersoq. Ja, teknikkitaa taanna sulisunut imaattulaarniarigit, naammasseriarivit. Yes, Margrethe? Aap, ilumoorpoq siuliani ataatsimiinnerit ajoraluartumik inissisimasoqarnikuuvoq uagut Biibilimut marluinnaalluta kiserngerulluta ataatsimiilluta. Taamaasilluni ataatsimiinneq unitsittariaqarnikuuvarput, tamannalu borgmesterimi ilisimatitsissutiginikuullugu. Ataatsimiititaliamut ingerlatsisinnaannginnatta ilaasortat tamarluinnaat peqataatillugit. Taamaammat kinguartittariaqarnikuuvarput ataatsimiinneq. Oqareernitsitut ulloq borgmesterimut anguttareernikuuara. Yes, allanik nappaasoqarpasinngilaq, Margrethep saqqummiuvoq, der er Kim Ezekiassen. Aperiniarlunga, tassami aamma inunnut isumaginnittoqarfiup ullumi isaani saqqummiippaa, saqqummiusunut aamma oqaatigisaat ilaavoq. Meeraanerminngaanniit inersimasunngornermut aqqutisuut aqqusaagissarinerippoq. Meeqqerivimminngaanniit atuarfimmut ilinniarfiffiusunut aamma taakku eqqaaneqarput. Kisianni paaserusukkigaanni massakkut nunaqarfittatsinni takusinnaasakka tamanna atorfinni inuttassarsiuunneqarput. Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq aamma isigivara aamma tapersiivunga taamatut ujarlernermut. Kisianni ullumi isaanera Creative Rapportini taanna imaattoq eqqarsaatigalugu aappaagissamut immaqa eqqarsaruma. Meeqqat aamma nunaqarfinni atuarfinni klassit angigaannik illoqarfinni atuariartortarput. Taamatut ilinniartitsissaaleqisarnermut pitsaassusaa meeqqallu angusaa aamma takuneqarsinnaasarput ilinniartitsisut naammattut pigineqaraangat. Kisianni massakkut nunaqarfinni tallimaasuni aqqutisuussanik atuarfimmi pissarsiortoqarpoq. Qanoq taanna ajornartigigami immaqaluunniit suna patsisaava taamatut atorfinni ujarlerteqarnera, pitsaassusaa allannguuteqarnissaa ernumanarsinnaava? Isumaqarpunga taanna ingerlatsivimmi pisortap akissagaa. Katsi, takanna. Tassa uani maannakkorpiaq nunaqarfinni pisortanik inuttassarsiuilluta saqqummiussinikuuvugut. Takusinnaasara naapertorlugu Narsarmiunullu Aappilattunullu qinnuteqartoqarpoq. Kisianni tassa ilumoortumik nunaqarfinni ilinniartitsisussaqarniarneq, ilinniarsimasunillu peqalernissaq ilungersuutigiuarussat ilagivaat. Ullumikkorpiaq fagcheferisarput peqatigalugu immikkut nunaqarfinnik piorsaanermi alloriarfiginikuusarput unaavoq, qaammatit tamaviisa pisortat ataatsimiikkaangatta nunaqarfimmi aamma pisortat peqataasarlutik. Taamaammat aamma taakkunatsigut taamatut peqataatitsisarnigut ilinniarsimanngikkaluartunut sakkissalersuinerput pingaartikkatsigit taamatut alloriaqqissimavugut. Kisianni tassa immikkut eqqartukkatsinni pilersaarutigisatsinni ilaavoq tiimilærerinik pikkorissaasarnerup piorsartuarnissaa, kisianni aamma pisortanik, ingammik nunaqarfinni pisortanik pingaarnertut Nanortallip eqqaani tassa ilinniarsimanngitsuni pisortaqartiternerput tunngavigalugu ersarissumik pilersaarusiorlugu ingerlappaa maannakkut fagchefitta taanna. Eqqummaariffigeqaarput aamma ilungersorpugut. Kisianni aamma pingaarteqaarput nunaqarfinni ingammik aamma atuartoqassutsip malinnaaffigiuarnissaa qanoq inerisarnera. Taavalu tassa pilersaarutaavoq una ukiumi augustip septembarimi fagchefigut angalassasut. Nunaqarfiit aamma tamaasa tikillugit, meeqqeriveqarnermut aamma fagchefitta nunaqarfiit tikillugit, suleriusissanik ersarissunik inerisaanissaq pilersaaruteqarfigivaa. Tassa tassaniikkallarpugut. Ja, qujanaq. Inerisaanermut aqutsisoqarfimmi pisortaanera naammassiviaatini aamma imaallaat paasivara Siumut pilersaarutit aamma ingerlatilereersimagassi. Tassa qujavunga ingerlariaaseqarsimammat. Tassunga naammagivara oqaatigineqartoq. Ilassutit oqaatigilaaginnarsinnaavara uani alimasissumik ilinniartitsineq Kujataani. Kommunalbestyrelsip ataatsimiinnitsinni siuliani aamma eqqaaneqartoq iluatsilluartoq aamma. Taamatuttaarlu aamma nunaqarfinni ilinniartitsisut meerartaallu atuarfiit aallartikkaangatta katerittarmata siorna iluatsilluartoq aamma ukioq manna taanna pilersaarutigineqarpoq. Taava aamma nunaqarfiit eqqaaneqariarmata, maanna Nanortalimmi syvende klassit Roskildemukarnissaminnik piareersarlutik Nanortalimmiipput. Ja. Tassa aqaguuara aallassapput. Aa, tikissapput. Uterlutik. Yes, tullinnguulluni apeqquteqarusuppoq Sofia Olsen, takanna. Ja. iPadeqarniarneq taakkartortarneqarnikuummat ila aamma ajornartorsiutaanikuusoq. Qanoq ingerlappa tamakku atuartuutit iPadeqarniarneranni? Margrethe? Ja. Partiiqatima aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliami tassa taanna affaa apeqquteqaatiginikuummagit allattoqarfimmi pisortap suliartiginikuullugu oqariartornikuuvoq. Max, nassuiaateqarpalaasama? Inerisaanermut ingerlatsivimmi pisortaq IT-lærerinermut pisortarlu peqatigalugu ataatsimiinnikuuvugut, ataasiakkaarlugillu unamminartuusinnaasut eqqartorlugit. Qanorlu aaqqiissuteqassasugut. Taamaattumik suliaq ingerlavoq. Aamma erseqqissaatigilaarsinnaavara, atuarfeqarfinnut tunngasoq uanga pisortama ataaniippoq kisianni iPadilerisut IT-lerisullu tunngasoq Maximiikkami, taamaammat Max akissuteqartigu. Godt. Savaaternikuugami. Uernalaarami. Simon. Qujanaq, uanga apeqqutigilaarusullugu una, atuartunut nunaqarfimmiortatsinnut savaateqarfimmiortatsinnullu angerlarsimaffik. Qanormita ingerlaqqissava maani ukiut tulliuttut ingerlanerani? Taava aappaatut, uku tusatsiakkagut ukiaminngaanniit inuusuttuaranngortut tamakku suliffimmi misileraannermik annertuumik ingerlatsissutigalugit atuarnissaat. Taanna sumummita aamma killippa? Margrethe, takanna. Kingulleq uanga akissuteqarfigissavara. Taanna marloqiusanik Tasersuup Atuarfiani ila ingerlatsisaqarpoq. Taava marloqiusanik ingerlatsinerni angajullerni atuartut Inatsisartuni akuerineqariarpata ukiamut pilersaarutigineqarpoq aappaagussamut inuussutissarsiuteqarnermut tunngatillugu atuarnissaq sulisaatigaluni pisarnissaq pilersaarusiorneqartussaasoq. Taamaattorli Inatsisartunut taanna ingerlateqqinneqarnikuuvoq. Taava aappaa Elevhjemmimut tunngasoq Katsi akissuteqarfigissavaa. Una kingulleq ilassuteqarfigilaassavara tassa qinnuteqaat marts 31-ani killilimmik apuuppoq. Naalakkersuisoqarfiup tiginikuuaa uppernarsaateqarpugut tigisimagaanni takussutissaq. Taanna tassa tullinnguupput Inatsisartut aalajangiiffigissagaat. Taannalu aallaavigalugu tassa uagut piareersarluta aallarteriisugut atuarfiusumik tullermi. Maannakkut atuartut atuarfiusumik aggersumi 8. klassit, 9. klassillu malittaralugit assigiinngitsutigut suliniutinik aallartisaaffigereersavarput. Aamma angajoqqaat peqatigalugit piareersaatitsinissaq pingaarmat atuartut inuttut pimoorunneqartut misiginissaat pingaarmat taanna suliaq atuarfiusoq tullermik aallarteriissasoq siunnerfigivarput. Tassa naatsorsuutigivarput. Skolehjemmeqarnermut tunngasoq tassa ilungersunarpoq maani Qaqortumi skolehjemmeqarniarneq. Illup aserfallannera annertummat qimannikuusatsinnut maannakkut aaqqiigallarnigut aallaavigalugu INI A/S-imut ininik lejlighedinik angisuunik arlariinnik attartornissamik saaffiginnissaat utaqqivara, qisuariarfigineqarnissaa ippassaani imaattoqqilaarpakka, tinnersaqqilaarpakka, isumalluarnarpoq taanna aallaavigiallassagipput atuarfiusumik tullermik aggersumut. Taamaammat neriuqaanga taamatut maani Qaqortumi aaqqiisinnaasugut atuartunut angerlarsimaffinnut. Kisianni taava aamma Qassiarsumut tunngatillugu aamma Qassiarsummi aaqqiissutissanik assigiinngitsunik udvalgip tulliani ataatsimiinnerani aamma aalajangigassaqarpugut. Nalunngilarput Narsami angerlarsimaffeqanngilagut taamaammat maani Qaqortumi skolehjemmeqarnissaq pingaaruteqarpoq ingammik 9. 10. klassinngortunut periarfissaatisagipput. Aap. Taanna atuarfimmi taava angajoqqaanut kisimik maannakkut piareersaaneq pinngilaq. Marsimi una pilersaarutigineqarmat inuussutissarsiornermut tunngasuni marloqiusamik ingerlatsilernissaq aamma suliffeqarfiit maannamut arlallit naapinneqareernikuupput aamma pilersaarutigineqartut naapeqqinnissaa. Ilumoorpoq ajoraluartumik maannakkut Elevhjemmi aamma oqumut eqqigaammat atuartut arlallit atuarfimmiinngillat angerlarsimallutik atuarrapput taamaattorli aamma ajoraluartumik attartuisariaqarnikuuvugut, qanoruna. Tamannalu akisingaatsiarpoq. Neriulluarnartorujussuuvoq atuarfiup tullissaani INI A/S-imit ininik iluatsitsisinnaanissarput. Yes, qujanaq. Tulliulluni apeqquteqassaaq Pipi. Ja. Marsip 23-ani allattoqarfimmut apeqquteqaamik nassiussinikuuvunga inerisaanermut ataatsimiititaliamut tunngasumik. Tassani apeqqutigivara ilinniartitsisut oqaloqateqarnermut kingornatigut, ilinniartitsisut tassami atuartitsineq pitsaasappat, suliffik pitsaasariaqarpoq, aamma ilinniartitsisut atugaat aamma pitsaasariaqarput. Maannakkut pissutsit ersersippaat tamanna qulakkeerneqanngitsoq. Taamaattumik ilinniartitsisunut oqaloqateqarnermut kingornatigut aamma siunnersuuteqarpunga, taava tassa siunnersuut taanna ajoraluartumik kingullermik akuersissutigineqanngilaq oqaaseq ataaseq piinnarlugu, oqaaseq ataaseq taanna taaseriarlugu, assiffaariat taanna nassiuteqqippara siunnersuutigeqqillugu. Taava tassa tullissanut oqaloqatigiissut tassami siunnersuutigut taanna eqqartoqqissavarput. Taava neriuppunga akuerineqassasoq. Taava taassuma saniatigut siunnersuutimik aamma nassikkakka apeqquteqaatigisaq. Nalunngilarput maannakkut ineqarnerup tungaatigut ajornartorsiuteqartoq, allaffeqarnerup tungaatigut ajornartorsiuteqartoq. Misi maannakkut aamma atuarfimmi nuunnikuuvoq, Sisi taakaniippoq, meeqqeriviup taakaniikkallarpoq. Ilungersornarpoq aamma qanoq iliuusissaaleqinartarpoq. Kisianni aamma una illuatungaani aamma paasinarami ilinniartitsisut aamma pisariaqartitsinerat apuunneqartariaqartoq. Ilinniartitsisut pitsaasumik atuartitsissagaanni aamma suliffitsik aamma uterteqqikkusuppaat. Pisariaqartippaat inuit atuartitsiffiusut namminerminnut naatsorsuusaasut taakkua namminneq atorsinnaasallugit. Taamaattumik paaserusukkigaana una apeqquteqaatiginikuusara, marsi 23-ani nassiunnikuusara ataatsimilluunniit akineqarnikuunngimmat paaserusukkiga, inissiigallarneq taakiga arlaatigut allatut iliorfigineqarnissaa pilersaarusiorneqarpa? Taava aamma soorlu assersuutigalugu maannakkut ilinniartitsisut ima atia. Ilinniartitsisut 50 missaanniipput. Taava taakani angalaarnini takivara ineeqqami ataatsimik atuagaateqarfimmi nerriviq ataaseq ilinniartitsisut piareersartarfiat. Nalunngilara uanga nammineq ilinniartitsisugama qanoq atuartitsinissamut pitsaasumik piareersassagaanni, avatangiisit atortussallu pitsaasut pisariaqartigisut. Taava ilinniartitsisorpassuusi 50. Nerriviq ataaseq, Qaqortumi Tasersuup Atuarfiani atugassaritsitaasut. Tamakkuajuk eqqarsaatigalugit, qanoq pilersaaruteqartoqarpa atuarfinni sulisunut pissutsit pitsanngorsarnissaat eqqarsaatigalugu, sulisut atugaat pitsaappata aamma atuartunut atuartitsineq pinngitsoornani aamma pitsaasumik kinguneqartussaammat. Taamaattumik taakku pingaartikkakkit taakku paaserusuppakka. Ilinniartitsisut pingaartumik suliffitsik atissallugu. Soorlu qasigamik taakaniinneq allaat ilaa taakaniikkunnaarnissartillugu immaqa eqqarsaatigivaa taamatut oqarput. Taamaammat imaannaanngilaq pissutsit qanoq iliuuseqarnissarput kommunimi pisariaqarpoq. Tamatta atuartut atuartitaanerat pitsaasut kissaatigigatsigu aamma suliffimmik atuarfiullu avatangiisaasa pitsaanissaa aamma pingaartittariaqaratsigu. Taamaattumik arlaatigut pilersaaruteqarnersoq ingerlatsivik taakku pillugit paaserusunnarpoq. Qujanaq. Isumaqarpunga ingerlatsivimmi pisortaa taanna akissagaa. Ilanngullugu oqaatigilaassavara marsimi aamma atuarfimmi siulersuisut ilaasortaqatitta maannakkut oqariartuut taattut Tasersuup Atuarfiani pissutsit, Sisi, meeqqeriviit, allallu taakani inissisimanerat uparuarnikuuaa aamma kvalitetsrapportimi taakku aamma takuneqarsinnaapput. Taamaammat ilumoorpoq pitsanngorsagassaqarpugut. Pilersaarutinullu tunngatillugu allakkatigullu saaffiginnissutaanikoq pisortat akissavaa. Ja. Tassa ukua nalinginnaasumik ulluinnarni atuarfinnut ingerlatsineq uagut allaffissornikkut akisussaaffigivarput. Taamaammat aamma ilaatigut taanna siunnersuut Pipi eqqaasaa udvalgip ilinniartitsisunut ataatsimeeqateqarnissaa tunngaviusumik inatsisitigut pisinnaanngimmat allatut ilusilerlugu siunnersuutigineqarnissaa siunnersuutiginikuuarput aamma tiguarput taanna aamma juunimi eqqartussavarput udvalgip ataatsimiinnerani. Apeqqutit assigiinngitsut pillugit tassa ilisimatitsinikuuvunga pisortamik Tasersuup Atuarfiani ulluinnarni ingerlatsisut peqatigalugit pissutsit Tasersuup Atuarfiani qanoq inneranik suliat uagut suliassarivarput. Taamaammat allakkatigut akissuteqassallunga ersarissaanikuuvunga taamaammat taanna aamma pissooq. Fagcheferput Mattaliit tallimanngorpat tikikkuni ataasinngorpat Tasersuup Atuarfiani aqutsisut ataatsimeeqatigiissaavarput ilaatigut apeqqutit taakkua apeqqutigineqartut eqqartorlugit taamaammat naatsorsuutigissavara aamma allakkatigut akineqarnissaq taanna pisussaasoq piumaartoq. Qujanaq. Taamaalilluta nappaasoqarpassuunngimmat. Aamma Anders nappaavit? Naamik. Nappaasoqarpaseqqinngimmat qujavugut ataatsimiititaliap siulittaasuanut. Taava Taamaalilluta tulliani ingerlaqqissinnaavoq tassa borgmesterimi ilisimatitsissutit. Aallartinniitigissavara tassa pisarnittut upernariaanut, Narsamiillunga Nanortalimmiippunga, aamma taakkunani aammalu Qaqortumi ataatsimiititsineq ingerlappagut, aamma illoqarfinni tamanit tikitanni susassaqarfiit assigiinngitsut suliffeqarfiit namminersortut, utoqqaat illui, utoqqaat ornittagaat, meeqqat ornittagaat, tassa meeqqat inuusuttuaqqat ornittagaat unnukkut naapiortornikuuarput. Aamma taassuma tulleritillugu oqaatigissavara ukiaru, tassa ukiassalerpat, aggustip 19-ianinngaanniit 25-anut kommunalbestyrelsi tamarmiusoq angalaartussaavugut pisarnitsitut, illoqarfiit nunaqarfiillu tamakkerlugit. Neriuppunga kommunalbestyrelsimi ilaasortat amerlanerpaat periarfissaqarumaartut. Taava juunip, eller majip 13-ianinngaanniit 16-ianut Nuummiippunga Future Greenlandimi, imaat, qaaqqusitaa aallaavigalugu, tassani piujuaannartitsineq aallaavigalugu inuussutissarsiutinik ineriartortitsineq qulequtarineqarpoq ukioq manna. Saqqummiisut assigiinngitsorpassuit saqqummiussuupput, kisianni oqaatigisariaqarpara nunatsinninngaanneersut amerlanngillat. Kisianni nuannaarutigalugu oqaatigerusuppara kingullermik peqataaninni oqariartuutigigakku Kalaallit Nunaata siunissaa pineqartillugu, inuusuttut peqataatinneqannginneri amigaatigigakkit. Taanna tusaaneqarsimalluni ukioq manna inuusuttut immikkut aaqqissuussiffigineqarsimapput, inuusuttorpassuit 100 sinnerlugit nuna tamakkerlugu peqataasimapput. Aammalu uagut inersimasut uani Future Greenlandimi aaqqissuussamik aallartinnerani inuusuttut ammaasuupput. Taamaammat tassuunaatigut isumaqarpunga nuannersumik immersorneqarluta. Ilaatigut killitsinnartumik. Tassa aqagu angalanissarput tulleq aallartittussaasoq tassani siullermik Danmarkiliassuugut tassani, kingullermik kommunalbestyrelsip ataatsimiinnerani saqqummiinnikuusarput tassa rakitsinik aallartitsisarfiliorniarneq kommunitsinni saaffiginnissaq taanna pillugu, tallimanngorpat ataatsimeeqatissaqarpugut Københavnimi. Taamaaseriarluta Savalimmiunut ingerlassuugut tassani fiskerimesse ingerlanneqartissaq nunap avannarlerni. Peqataaffigiartissavarput arlaqarluta. Taavalu ullut taakkua Savalimmiuni iluatsillugit taakku kanunitsinni aamma borgmesterit arlallit naapittussaavagut. Borgmesterit assigiinngitsut pingasut naapittussaavagut. Ilaatigut maani Kommune Kujallermut suleqatiginninnissamik eqqarsartut. Uagut saaffiginikuusagut siornakkunni periarfissaqarfiginikuunnginnatsigit allatut ilillutik tikinnissaat massakkut naapittussaassavagut. Pissanganarpoq qanoq ittumik oqaloqatigiisseqarumaarnersugut, qanorlu inerniliimaarnersugut. Angerlaasagut pissanganarumaarput oqariartuutissavut. Savalimmiuninngaanniit Islandimut ingerlaqqissuugut, tassani inuussutissarsiornermut ataatsimiititaliaq naapissavarput. Taavalu aamma Islandimi ullut tallimat paasisassarsiorluta angalassuugut. Taavalu angerlaqqikkumaarluta tassanngaanniit. Angalareersimaleriarutta imarisaa eqqartuiffigiumaarparput. Taava Nuummiinninni Mads Petersen, tassa Nunataa Holding ApS-imik pilersitsisoq, Future Greenlandimi aamma peqataasoq, issiaqatigiippallalaarpara tassani peqatigalugu imaattoq. Aalborg sissiigaanni direktørinngorsimasoq imaattoq. Malaneeraq. Nå, atia puigortoorpara. Soqutiginnittut nunatsinninngaanniit aalisakkanik nutaanik nioqqutisseersinnaanermut periarfissamik ineriartortitsinissamut. Tassa Hans Holmimik ungasinnginnamik Aalborg Havni. Taanna Ataatsimeeqatigilluariarutsigit qanoq periarfissanik sunik ammaaniarnersut imaluunniit ammaassisinnaanersut uagut kommunitsinnut uterfigiumaarparput. Mittarfiit aqqutaannut tunngatillugu, Siumup ilaatigut qaqillattaagaa piffissami kingullermi aallaavigalugu, nukissiorfiit oqaloqatigeqqinnikuuagut, tassa uppernarsivarput tassani nukissiorfiit qullilersuinissaminnik pilersaarilaa tassaavoq uunga Qaqortup illuatungaani pikani qulaaninngaanniit, qummuminngaanniit ammut illuatungaani ineriartortitsineq aallaavigalugu, qullilersuinerit, kuuffilersuinerit allallu kommuni peqatigalugu tassani ingerlaqatigiiffigissagipput. Taava Naalakkersuisunut allakkanik ingerlatsinikuuvugut issaligami milaalinngorpoq. Taakku naalakkersuisut tallimat tamatumuuna, tassa mittarfiit tallisinnaanerani siorna saaffiginnissuterput iluamik ersarissumik pappilianngorlugu takorusuleratsigu qanoq akissutissaqarnersoq. Pisariaqartikkatsigit aamma nuuppiluut tungaanut aqquserniornissamut taanna isumaqartorujussuusussaammat. Taamaammat saaffiginnissutiginikuuarput kisianni tassa suli pappilianngorlugu suliarineqartut kalerrinneqarpugut kisianni suli pappilianngorlugu tiginngilarput. Mittarfiit tassa nuuppiluut tungaanut aqqusinissaq mittarfiit avannaatiguussanersoq, kujataatiguussanersoq ilaatigut isumaqalaartussaassaarpasikkami mittarfik tallissanersoq tallissannginnersoq. Taava. Taava nuannaarutigalugu una oqaatigissavara, Upernaviarsummi gartnererput. Assorsuaq soqutiginnikkami ilisimasanik siammarterinissamut. Taanna ukiarmi maani kursertitsivoq aamma upernariaanut nangeqqippaa. Taavalu aamma qujanartumik tassa Narsami aamma ingerlatereerpai. Taavalu aamma unnugu aamma Nanortalimmi ingerlatissavaa inuit qulit peqataarusullutik nalunaarsimasut paasivarput. Tassa nammineq pilersornissamut eqqarsaateqaratta, arlaatigut aallartiffeqartariaqarpugut mikisunnguamilluunniit. Inuit namminneq ataasiakkaarlutik soqutiginninnerat aallaavigalugu meerartagut soqutiginnilersissinnaagatta naagitsigit ilaa. Ukiorpassuarni eqqartuinnagarput taamaalilluta aningaasarparujorujussuit atinngikkaluarlugit arlaatigut aallartitsilaarneq taanna assut imminut nammineq inuttut aamma soqutigisarigakkit assorsuaq nuannarivara. Aamma neriuppunga Kimmi taanna Upernaviarsummi naatitanut suliaqartoq. Assigiinngitsorpassuarnik ineriartortitsivoq taqqamani misileraallunilu aamma nioqqutigisarpai. Aamma naatitassanik nioqquteqartarpoq. Taamaammat innuttaasunut kaammattuutigerusunnaqaaq periarfissagissaaqigatta, nammineq naatiiverujussuaqanngikkaluarlutaluunniit eqqatsinni karsinnguit atorlugit sunilluunniit naatitsisinnaaneq ineriartortinneqarsinnaammat. Nammineq naatitassatsinnik sulaartaqattaartagassatsinnut aasaanerani. Taamaammat nuannaaqaanga massakkut ukiup affaata ingerlanerinnaani tassa tallimariarluni pikkorissaanerit ingerlammagit illit kommunitsinnut. Taava aasamut, tassa kunngikkormiut nalunaareernikuupput ukioq manna, nunatsinnukassallutik kunngertaarput nulialu. Taava ungasinngitsut tassa kalerriitigivaat, ullut marlunnguit maani Kujataaniissapput. Tallimaani, juulip tallimaa arferngalu atorlugu. Narsarsuarmi missapput, taava Narsarsuarminngaanniit Qaqortuliassapput, unnukkut arfineq-eqqaani Qaqortumut apuuteriarinik, unnuk susassaqartitsilaarumaarpugut, taava aqaguani ullaakkut Narsaliassapput. Narsami ulloqeqqata tungaanut ataata tungaanut taava Qassiarsumut ingerlaqqissapput, Qassiarsumminngaanniillu uali taanna Københavnimi aallariarteqqissallutik. Tassa sivikitsuarannguuvoq maaniinnissaat kisianni tassa pingaartippasippaat Kujataani aamma ilassinnikkiartornissartik. Ukornaraluarpoq sivisunerusumik maaniissinnaanngimmata kisianni tassa nammineq kissaataa malillugit programmi taanna taama ittoq tiguarput. Taannalu immersorneqarpoq. Ungasinngitsukkut qularnanngilaq ersarissuit programmi saqqummiunneqarumaarpoq. Taava tassa ippassaq kommunalbestyrelsimi ataatsimiittut peqataasut amerlanerit tamarmik mittarfissamut ingerlaarpugut, alakkarterlugu sumut killissimaneri. Pinerit tamaasa taavunnaraangatta tupattarpugut, sukkangaarmat suliaq. Tassami uagut tamakkuninnga suliaqanngittuunngittut, qaqqarujorujussuit qaarterlugit taamatut suliarineqarnerat tupinnartorujorujussuuvoq. Kingullermi novembarimi tappavaniippugut, massakkut suli annertunerujorujussuarmik suliaqarsimapput aamma takusinnaavarput mittarfiit kangimmut isissaa. Isissaani, isuata portuussusissaa tikilivissimagaat, eqqaamanngikkukku 40 centimeteriinnaq amigaatigivaat. Massakkut qullilersornissaanut slangit, qulliit, innaallagissaq aqqutissaat puusaa iliorarlugit aallartinneqarput. Taava tassa aasap ingerlanerani matuarternissaa pissavaa tamaat taavalu aqqusernup asfalternissaa aamma pissooq. Aammalu aqqusineq illoqarfiit tungaanut asfalterneqartussaajumaarluni. Taava aamma nuannersorujussuuvoq takullugu, KJ Entreprisep taakku aallartillualerivissimapput, tassa toqqavissanik suliaqarlutik aallartereersimapput. Taavalu aamma paasitinneqarpunga tassa Pinnakornik asfaltiliorfissaat tikiliivissoq. Taamaammat mittarfissaq tassa illutassaanut sulisut paasisakka malillugit 25-mi decembarimi naammassinninnissartik tunniussinissartik naatsorsuutigivaat kisianni aamma nalunngilarput sulianik angisuunik taamatut kinguartoortoqalaaginnavittartoq. Taanna pereerpat mittarfik, miffissaq piareereerpat, illutassaat piareereerpat, aamma misilerarneqaqqaartussaapput atortut allallu tamarmik inissaminnik inissisimanersut. Taamaammat oqaatigiuminaappoq suli qaqugu mittarfik miffigineqaqqaarsinnaajumaarnersoq. Malinnaajumaarpugut. Immaqa ukiut marluk missaat qaangiuppata. Taava. Namminersornerullu oqartussat tassa Nuup Pilummik taanna aqqusineq eqqaallattaalaariigara. Namminersornerullu oqartussat tassa massakkut peqataalerput, Nuup Pilummik aqqusinissap pilersaarisereernissaanut. Taamaammat qularnanngilluinnarpoq taassuma aamma neriuppunga uanga nammineq inuttut mittarfik atuutilerpat taanna aamma piareeqasinnaajumaartoq. Aamma taama takitiginnginnami suliarinissaa soorlu taama mersornartigiumaanngitsoq. Tassa apeqqutaajumaarpunga aamma qanittut sumilu, sukkullu suliarineqarumaarnersoq. Ja, alloriarneq taanna aamma pissanganartuuvoq. Taava aalisarnermut inatsisissaq tassa nalunanngitsumik annertoorujussuarmik nunatsinni aalassatsitsisoq piffissami kingullermi. Naammasseqqammerpoq Inatsisartutigut. Tassani uanga nuannaarutigalugu oqaatigissavara uagut tusarniaanermi akissutigisagut tusaaneqarsimammata assut nuannerpoq. Inatsit taanna uagutsinnut Kommune Kujallermut annertuumik innarliisussaarpasinngilaq. Aamma neriuppunga ukiut taakku qulit ikaarsaariarfissatut periarfissiissutigineqartut kikkunnguugaluarneq peqatigalugit tullissatta suleqataaffigilluarumaaraat. Tassami suliffipparujussuit pineqarput, Nanortalimmi inuppassuit pineqarput inuussutissarsiorfigigaat taanna tunisassiorfik. Aammalu tunisisartut aamma ikittuunngimmata taanna erlinnartorujussuuvoq. Taava naggataatigut isaani ikuallaat tassa Nuummi ippassigamikku Nuummiinnerit iluatsillugu aaqqissuussimagamikku taamannak borgmesteri Nuummiinnissaa iluatsillugu ateqqaarfissuarnik ammaanersiorneq, qiorsineq, tassani ingerlapparput, piginnittut, tassami piginnittutut. Taanna aamma tupinnalaaqaaq, kaammattuutigisinnaavara ilaasortanut Nuummiikkaangassi periarfissaqarissi franki attavigineqarsinnaavoq. Takornariarusukkussiuk, imaattoq, ikuallaavissuaq. Tupinnaqaaq, tupinnalaartorujussuuvoq taama ikuallaavik annertutigisoq aammalu atortorissaartigisoq, portusoorujussuullunilu, taavalu silaannaq paasitinneqarneq malillugu ikuallaavitoqqaminngaanniit massakkut tassa ikuallaavik taanna nutaaq ingerlalereerami imaattunik pujoralaaqanik aammalu silaannarmik ajortumik aniatitsineq qanoq annikilliallattareertigisoq, tassami atortorissaaritsi timikkut takusinnaammassuk tupinnalaartorujorujussuuvoq. Taamaammat tassa naatsorsuutigineqartutut Sisimiuni ikuallaavik aappaagi ukioq ataaseq missaa qaangiuppat massakkut sanallugu ingerlallualeruttorpaat. Sanasut taakkuinnaapput Nuummi sanasuunikut. Taava Nuummi misilittakkatik aallaavigalugit suliarisussaagamik naatsorsuutigivaat sukkanerulaarlutik Sisimiuni suliassat ingerlakkumaarlugit. Tassa Sisimiuni ikuallaavik pilerpat tassa naatsorsuutigineqarpoq sineriamminngaanneersut tamarmik Sisimiuni ikuallanneqalertussaapput. Nuup illoqarfimmi, illoqarfiani Nuumminngaanneersuinnaat ikuallanneqartarlutik. Taava aamma nuannersoq pissanganartorlu aamma immaqa tulluusimaarutigisinnaasarput tassaavoq Canadaminngaanniit, Iqalunninngaanniit saaffiginnissumik pinikuupput Isaanikkormiut. Suleqatigiinnissamik eqqarsaateqartut. Iqaluit ilaat aamma taama ungasitsiginnginnami. Umiarsuarmi akimut ikaarluni, neriussuugut taanna iluatsissasoq pissutigalugu uagut taava aningaasartuutissavut siunissami aamma annikinnerulissammata ikuallaanermik ingerlatseqataanitsinni. Taannartaa pissanganartorujussuuvoq. Ja. Tassa taakkuupput ilissinnut ullumikkut oqaatigisinnaasakka, oqareernittut aqagu aallassuugut, sivisungaatsiartorsuassumik peqarnavianngilagut, juuni arfineq-pingajuanni uteqqittussaavugut. Peqannginninni oqalugiarnerit allallu maani ingerlasussat Pipalup tigusartussaavai. Massakkut imaasinerani atuartut naammassiortortut nuannersorsuit amerlasuut tulleriiaartussaapput. Taamaammat aamma maani pissartanngorniunneq imaluunniit timersortarfimmi arfininngorpat ingerlatsisussaapput nukittuneqqutaani saannermut kujataani. Tamakku oqalugiarnerit assigiinngitsut Pipalu tigusissaavai. Yes, taakkuupput uanga saqqummiukkusutakka. Apeqqutissaqartoqarpoq, Simon. Ja, unaana tassa ippassaq, apeqquteqarlunga mittarfimmi ilaannginnama imaattoq. Iluatigittaakigassaq asfaltiliorfiat. Pinnikornikkit. Immaqa iluatinnaruttortoq. Ingerlaarsinnaasut immaqa illoqarfinni. Nå, ja. Tassa taannaqqissaaq apeqqutigivarput. Ippassaq. Tassa, ja, tikitsissaq paasivarput angallattagaanngitsoq. Aamma pisoqaasorujussuusoq. Nå, okay. Taamaammat Simmilu uagut ileqqumisaartiinnarpugut. Ja, ja. Ja. Okay. Assukuluup tusarlugu asfaltiliorfik ima pilerittaatsorujussuaraluaratsigit kisianni paasiniapallakkatsigit tassa paasivarput ukiut 20 sinnerlugit pisoqaassaqarpoq aammalu angallattagaanngitsoq. Taamaammat uggornartigummi taanna. Ja. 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 Ja, Karla. Uanga apeqqutaanngikkaluarpoq borgmesterimik apuukkusuinnariga, aappaa 2025 maajimi, 13. maj. Narsami ukiorparujorujussuit borgmesteriunikuupput inunngorneraniit ukiut 100-unngussagami. Anniita Nielsenip malunnartinneqalaarnissaa taanna eqqaasissutigerusukkiga pingaasaqimmat. Taannaannaq. Ilumoorput, qujanaq. Allapparput. Taama nalliuttorsiortut eqqaariarakku tassa aasaq manna una kommunalbestyrelsip ataatsimiinnissaa kingulliigami. Aasaq manna nalliuttorsiornerit arlallit pisussaapput uagut kommunitsinni, tassa Narsarmijut ukiut 200-nngortorsiortussaapput juulip naanerani, taanna juulip sapaatip akunnera kingulleq ingerlanniarpaat. Taavalu aamma Qassiarsuk ukiut 100-nngortorsiortussaapput juulip aamma naanerani. Taamaammat kommunitsinni uani qinigaaffimmi nalliuttorsiornerit arlalippassuupput. Aamma, suna? Alluitsup aamma nalliuttorsiortussaavoq. Aappaagulu aamma Qaqortumi 150-inngortorsiortussaarluni. Siorna aamma 100-nngortorsiortitsivugut. Yes, qujanaq, tassa uanga ilisimatitsissikka. Taamaalilluta tamalaanut ikaarsaarsinnaanngorpugut. Tamalaani pissamaateqartoqarpoq, Kimmi siulliulluni nappaavoq. Kimmi takanna. Qujanaq. Ullaaq aallartikkatta aningaasaqarnikkut killiffimmi eqqartuilaarpugut aningaasaqarnermut pisortat saqqummiinerani. Kisianni maqaasilaarigaajuna, saqqummiussaq sivikigilaarakku siornatigutulli saqqummiussaqannginnama. Una apeqqutiginiariga, nalunngilarput suli innuttaasut akiuuteqartut. Suli taamanna, taamanna. Apeqqutigeqattaajuaannavipparput immaqa ataatsimiinnerit tamaasa. Aamma nalunngilarput qaffakkiartuinnaavittoq. Qanoq massakkut qaffasitsigileqqanersoq paaserusunnarpoq. A-34-nullu eqqaaveqarnermullu taakku annerusumik innuttaasut akiuuteqarfigimmassuk. Taanna paasilaarusullaarigaanni qanoq nikissimanersoq nikitseqarsimannginnersorlu. Immaqa qularnanngitsumik oqaatigisinnaavarput nikitseqarnikuuvoq kisianni pitsaanngitsungaanut. Kisianni, Arne? Mikrofon qanillilaarlugu. Kimmi qujanaq apeqqutinnut. Tassa imaappoq akiitsut aap, 2021-mi 98 millioner kommuni pissaqarpoq, maannakkut 100 millioner sinneqarput. Uani aamma naqqitassani ilaatigut naatsorsuutini tassa imaappoq Naalakkersuisut kommunit periarfissinikuugamiuk nalikilliliinissamut. Tassani 98 millionini 100 million missaani akiitsut ilai ukiut 20 sinnerlugit pisoqaassuseqarmata aamma tassa maannakkut torersaanerit aamma tassa taakkua tulleriiaarlugit akiitsullit misissuiffigineqarput tassa ima paasillugu. Missingersuutit, naatsorsuutit eqqunngikkaluarlugit periarfissinneqarnikuugatta Naalakkersuisuminngaanniit 2023-mi aamma nalikilliliisinnaalluta. Taamaattumik uanga naatsorsuutigivara, kisitsisit qimerluulaarneratigut tassa immaqa 25 millionit missaanni nalikillilernissaat tassa naatsorsuutigisinnaavarput 23-mi. Nalinginnaasumik tassa nalikilliliigaangatta ingerlatsinitsinni aningaasartuutitut naatsorsuutitsinni ilanngunneqartarneq nalikilliliigaangatta kisianni 23-mi naatsorsuutit eqqunngikkaluarlugit periarfissinneqarnikuugatta, likviditeti tassami naatsorsuutit avataatigut nalikilliliinermi. Taava tassa naatsorsuutigaara immaqa missingersukannerlugu 25 millioninit appassasut kisianni tassa nalikilliliineq pisuulluni akiitsut appartussaapput. Yes. Tassa uggornartuaannarpoq, aningaasat kontottut isertissaagaluit taamaalillutik annaasartakkagut annertoorujorujussuusarami. Tullinnguulluni apeqquteqarusuppoq. Tamalaani Margrethe Thorup Andersen takanna. Inuussutissarsiornikkut imaanut nunamilu Kommune Kujallermi inerisaarusulluta, aningaasaqarnermut inuussutissarsiornermilu ataatsimiititaliami siuliani apeqqutiginikuusarput inuussutissarsiortut ilaatigut Narsarsuarmi campeqarlutik, nunani allaninngaanniit attavigineqarlutik qinnuteqaateqarnikuugaluartut itigartitsissutigineqarnikut, akissuteqarfigineqarnissaa oqariartuutigineqarnikooriarmat suli akissutissarsimagu paaserusullugu sumut tunnganersoq tamanna. Naa, tassa ingerlatsivimmi suliaq ingerlanneqarpoq, aammalu nunaminertamik ativisinnaatitaanerit killissaat malillugit suliarineqarluni. Kisianni tassa unitsinngilarput, oqaluttuaqatigiinnissaq ingerlanneqarnikuupput. Kisianni tassa, ja, uggornartorujussuuvoq taanna taamatut ingerlanera kisianni, qanoruna. Toqqaannarnerusumik immaqa siunnersorneqarneq amigarsimavoq, ajoraluartumik ingerlatsivitsinninngaanniit kisianni. Piumasaqaatigineqartut tamakkerlugit matussusersimanngilai uku sillimaniarnermut tunngasut aamma. Taamaalilluni tassa itigartitsineq tassani siullermik inissinneqarnikuuvoq. Siuliani uanga akuersissutiginikuuagut ilaa, INU 860 uani eqqartorneqartoq taava ilaa festivalerteqarnikuuvoq siuliani. Taava paasiuminaatsorujussuuvoq una inuussutissarsiornermut tunngasuni taamatut qinnuteqaateqarnermini itigartitsissutigineqassappat. Taamaammat kisianni ilaa pilertortumik suliarineqarsimasuuppat, qanoruna. Una killiffigissanngikkaluaratsigu pissanngitsoq. Taava uagut oqariartorfigineqarnerput aallaavigalugu kingusinaareerpugut taava. Taanna ajuusaarnartorujussuuvoq. Ja, tassa taanna isumaqatigiissutigiinnarsinnaavarput taama. Piitaq. Ja, taanna aamma uagut ataatsimiititaliami aatsaat Facebookikkut saqqummiunneqarmat aamma tusagaqarfigaarput. Tassani aamma ataatsimiinnitsinni apeqqutiginikuuarput. Tassani aamma apuuppara siunnersuutigalugu, taava kingulliusimanavianngimmat taamatut ittumik qinnuteqartoq. Piumasaqaatit saqqummiunneqarsinnaavoq, immaqa soorlu piumasaqaatit saqqummiunneqarsinnaapput aajukua, taakku matusinnaagassigit akuerineqarumaarpusi. Taamaalilluni taakku qinnuteqartut saaffiginninnikumut sukkanerusumik immaqa uterfiginneqqissinnaasagaluaramik oqartillugu tassa taamaasiorsinnaavugut. Taakku nalunnginnamikkit, nalusimanaviannginnamikkit, piffissaq taassuma tikinnissaanut piumasaqaatigineqartut immaqa naammassisinnaallugit. Taanna utaqqititaarujussuarneq, inuussutissarsiornerup iluani, takornariaqarnerup iluani atorsinnaanngilaq immaqa. Tamakku sukkasoorujussuarmik ingerlasuugamik. Taamaattumik taanna eqaatinerulaartumik ingerlatseqarsinnaanera tassani aamma oqariartuutiginikuuara. Piumasaqaatinik saqqummiiffigalugit tassa taakku taava ingerlatsisussat nalissanngilaat ima piumasaqaatit eqqiitissinnaanerlugit, eqqiitissinnaannginnerlugit. Taakku nammineq akisussaaffigisassaavaat naggataani. Qujan. Words. Taamaappoq. Taamaalilluta naggammik nappaasoq tullii. Masana Petersen takanna. Ja, kommunalbestyrelsi 20. marts ataatsimiimmat, ilaasortanik nikittoqarmat, sinniisussanik ivertitsisoqarmat, paatsuunganartumik inissisimaneqarnikuummat, taama pisoqaqqinnginnissaa eqqarsaatigalugu, nassuiaat imaluunniit tassunga tunngasoq erseqqissumik paaserusunnarpoq. Soorlu uagut Siumup iluani sinniisussarput. Siumup iluaniinnikuulluni aninikuulluni attaviitsuuvoq. Taamaakkumik Siumumi sinniisussattut ila qanoq inissisimavoq sumi. Taanna apeqqusernalaarami taavalu kimut inatsisertaqarmat taanna. Taamaakkumik ersarissumik maalikkulluunniit akisussuteqarnissaq imaluunniit kikkut uani Siumup iluani sinniisussattut en, to, tre, fire taakku ila aamma ilisimasaqartariaqartaratsigu ilaanni aamma ullormiit ullormut unerataartoqartarpoq. Taavalu attaveqarnissaq aamma gruppernissaq allat eqqarsaatigalugu amigaataalertoortarluni. Taanna assut ersarissumik paaserusunnarpoq. Una aappaa apeqqutiginiakkama inatsimmik aamma tunngangaatsiarmat immaqa taanna mailikkut ilaasortaanermut tunngasut saaffiginnissuteqarpara, nassuiarlualaarlugu. Godt. Mailimik nassiussoqassaaq taanna ersarissarlugu. Yes, tullinnguuppoq Simon. Uanga apeqqutigilaarusukkuluunniit tassa ukiarmi kommunalbestyrelsimi ataatsimiinnitsinni aamma tikinnikuusarput taanna timersortarfimmi pisimasut taakkua. Misissuiffigineqarnikuusussat, misissuiffigineqartussat, neriorsuutigineqarnikut, sumut killinnikuuneriukkut issanngiimisaaqattaarakku piffissaq ukioq ataasinngulerami tusagaqarnata. Taassuma suliap sumut killissimanera assut aamma paasilaarusukkiga. Direktør taanna akissavaa suliarakkuami. Ja, aperigassi, immaqa qaammat ataasinngorpoq, imaattorama. Eqqaallugu saaffiginnissuteqarnikuusugut taamanili. Suli akineqanngilanga. Kisianni imaattoqqissuunga, noqqaaqqissuunga. Kisianni ila taakku allakkat saaffiginnissutigineqarnikkut regnskabinut tunngasut ersarissorujussuugaluarmat atuarlugit uanga taava paasivakka. Taava oqaluttuariakka imarisaanni imannak oqarfigineqarmat Pip nalunngippasipaqaaq uffa massakkut tamatsinnut allakkat taakkua nassiunneqarnikut tamatta atuaqqissaarsinnaavagut ersarissorujussuillu. Taamaattumik soorlu aamma taamatut oqarfigineqarnikuuvoq ilaanni eqqarsaatigilaartarpoq eqqarsarnalaartoq. Uffa massakkut assigiiffaarinni tamatta mailimik pivugut allaaserisut taakkua tamatta atuarsinnaavarput taava uanga kisima nalunngitsissaanngilakka tassami. Taamaammat akissutissaq pilerinarpoq. Paaserusunnarami ilumut. Regnskabinut tunngasut amigartoorutaasimasut paaserusunnaqaat. Yes. Taamaasilluta ullumikkut ataatsimiinnerput naammassinnaavarput kisianni naammassitinnata qujaffissaqarpugut. Ukiorparujorujussuarni kommunalbestyrelsip ataatsimiittarnerani sullissisarsimasoq ukiut 40 kommunimi atorfeqarsimalluni 1964-imi inunngornikoq ukioq manna 60-iliisussaq tassa aalajangersimavoq soraarninngorusulluni. Suliarisarsimasai imaannaanngitsorujorujussuupput, aamma soorlu ulluni kingullerni taamatut aqqusaagaqaqatigigipput. Kisianni inimut tunniusimasumik takusaqarusukkussi, tassa Kimmi. Kim Rosendahl, Kim Jonas Rosendahl. Freeraluaraangamiliinniit suliassaqarsimagaangami tuaviinnaq akulikitsuarakasinnik pisulluni kommuniliartartoq. Naammassisimariaraangami suliani eqqissiivilluni ikinngutinnguani tikimini qiterliminillu eqillugu angerlamut pisorujoortartoq. Kimmi tamanna qujanarujorujussuaq, massakkut kommunalbestyrelsimi uani ataatsimiinnermi naggataamik peqatigiuattugut. Soorunalimi naggammik sulilerivit imaattorumaarpatsigit, isumagiumaarpatsigit, kisianni kommunalbestyrelsiusarsimasorparparpassuit kisissinnaanngilakka, naatsorsorsinnaanngilakkaliinniit qassiusimassanerput. Ila borgmestererpassuasiit, direktørerpassuasiit, atorfilittarparparparujorujussuit, sulisorparparparparujorujussuit aqqusaarsimassavatit. Illit immaqa aamma tamaasa eqqaamasinnaanavianngilatit. Kisianni nuanneqaaq suleqatigalutit, naatsorsuutigineqarsinnaajuaannarputit. Aamma tunniusimagaangaartuaannarputit suliffinnut. Taamaammat ajunnginnerparparparpaanik kommunalbestyrelsi sinnerlugu kissaappakkit siunissami. Naatsorsuutigissavatit kisianni imaat freertitaavinnaavinnavianngilatit. Pisariaqartilaartartussaassagunarpatsigit siunissami. Ilisimasarparparpassuaqarputit qanorluunniit ilinniakkatigut siuarsimasut imaat misilittagaqarfiginngisaannik. Taamaammat Kimmi qujanaq, oqaaseq qujanaq annikippoq. Ajunnginnerpaamik tamanna kissaappakkit siunissamilu nuannernerpaamik suliunnaarivit misigisaqarnissannik kissaallutit. Qujanaq. Taamaalilluta isumaqatigiittorsuulluta ullumikkut ataatsimiinnerput naasinnaanngorparput. Massakkut aasaq sioqqullugu ataatsimiinnerput kingulliuvoq, aasarsiorluarniarisi, sulinngiffeqarluarniarisi, aammalu nunaqqatigut tamassi aasarsiorluarniarisi, neriuppugut peqqinnermi tamassi kissaappassi, aammalu paarilluarisi, inuuneq naluneqarpoq. Qujanaq.